No i oficjalnie mogę powiedzieć, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Niklaus, jest ze mną, prawda, gwiazda wieczoru Xixtus. Dobry wieczór. Witam Cię, Xixtus, jest druga gwiazda wieczoru, czyli czat. I spotykamy się na historycznym podcaście, podczas którego poruszymy co najmniej kilka tematów, podyskutujemy też z obecnym tutaj czatem oczywiście. Jeżeli Państwo widzą to na YouTubie, serdecznie zapraszam na Twitcha, gdzie takich będzie więcej i nie tylko takich, ogólnie będzie super. Dobrze. Także tylko podsumuję, że widzowie nadesłali nam około 26-7 tematów. Myśmy z tego wyselekcjonowali ściśle na ten pierwszy podcast 6. I ja tutaj mam je spisane i ja już tutaj wpisuję na bieżąco pierwszy temat. Czyli zaczniemy sobie, jest to temat niebanalny, zjednoczenie Niemiec przez Bismarcka. No tak. Dobrze, także Xixtus, ty już możesz tu zacząć, że tak powiem, jak do tego doszło, a ja tutaj jakieś ładne zdjęcie Bismarcka może wyszukam. O, żelazny kanclerz to ten. Znaczy, jak do tego, w ogóle żeby się zacząć o tym mówić, to trzeba się cofnąć do czasów, jak jeszcze o Bismarcku nikt nie myślał. O, to jest dobre zdjęcie. To jest, tak. To jest bardzo... to jest takie te. O, albo wrzucę tutaj zjednoczone Niemcy. Na przykład. O. Warto pamiętać, że jeśli chodzi w ogóle o Niemcy, tak, czy o Rzeszę pierwszą, tak, to z nią był taki knif, że ona była rozbita. O, to jest bardzo dobra mapa, tak jest. Aha. Ona była rozbita na mnóstwo państw. Ta mapa i tak tego wszystkiego nie oddaje, bo były różne przecież państwa, takie na przykład było Księstwo Dwóch Mostów, które zawierało faktycznie w sobie ino dwa mosty. Nie było tam jakichś to ja wiem o co ci chodzi, to ja taką mapę tu znajdę, tak jak jest jeszcze pełno... A ty opowiadaj, opowiadaj. Gdzie ich jest tam... No i ta Rzesza sobie tak była, nie? Cesarz tak naprawdę to miał gówno do gadania. Rządził Sejm Rzeszy, czyli coś jak w Polsce. Natomiast bardzo szybko zaczyna rosnąć państwo, które jest nieszablonowe, dynamiczne, prawda? A mianowicie monarchia brandenburska Hohenzollernów. I tutaj można by oczywiście, nie chcę off-topem lecieć, bo gdybyśmy teraz, gdybyśmy teraz zaczęli, jak to do tego doszło, że te Prusy powstaną, doszło przez indolencję jednego człowieka, mianowicie Zygmunta III Wazy, ale to nie będziemy się teraz w to wdawać, to może być oddzielny temat. Zygmunt to może tylko krótka taka historia w ogóle, jak te państwo powstało, nie? Że pierw tam sobie żyły plemiona bałtyjskie, potem to było tam stopniowo podbijane przez rycerzy niemieckich. Zgadza się. No i tak właśnie. No i w 1525 się przed Zygmuntem Starym Albrecht, ostatni wielki mistrz zakonu, składa hołd. I to ma być tak, że jeśli jemu się nie urodzi syn, to Prusy zostaną włączone do Polski. Jak się urodzi, to będzie wasalem króla polskiego. No i się nie rodzi syn, tylko Zygmunt August się zgadza na, jakby to powiedzieć, przekazanie na jednorazowe, czyli jakby tylko raz, Hohenzollernom brandenburskim tego właśnie w zarząd. I to sobie tak funkcjonuje. Dynastia Jagiellonów się kończy, następuje Zygmunt III. I Zygmunt III, który tak naprawdę Polskę miał gdzieś, bo on sobie najbardziej ukochał, żeby w Szwecji rządzić, skąd go wykopał jego wujek Karol IX Sudermański. Sprzedaje Hohenzollernom brandenburskim za hajs, żeby walczyć z tym wujkiem, dożywotnie prawo do rządzenia Prusami. I to jest takie wiesz, takie coś, co to się może złego stać? Nic, absolutnie. Znaczy, oczywiście nie można tutaj pluć na Zygmunta III, no bo on nie był wróżbitą Maciejem, skąd on miał wiedzieć.
No tak. Natomiast o, tutaj Bolitien teraz bardzo ciekawy. Tak jest, zgadza się. W Blowicach miał Bo w ogóle rodzina od Bismarcka gdzieś pochodziła z Pomorza. Tak. On się urodził w Sossenhausen. To jest Pomorze Przednie bodajże. Saksonia-Anhalt, pomyliłem się. Ale coś tam były, jakieś związki. Zresztą zaraz tutaj czat nas poprawi, jak coś. No ale, prawda, do brzegu. Więc potem mija 100 lat od tego Zygmunta III i jest potop szwedzki. No i Fryderyk Wilhelm, ówczesny wielki elektor, się przymierza ze Szwedami, przy czym to jest... Ja sporo czytałem o tym, co on zrobił. Ja nie wiem do końca, czy to było zaplanowane, ale to było genialne, bo on wygrał, bo przegrał. Aha. On opowiada się po stronie Szwedów. Wkraczają Polacy do Prus. Prusacy zostają łupnia takiego, że aż szkoda gadać. Tą Ełk spalili do gołej ziemi. Jak ktoś oglądał potop Hoffmana, to tamci Tatarzy z Kmicicem, to jest właśnie bitwa pod Prostkami i to jest taka wieś tutaj, Prostki, przepraszam. I to jest ta akcja. No więc Fryderyk Wilhelm taki, ojej, co to się stanęło, to ja już nie chcę się bić. I on zawiera pokój z królem. Polska jest nie bardzo wtedy w stanie się też jakoś rzucać, bo jest akurat po najeździe Rakoczego na Warszawę, czyli Węgrzy pomagają Szwedom tam nas docisnąć. I Fryderyk Wilhelm się poddaje, ale Fryderyk Wilhelm jak się poddaje? Fryderyk Wilhelm mówi tak, ja się poddam w zamian za to, że wy nie będziecie sobie rościć pretensji do monarchii pruskiej i zrzekniecie się Lenna. Jan Kazimierz się godzi, bo nie ma wyjścia. I dlatego mówię, że dlatego właśnie Fryderyk wygrał, bo przegrał. Potem zaraz momentalnie zaczyna Fryderyk Wilhelm ryć pod Polską. Bo na przykład Rokosz Lubomirskiego to jest za jego pieniądze robiony. Ta wojna domowa po potopie szwedzkim. I zaczyna się rycie. No i jakby tu się zatrzymajmy, tak, bo to można o tym długo gadać. Natomiast Prusy wyrastają dzięki zabiegom na takiego zawodnika wagi ciężkiej. Tylko jest jeszcze jeden zawodnik wagi ciężkiej na południu, czyli Austria. I tu się pojawia problem. Problem jest jakby dwutorowo się rozwija, nie? Bo Prusy są ewangelickie, a Austria jest katolicka. Prawda? I teraz tak, no większość Rzeszy to są też protestanci, więc oni tak nie bardzo chcą się jednoczyć pod berłem katolickiego cesarza Austrii. No to tak mniej więcej te północne rejony ewangelickie, nie? A te południowe, Bawaria i tak dalej, to Śląsk, szczególnie Górny Śląsk, to katolickie, nie? No. I tu się pojawiają dwa jakby prądy zjednoczeniowe, ale może o tym za chwilę, bo jak zwykle się zgubiłem. 1807 rok jest. Napoleon wjeżdża do Niemiec, robi tam rozwałkę, nikt nie jest mu się w stanie przeciwstawić i Napoleon likwiduje pierwszą Rzeszę i tworzy tak zwany Związek Niemiecki. Po prostu bierze te wszystkie, tak, dokładnie, te rozdrobnione państwa i je do kupy skleja. I to był początek, bo Niemcy zobaczyli, że w sumie, kurde, tak fajnie jest być w jednym państwie. Jest jeden monarcha, jest Ordnung i w ogóle, i w szczególe, nie? I po tym, kiedy się Imperium Napoleona się rozpada, tak, Rzesza się znowu dzieli. Ale niektórzy jakby ludzie już zdążyli popatrzeć i mówią, kurde, a może by jednak warto dążyć do tego zjednoczenia, prawda? Takim urzędnikiem młodego pokolenia, prawda, pruskim jest Otto Eduard Leopold von Bismarck-Sossenhausen. O, jest bardzo ciężkie do spamiętania. Ciężkie, no, żelazny kanclerz można zapamiętać. W ogóle jest taka bardzo ciekawa historia związana z postacią Ottona von Bismarcka.
On jako dość, on w ogóle miał taki leitmotiv, tak, że był znany jako taki podrywacz w młodości, taki A właśnie, muszę niefrasobliwy. znaleźć zdjęcie młodego, bo ja nawet nie wiem, i pewnie większość ludzi nie wie, jak on wyglądał. To musiał być może przystojny Jest takie gość. fajne zdjęcie jego z czasów Sejmu Pruskiego, jak brodę ma. A tu widzę tylko, Taką. jak jest bardzo młody. Drugie zdjęcie, to pierwsze to jest jako dzieciak, to drugie. A to? mam na myśli. No, Nie. To jest... to. Aha, To jest czas jego posłowania. To on ma tutaj 30 gdzieś mniej więcej. aha. Że tak się nosił, tak nowocześnie, prawda? Ten wąs pruski to on potem, jak już będzie starszy. Mhm. Jest to właśnie... I on trafiają do Austrii, bo tam są rozmowy i trafia jakby na przyjęcie, gdzie jest Klaus von Metternich. Aha. Klaus von Metternich to jest kolejna niezwykła postać, człowiek, który porobił Napoleona tak naprawdę. To jest austriacki premier, który był 200 IQ. Napoleona porobił tak, że szkoda gadać. Nie będziemy się teraz tym zajmować tutaj, bo to można podcast o tym zrobić. No i przychodzą do Metternicha, mówią: książę, zobacz, taki głupek tutaj, ten Bismarck tego, a Metternich podobno tak popatrzył na nich, mówi: idioci, jeżeli ten człowiek przejmie władzę w Prusach, to jesteśmy zgubieni. Bo książę von Metternich to się tylko na człowieka spojrzał i wiedział, kim on jest, i wiedział, że Bismarck jest potworem mimo tej kretyńskiej maski, jakiego bawi damka. No i lata płyną i właśnie powstaje jakby ten pomysł zjednoczenia jest coraz dokładnie, a to jest później się tak stroił, takie te. Mhm. I jest ta opcja wielkoniemiecka i małoniemiecka, prawda? Aha. Małoniemiecka Prusy, wielkoniemiecka to jest Austria, że będą się jednoczyć. No ale się dzieją dwie ważne rzeczy, przepraszam. Metternich miał 200 IQ, to czy miał dyplom? Nie wiem, Fatszkieletor, nie mam pojęcia. Ale on był księciem, nie musiał mieć dyplomu. Inteligencji się nie mierzy dyplomami. Dokładnie, otóż piękne słowa. Na pewno to ukontentuje Fatszkieletora. Więc na tron wstępuje w 1861 roku Wilhelm I. On zastępuje swojego brata Fryderyka Wilhelma IV, który był niestety chory na głowę. Aha. Więc saldo rządził on, ale de facto rządził Wilhelm I. No ale w końcu Fryderyk Wilhelm IV umiera i Wilhelm I wstępuje na tron. I to jest też takie cool story, bo się uważa, czy jest podawane, że oni byli świetnym zespołem, on i Bismarck. I to jest prawda. Natomiast Wilhelm nie cierpiał Bismarcka. On się brzydził Bismarckiem tak, jak tylko można się było brzydzić, w ogóle jednego dobrego słowa o nim nie umiał powiedzieć. Ale Bismarck wokół niego tak tańcował, zresztą zaraz o tym sobie powiem, bo trzeba powiedzieć tak, Wilhelm I nie jest jakimś tam słabowitym idiotą. Aha. Natomiast, jak powiedziałem, Bismarck to jest potwór. On króla, który na dobrą sprawę był reformatorem, nie chciał wojny i tak dalej, tak okręcił, że Wilhelm I będzie dowodził sam osobiście wojskami pruskimi w czasie wojny z Francją. Po prostu Wilhelma przerobił tak, że jest taka scena potem w sali lustrzanej pałacu wersalskiego, ale tutaj spoilery. No i co się dzieje? Oczywiście są te dwie tendencje, prawda? No i w Austrii powstaje taki pomysł, to dokopiemy Prusakom. Zrobimy wojnę i oni się wystraszą i nie będą chcieli zjednoczyć już Niemiec. Dochodzi do wojny i w 1866 dochodzi do bitwy pod Sadową, Aha. gdzie armia austriacka zostaje rozjechana. Prusacy się nawet dobrze nie zatrzymali. Co trzeba powiedzieć o tej armii pruskiej? To jest armia, której jeszcze Europa nie widziała, szkolona według wzorców amerykańskich. I to bez kappy. Ponieważ doradcami w tej wojnie armii pruskiej są takie postaci jak generał na przykład Sherman. Tecumseh Sherman, ten, który znany rzeźnikiem Georgii na przykład.
W ogóle zachowały się takie ciekawe zapisy o tym, jak na przykład Amerykanie są oburzeni tym, że Niemcy mają jakieś takie dziwne opory przed stosowaniem na przykład kartaczownicy Gatlinga, tej wielolufowej, nie? Że to mówią, że to jest niekulturalne. I co to za jacyś tacy miękkie były ci Niemcy, że się wstydzą się takiej broni, to taka dobra broń. Myśmy w wojnie domowej tak skutecznie nie używali. Proszę bardzo, Żurek. Bardzo dziękujemy. Dziękuję, Żurek. To na kulturę, to wszystko na kulturę dzisiaj. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Tak, Dexter. Tam sporo się działo, nie będziemy się tutaj we wszystko teraz, bo to jest, wiesz, to jest tam jednego trącił, to wszyscy zaczynali potem płakać i dużo rzeczy się działo. W każdym bądź razie, po przegranej Austrii, oczywiście Prusy nie chcą Austrii niszczyć, bo tak na dobrą sprawę też ta armia pruska nie jest jeszcze na tyle silna. Zaraz będzie generał von Moltke, spokojnie. Nie jest na tyle silna, żeby powiedzmy Austrię zająć i okupować. Natomiast no, nie to jest jakby celem. Znaczy, może tak, na początku może i to było celem, tylko Francja się przebudza i mówi, my nie dopuścimy do zjednoczenia Niemiec. Wojna! Tak jakby w ogóle nie widzieli, co się stało przed chwilą Austriakom, co się przytrafiło. I dochodzi do wojny francusko-pruskiej w latach 1870-1871. Jeszcze tak na marginesie wspomnę, właśnie stał pomnik w Bytomiu, ten z tym lwem. Pomnik Bytomian poległych w tej wojnie francusko-pruskiej, mieszkańców Bytomia i powiatu. O, gdzieś go tu zaraz znajdę. Ty tam sobie kontynuuj oczywiście. Dobra. No i tu się sytuacja powtarza spod Sadowej. Armia pruska idzie jak taran. Dowodzi oczywiście wtedy 69-letni król pruski. Niby inne landy niemieckie tam mówią, że nie ruszajcie ich, ale na dobrą sprawę nikt nie jest w stanie coś cokolwiek Prusakom powiedzieć. Oni idą. Na początku Francuzi są tacy ho, ale Niemcy się przebijają oczywiście tam przez północ, tak? Dochodzi do bitwy pod Sedanem pierwszej, czyli przechodzą tam, gdzie potem będzie linia Maginota, prawda? Tam włażą, tamtędy. Potem też przez Belgię, tam długa historia. Się wlewają po prostu do Francji wszystkimi możliwymi, że się tak wyrażę, przejściami. Nawet są takie, znaczy to tu już ciężko powiedzieć, ale są podobno, były plany, żeby nawet Szwajcarię najechać, ale w sumie Prusacy dali spokój. No i jest mnóstwo bitew. Przede wszystkim jest oblężenie twierdzy w Metzu, jest bitwa pod Strasburgiem i że armia francuska Napoleona III, bo wtedy też może tego nie powiedziałem, dowodzi cesarz Napoleon III, nie jest w stanie tej armii pruskiej zatrzymać. A ona się przede wszystkim szybko przemieszcza, ona korzysta z potężnej artylerii, o artylerii jeszcze dzisiaj będziemy gadać. No i to make a long story short, zajmują Paryż. Znaczy jest oblężenie Paryża, tam się studenci, wszyscy, kto żyw się broni, no ale tej armii nikt nie jest w stanie skoczyć. No. W końcu zrzucają Francuzi z tronu Napoleona III, tak? No ale Bismarcka to nie interesuje. On nie przyszedł tutaj obalać Napoleona III. On ma już sobie plan wyknuł, co zrobi. Więc cały czas ta armia napiera pruska. No więc w końcu zostaje powołana Trzecia Republika, oni się poddają. Niemcy włażą do Paryża, tam oczywiście wiadomo, robią to, co robi armia najeźdźcza w takim mieście. Czyli to gwałty, palenie, rabunki... No. I tak dalej. Natomiast Bismarck zabrania tknąć pałacu w Wersalu. Bo on ma już plan. I teraz dlaczego Bismarck jest potworem? W tym momencie Bismarck może się sam ogłosić cesarzem. On ma i pochodzenie odpowiednie i wszystko, ale nie. On posyła
On posyła po... Oj, dziękuję. Bardzo dziękuję. To Dzięki na kulturę. temu subowi od razu mija mi całodzienny posyła ból po, głowy. Polecam króla subować i zobaczyć, Wilhelma jak wam to i pomoże. mówi, wasza królewska mość, tutaj, proszę bardzo. Rzuciłem odwiecznego wroga naszego do twoich nóg i całe Niemcy masz dla siebie. Tak? Mhm. A, tutaj miał być o generale von Moltke. Tak, Helmut von Moltke to ten właśnie gościu, który zdobył Paryż. Bardzo ciekawa też postać. No i twórca w ogóle armii, można chyba powiedzieć, tak, nie? Pruskiej jako takiej. Tak. Mhm. Po przegranych takich potwornych, zresztą w Berlinie do dzisiaj jest jego pomnik, po przegranych takich potwornych z Napoleonem, to właśnie on jest twórcą sztabu generalnego. Oberkommando des Heeres, OKH i OKW potem. To jakby będą te dwie instytucje. No i co? I co może zrobić... Co za ludzie. Co może ten Wilhelm biedaczek zrobić? Skoro on mu tutaj cały świat ofiarowuje. Proszę bardzo, byte. No i w sali lustrzanej pałacu w Wersalu dochodzi do proklamowania II Rzeszy. Tam zostają spędzeni przez Bismarcka przedstawiciele wszystkich krajów jakby Rzeszy. Oni tacy tam fajnie na tym obrazie wyglądają, oni tacy przygarbieni są. A jak się to by nazywało? Czekaj. W pałacu... Znaczy Zjednoczenie Niemiec, czy tam proklamacja zjednoczenia w sali lustrzanej? Proklamacja... Kongres berliński to nie. Tak patrzę. A to chyba. To jest chyba to. Pokaż. Tak. No. No. Prawda? Oni tak widzicie, oni tacy z tyłu, tacy mniej kolorowi, przestraszeni. To taka ogromna postać z wąsem, nie? Na froncie. O, ja przepraszam, mundurze. ja idę tylko po jedzenie, a ty tu mów, Sixtus. Dobra. No i ten w białym mundurze, prawda, z wąsem, wiadomo. Tam oczywiście stoi Wilhelm, z synem. Warto zwrócić uwagę, że popatrzcie, Bismarck jest ubrany tak samo jak ten na pierwszym planie ten żołnierz, tak? Czy to jest paradny mundur, ale zwykłego żołnierza. On nie ma ubranej żadnego jakiegoś superoficerskiego munduru, ani nie ma tam 50 przypiętych orderów, tak? To nie jest taki, wiecie, to nie jest tak jak nas niestety na przykład sowieccy generałowie przywykli, że ma po prostu tak wytapetowany orderami, że nie musi kamizelki kuloodpornej nosić. W białym mundurze Göring. Wiesz co, legalista? Wiadomo, nie do końca wiadomo. Göring się wzorował na pewno, ale to nie. Biały mundur taki właśnie, jak się przyjrzycie temu na pierwszym planie gościowi, to jest w ogóle mundur, to jest kirasier, tak? Czyli taki spieszony, w tym momencie spieszony. Żołnierz kawalerii, tak? Bo on ma... o, proszę bardzo, Dawidek Kirasier też jest tutaj. 2 zdania powiedzieć, czemu króla Bali, czy cesarza, oglądam film, jak sobie... czemu? Dobra, tak jestem. To znaczy, wiesz, mówisz, byś nie bał, to nie o to chodzi. I cesarza się de facto nikt nie boi. Tak, kawaleryjską pikę haubę nosił, zgadza się. On był, zresztą wszyscy byli kawalerzystami, to było takie bardzo takie w modzie, nie? Mhm. Ale tu widzę, Dexter tu silnie nam pomaga. Bardzo dobrze, dziękujemy. Ogólnie w Europie, bo tutaj chciałbym się do tego pytania Kilusa odnieść. Ogólnie w Europie jest totalny paraliż, bo ta armia właśnie rozjechała imperium francuskie i nie wiadomo, co ta armia pruska zrobi teraz. Aha. Jak ona zechce kogoś najechać, a sobie najedziemy tych, to nikt ich nie zatrzyma. I wszyscy tak się patrzą. Natomiast właśnie Bismarck zgania tych wszystkich przedstawicieli Sejmu Rzeszy do Paryża, pokazuje im Wilhelma stojącego na tronie, który niedawna zajmował cesarz Napoleon III. Mówi, to jest wasz cesarz teraz, proszę się ukłonić. I się wszyscy kłaniają.
Oczywiście we Wiedniu to tam jest szał totalny, tam pianę z pyska toczą, ale nic nie jest Austria w stanie zrobić z tym. No i ponieważ są wszyscy przedstawiciele Sejmu Rzeszy, to Sejm Rzeszy uchwala. W Wielkiej Brytanii by nie najechali, wiesz, Fefek, ale nie najechaliby z innego powodu, dlatego że Wilhelm jest spokrewniony, był z tamtejszą, czy w ogóle potem. No w Anglii no de facto niemiecka dynastia, nie? Dokładnie. No. Więc to nie byłoby żadnego sensu. Nie szałpał właśnie tam jest. Więc to make a long story short, nie? Sejm Rzeszy uchwala, że się Niemcy jednoczą pod pruskim zarządem powierniczym. No i tyle. Natomiast to, co robi Bismarck. Wszyscy się spodziewają, że teraz dojdzie, że kogoś znowu najadą i zjedzą, a ta armia się cofa. On się cofają, obstawiają się na granicach i Bismarck mówi, nie, teraz będzie czas budowania, bo się Rzesza zjednoczyła i teraz trzeba budować. I na przykład Bismarck co robi? Bismarck delegalizuje SPD, tak, czyli Socjalistyczną Partię Niemiec, po czym bierze ich cały program socjalny i sam go w życie wprowadza. Mhm. Na przykład druga Rzesza to jest pierwsze państwo, gdzie były emerytury, renty, no tak, tam... to właśnie stąd się, myślę, dużo ludzi tego nie wie, że emerytury i w ogóle państwo opiekuńcze jako takie, to są właśnie Bismarckowe Niemcy. No. Także on się jakby tej palmy, tak, władcy wszechświata wyrzeka. Natomiast czas płynie, prawda? I ta pozycja Bismarcka zacznie, znaczy może nie tyle słabnąć. Bismarck, on już jest wiekowy. Cześć, Wiedźma. Ile on ma lat w tamtym momencie? On ma wtedy, on się w 15 roku urodził, to jest 71, 66 lat. 66, no. Także jak na tamte czasy, to już no to jest sporo. No. I co? On jakby rezygnuje z bycia kanclerzem w roku 1890. Czy on jeszcze jest 20 lat? Po zjednoczeniu Niemiec jest jeszcze kanclerzem Rzeszy. Natomiast pogłębia się przede wszystkim jego problem z alkoholem. 56, a nie 66. 56, przepraszam. Ale to też sporo jak na tamte czasy. No. Pogłębia się jego problem z alkoholem i zaczynają go choroby różne nękać, z którymi on sobie radzi, spożywając dość duże ilości, prawda, takich opiatów. Czyli ćpun. Gorzała i opiaty, to what can go wrong? Dieta cud. Dieta cud, on w pewnym momencie 120 kg waży, mając prawie 80 i tak dalej, i tak dalej. Usuwa się zupełnie w cień. Nie przyjmuje gości. Cesarz bardzo szybko, jak powiedziałem, cesarz go nie cierpiał, więc bardzo szybko o nim zapomniał, kiedy tylko się udało odsunąć Bismarcka. Zresztą trzeba powiedzieć, że Wiluś od razu tego zaczął dążyć. Jak tylko został kajzerem, to natychmiast zaczął tak, dieta Jelcyna, natychmiast zaczął dążyć do odsunięcia Bismarcka, co mu 20 lat zajęło. I znaczy, jakby per saldo on tego nie doczekał sam, natomiast jego syn Fryderyk III Hohenzollern, który też długo nie porządził. I to jest właśnie najlepsze. Tak? Umiera Wilhelm I, wstępuje na tron Fryderyk III, który umiera po 100 dniach. No to się prawda? nie narządził. Długo się nie narządził. I następny w kolejce do rządzenia jest właśnie ten jegomość, którego tu widzicie na moim awatarze. I on obejmując rządy w 1988 roku, jeszcze przez 2 lata też ma Bismarcka jako premiera swego. Przy czym akurat jeśli chodzi o to Wiluś II i Bismarck to byli, o Jezu, jak oni się znakomicie się dogadywali ze sobą. Bismarck mu prawił, jakie to on jest mądry i piękny i pełen wojny, jak najbardziej tego, a Wiluś to chłonął, o Jezu! No.
Koniec końców Bismarck umrze w 1896? 8. Przepraszam. No, czyli pożył. Pożył. Jak na dynamiczny tryb życia i na tamte czasy, No. kiedy się żyło krócej, to pożył. Fajnie Pożył, se pożył. Fajnie se pożył. Se pożył. Sporo dokonał. Prawdopodobnie rak żołądka. Aha. Ale trudno powiedzieć. Tak naprawdę tutaj wielu przypuszcza, że on by pożył jeszcze dłużej, ale żona zmarła jego, która i był to bardzo go zakochany. wykończyło też. Tak, i on już potem w ogóle przestał, się schował w domu, siedział. Te ostatnie 4 lata jego to była udręka dla córek, które się nim opiekowały, szczególnie dla Joanny von Bismarck. Aha. Bo on siedział po prostu tylko w domu i chlał i ćpał i rozpaczał za żoną. No. Także taki koniec trochę smutny, no ale szczerze, gdyby nie on, no to tak jak powiedzieliśmy, nie byłoby ani współczesnych Niemiec, na pewno by nie było, No tak. ale nie byłoby przede wszystkim całe to państwo opiekuńcze, które i dzisiaj wielu ludzi trzyma jakoś tak, nie, w kupie, no to jest on. Znaczy to, co dzisiaj my uważamy, tak, emerytura, renta, że oho, jeszcze tylko Ubezpieczenia 25 jakieś, nie? Tak, w to ogóle jest społeczne. Bismarck. No. Tylko tu myślę, jeszcze byśmy mogli o tym pogadać, nie? No bo tak, z jednej strony wielki polityk, wiadomo, wielkiego formatu, no jeden chyba z największych polityków niemieckich, ale teraz jakby na to patrzeć z perspektywy polskiej. A nie, no to wielki przyjaciel Polski, prawda? Wielki, no i właśnie, tam są takie cytaty na przykład, nie? O tym, że Polaków trzeba bić, No. aż się ich nie wykończy i tak dalej. I prawdziwe są te cytaty? Tak. Ale on je już gadał wtedy, jak pamiętacie to zdjęcie takie. Czekajcie, ja też sobie okno otworzę. No. Gorko. On już w Sejmie Pruskim, jak był jeszcze, miał 30 lat, to on już cisnął to. Aha. On potem ta germanizacja się rozkręca, natomiast wiadomo jak to skutkuje, tak? Kolejne próby jakby likwidacji. Jest taki, a propos cytatów, kiedy już, to już pod koniec jego rządów jest po którejś tam próbie, tak, germanizacyjnej, która się awanturą, nie wiem czy to nie było po strajku dzieci. We wrześni. We wrześni, to chyba było wtedy. No to się wtedy w ogóle odbiło echem takim w całej Europie, nie? O tym pisano w gazetach i tak dalej. Kilus, słuchaj, właśnie na Niklausowy ten Discord i tam jest taki kanał propozycji i tam pisz. Na pewno tak, to nie tam, zginie. tam możecie na następne podcasty na moim Discordzie w propozycjach pisać wasze pomysły. To znaczy tak. To jest w ogóle, no to tam się działo, to była kompromitacja dla jego polityki. Ale jak mówiliśmy, on już wtedy sobie dobrze dawał. I jest to nie jest jakby historia, tak, tylko taka anegdotka, tylko tak było naprawdę. Kiedy występuje jeden z posłów Rzeszy, 150% Niemiec i mówi tak. Pan Bismarck wmawia nam, że naród polski umarł. Ale pomimo jego nieudolnych prób, naród polski umrzeć nie chce. Bo mu dawna wielkość i pamięć o tej wielkości umrzeć nie pozwala. Pan Bismarck uczynił sobie prywatną wojnę z narodem polskim i wojnę tę sromotnie przegrał. I jakby już nie będę cytując tam dalej czytał tego, ale on go ciśnie w tym, a Bismarck musiał siedzieć i tego słuchać. Bo to nie jest tak, że to jacyś tam, a polscy przedstawiciele polskiej mniejszości w Sejmie siedzieli, tylko mieli oczy jak 5 zł, bo to wyszedł 200% Niemiec i zaczął cisnąć po Bismarcku, bo Niemcy też mieli tego dość. Aha. Bo to był jego fetysz, walka z Polakami. Tak, przegrał z Polakami, dokładnie. Te strajk we wrześni, te różne jakie nieudolne, jakieś jego eskapady kretyńskie sprawiły, że nawet Wilhelm II, prawda, ten tu obecny gentleman, musiał się w końcu go pozbyć, bo powiedzieli, no ale wasza wysokość, on kompromituje w ogóle stary świr, wali tam wódę gdzieś w kuluarach, potem wyłazi, przemawia, przecież to jest tragedia, no on swoje zrobił, no ale niech odejdzie, póki jeszcze cokolwiek, tak? Taki trochę Korwin. Pod koniec życia tak. Niestety, to przykre, bo mówię, facet zrobił, no, Polaków nie lubił, no
Był pomnik Bismarcka w Poznaniu, już nie ma. W Bytomiu Nie też wiem był. dlaczego. No. To jest postać. No to jest postać wielowątkowa, prawda? I tutaj się trudno jakby trudno ją ogarnąć tylko jednym zdaniem, czy nawet jednym podcastem, nie? Natomiast on jest twórcą, tak, właśnie. On jest twórcą państwa niemieckiego i choćby nie wiem, jak się Niemcy tam nie kręcili w którą stronę, w jaki sposób wewnętrzną licencję. No legalista, no w jaki sposób? W sposób najprostszy, przy użyciu armii pruskiej, która rozdeptała najpierw Austrię, a potem rozdeptała Francję. Jak ktoś tam zaczynał szumieć, że jemu coś tam się nie podoba, albo on uważa, że to nie tak powinno być rządzone, to tam przychodziła armia i go pytała, czy on na pewno się dobrze czuje. Strachem ich trzymał. Bo w ogóle to właśnie w świadomości ludzi, nie, jak się gada o Niemczech i tak dalej, to nawet dużo ludzi sobie nie zdaje sprawy, że przed tym zjednoczeniem nie było w ogóle czegoś takiego jak państwo niemieckie jedno. Oczywiście, że nie. Tylko tych różnych krajów związkowych, księstw, wolnych miast, państw stanowych i tak dalej były setki, nie? I też właśnie między innymi dlatego język niemiecki jest taki zróżnicowany, nie? Jak chodzi o różne jego odmiany, bo każdy tam mówił jakoś trochę po swojemu, obowiązywało jakieś trochę inne prawo, nie? Jakieś inne obyczaje i tak dalej, no także no tak to właśnie wyglądało. Dokładnie tak jak Chomik tutaj pisze, tak jak z Włochami. I to rozbicie Rzeszy też się datuje mniej więcej na ten sam. No dość powiedzieć, że przecież w Berlinie tam za bramą brandenburską stały ambasady innych krajów związkowych Rzeszy. Bo to było do tego stopnia. O, dokładnie. No tutaj widać, to są dobrze, Niemcy, ile tego było, no. Tak, proszę by się przyjrzeć, jak to wyglądało elegancko. No też ręce i nogi opadają. No państwo jednego stogu siana. Państwo tam jednej starej baby. Tak jak na przykład w sumie jednym z takich krajów niemieckich była Holandia, nie? Niderlandy, tylko się wybiły potem na osobne państwo. Ale legalista, oni do dzisiaj o sobie myślą często, szczególnie w Bawarii, nie jako o Niemcach, tylko jako o Bawarczykach. No, tak, bardzo są te takie regionalne poczucie jakiejś tożsamości jest bardzo, bardzo silne. W Bawarii szczególnie, nie? Ale we wszystkich tych krajach związkowych. No. Także one... Jak wyglądała... Znaczy, wyglądało to tak, że był cały czas Sejm Rzeszy, gdzie wysyłano swoich przedstawicieli. Prawda? Formalnie, tak naprawdę formalnie rzecz biorąc te odrębności zlikwidował dopiero Adik. Prowadził Gauleiterów i on zlikwidował te kraje związkowe. Natomiast wiadomo, po 1945 wrócono do tego podziału federalnego zaproponowanego przez Bismarcka, tak? Bo Bismarck też nie chciał, bo można było oczywiście urządzić zupełną masakrę i siłą te państwa zjednoczyć, ale Bismarck mówi, nie, tutaj nasza, że tak powiem, różnorodność jest naszą siłą w ogóle, tylko wiecie, musicie robić to, co ja wam każę i będzie super. No. Zgadza się i te państwa tam, jedne siłą, drugie przekupstwem, a trzecie jeszcze czymś innym. Miał 2 metry wzrostu. 120. No, taki był wysoki? No. Ja tak, bo jak się patrzyło na zdjęcia, to bym nie powiedział, że on był jakiś taki wielki. Ej, 1,93 m miał Bismarck. No. O, także to nie był taki, wiecie, to był całkiem... Kawał chłopa. Zdrowy chłopak. Dokładnie, także on wiadomo. No. Dobrze, to ja myślę, możemy... jeszcze tylko powiem, że tak naprawdę to dopiero w sumie chociaż za Fryderyka Wielkiego już się to... Kiedy tam Fryderyk Wielki rządził? 1700, 100 lat z hakiem wcześniej. No to tak dopiero naprawdę za Bismarcka zaczęły się tego typu problemy, że na Śląsku zaczęto zabraniać nauki po polsku. Tak, bo to też była jego zaczęto, bo wcześniej to w ogóle cały czas wszyscy sobie mówili, w jakim języku chcieli, czy po niemiecku, czy po śląsku. Edukacja była i po polsku, i po niemiecku, tak samo liturgie, nie?
były msze i polskie, i niemieckie, i dopiero właśnie za Bismarcka mogło być tak, że za na przykład mówienie po śląsku mogły cię spotkać jakieś nieprzyjemności, ale z drugiej strony, jak się chciało zjednoczyć takie ogromne państwo, z tylu różnych od siebie księstewek i tak dalej, no to trzeba było trzymać za mordę, to nie było innego wyjścia. No. Zgadza się. Tym bardziej, że też tutaj jest taka rzecz, o której w ogóle nie dotknęliśmy nawet, czyli rozwój ekonomiczny Niemiec w tym czasie. Wtedy Niemcy się tak rozwijają z taką szybkością, że w ogóle wszyscy są gdzieś w dupie w tym. Oni przecież uwłaszczenie chłopów pierwszy, to też Bismarck wprowadza, prawda? Rozwój w ogóle, wprowadzenie maszyn, produkcja ciężka, prawda? O tym też będzie mowa dzisiaj na podcaście. No i dzięki temu też takie te tereny, które dzisiaj są polskie, a wtedy były niemieckie, były takie dużo lepiej rozwinięte niż inne, nie? Wielkopolska, Pomorze, Śląsk, Dolny, Górny. No to już jest taka do dzisiaj, to fakt. Fajna mapa, jak się spojrzy na Polskę, drugą RP, tuż po 18 roku na sieć kolejową. A, tak, a to nawet, na współczesnych mapach to nawet też widać. Chociaż tutaj u nas na północy, no to Ruscy tam, prawda, pożyczyli sobie troszeczkę. Ja ostatnio się przyglądałem tam Google Maps i trafiłem nieszczęśliwie na tą granicę z obwodem kaliningradzkim. Trochę tak się zdenerwowałem. O! No. Dokładnie tak. Dobrze wygląda, nie? No. Dobra, myślę, że możemy pomału przechodzić do tematu następnego. Jest kontrowersyjny. Pierwszy temat, uporaliśmy się z nim w 42... Taka lekcja, 42 minuty. Czyli godzina lekcyjna, dobrze. Tak jest. Teraz, następny temat. O, to tak, napijmy się. Ja sobie tu już guzik ja już popuszę. się napiłem. Zdrowie, prawda, szanownych słuchaczy i Chrystus'a. Dziękuję, wzajemnie. Zdrowie. Prost! I, moi drodzy, teraz temat kontrowersyjny, delikutaśny, niestety. Czyli powstanie warszawskie. Czy miało sens i jakby się potoczyła ogólnie historia, no tutaj rozumiem, że chodziło domyślnie o historię Polski, gdyby nie one. No Xixtus, czekam na twoją, że tak powiem, opinię. To znaczy, powiem ci tak, to jest temat, który, znaczy tak, to nie to, że ja się boję tego tematu. To jest przede wszystkim temat wałowany przez profesorów, uczonych i nie tylko od mniej więcej, kiedy było to powstanie, do dzisiaj. No, I przy każdej jednej rocznicy pojawia się ta sama gadka, czyli czy dobrze, że było, czy powinno być, czy miało sens, czy nie miało i tak dalej. No, więc może wydaje mi się, że trzeba ten temat zaatakować trochę inaczej, bo jeżeli my podejdziemy do tego jak wszyscy, no to ugrzęźniemy tak jak wszyscy, a tutaj oczekują widzowie jakiś konkretny, tak, że się coś konkretnie powie, tak, bo te wszystkie za i przeciw temu powstaniu to wszyscy już przerabiali 10 000 razy i każdy to wie. Natomiast może czy mnie się, jak się tak przygotowywałem do tego, to mnie się jedno takie spostrzeżenie nasunęło. To znaczy bezradność polskiej władzy na uchodźstwie w związku z tym powstaniem. Dlaczego? Bo jakby to, bo ja tak czytam teraz, co się dzieje, to się psuje. No spokojnie, panie Kilu, spokojnie. Tak, pierwszą rzecz, którą trzeba powiedzieć, to, że na przykład generał Okulicki zostaje wysłany do Warszawy, żeby powstanie powstrzymać. Bo rząd londyński tego powstania nie chce. I to jest jakby klucz całego problemu. To znaczy z tym, żeby ocalała Warszawa, to tak nie do końca, ale ja zaraz powiem, o co chodzi. On stwierdza, że trzeba powstanie wywołać i jakby motywuje to tym, że komuniści podburzą ludzi i tak do tego wybuchu powstania dojdzie. Ale spójrzmy trochę szerzej.
Przede wszystkim tego rodzaju powstania wybuchają praktycznie we wszystkich zniewolonych stolicach Europy, nawet w Paryżu, z którego Niemcy umknęli. Nie, tam też jednakowoż jak wkraczają Amerykanie, to są to resistance tam ich wita, tak? I to też gdzieś, proszę się nie kłócić na czacie i nie gadać pierdół też. O, Fat Szkieletor pyta. Ja mam takie pytanie z rolą ludowej w powstaniu. Czy strzelali... Dyskutujcie, ja za sekundę będę. Dobra. Fat Szkieletor, co ja ci powiem? No, jedni gadają tak, a drudzy inaczej, a to nie jest taki problem, wiesz, łatwy jak z Bismarckiem, że wszystko jest na papierze. Mogę ci odpowiedzieć tak z własnego podwórka, bo siostra mego dziadka wyzwalała Warszawę, bo ona z kościuszkowcami szła, była w armii kościuszkowskiej. Tak, przechodzili. Przede wszystkim Ruscy tam stoją i tam się dzieją jaja w tej Warszawie, nie? Jest piosenka o czołgu, Kaczmarskiego, ale Ruscy się zgadzają na to, żeby Polacy ci z oddziałów tych komunistycznych chcą pomóc. No bo to logiczne, nie? I to jest największa tragedia. Ruscy się zgadzają, dobra, przeprawiajcie się za dnia. Bo w nocy to nie, ale za dnia się przeprawcie. Po prostu to... Chciałem powiedzieć brzydkie słowa, ale jak to ma być na YouTubie, to... Lepiej nie. Cynizm naszych braci z Zabuga jest tak daleko posunięty i oni się przeprawiają. I to, co ciotka Władka, jak spoczęła w pokoju, opowiadała o tej przeprawie, to pejoratywnie używam... A ja tylko trzeba zauważyć, że braci ze wschodu oczywiście w cudzysłowie. Tak, dokładnie. Dlaczego używasz pejoratywnego określenia Rusek? Tak powiedziałem? No, musiałem się przejęzyczyć. Więc będę mówił Sowieci, to będzie lepiej. To jest pozytywne, bo od Sowiet, czyli Rada po rosyjsku. No więc oni się przeprawiają, tam są potworne straty, ale oni przepływają na tę drugą stronę. Tak, i oni, no i dzieje się rzecz potworna, to znaczy oni rzucają sowieckie mundury i się przyłączają do powstania. Także jest taki ząg. Natomiast wracając do tej słabości, znaczy ja nie chcę tu pluć na rząd londyński, bo ja mam wiele cierpkich słów do powiedzenia pod ich adresem. Ale oni naprawdę stają na głowie. Główną przeszkodą do pomocy powstańcom jest premier Churchill, który nie potrafi, bo na przykład Amerykanie mówią, że my spoko, my pomożemy, rzucimy broń, rzucimy im wszystko, tylko nasi muszą lądować w Rosji, bo liberatory nie będą w stanie zawrócić. Stalin się nie zgadza, a Churchill go nie umie nacisnąć, bo nie chce. Dobra, już się przestać kłócić na czacie, czy to jest pejoratywne, czy nie. Ty się nie przejmuj czatem, ty opowiadaj. No więc przecież jest ten epizod o tym, że pierwsza dywizja powietrzno-desantowa Sosabowskiego strajk głodowy ogłasza, bo im nie dają tam lecieć. Mimo wszystko Amerykanie podejmują próby zrzutów. Prawda? Jest zrzucana powstańcom pomoc, wiedząc, Amerykanie po prostu, dobra, będziemy lądować bez zgody Joe'ego na jego terytorium. Co nam zrobią? Nie? Takie typowo amerykańskie podejście, nie? Więc jest jakby świat patrzy na to i Rosjanie nie są wcale w jakimś takim super zajebistym położeniu. Tak, kowbojska dyplomacja. Natomiast no tutaj niestety nasi bracia Anglicy nas no troszeczkę tak zrobili na szaro. No i to się kończy jak się kończy. Tutaj w ogóle warto powiedzieć, że to, co się w ogóle dzieje w Warszawie, się nie podoba w Wehrmachcie. Ja będę tutaj to jest taka postać generała Nikolausa von Wormana. Imiennik. Warto o nim powiedzieć. Generał von Worman, on nic nie robi. No nic nie robi, tak? Nie jest w stanie nic zrobić. Natomiast zachowała się bogata jego korespondencja z Jodlem, której on pluje tak jak tylko może
przede wszystkim na dowódcę oddziałów SS von Deimbacha Zalewskiego, Aha. tak, bo taki to był generał, który powstanie warszawskie likwidował ze strony Niemiec, von Deimbach Zalewski, renegat oraz oczywiście Rona, Waffen-SS Rona, czyli szczątki armii rosyjskiej Kamińskiego. Pluje na nich jak może, pisze gdzie tylko skargi, gdzie tylko się da na nich, na to, co oni robią. Oczywiście, no, Keitel z Jodlem to zostawiają bez jakiegokolwiek komentarza. Natomiast dlaczego mówię o generale von Wormanie? Ponieważ on miał rozkaz zniszczenia miasta, bo to był dowódca 9 Armii. I tutaj, bo tu jest w treści pytania, co by było, gdyby? Gdyby nie było. Warszawa prawdopodobnie i tak zostałaby zniszczona. I tu się pojawia właśnie ten problem. Generał von Worman miał rozkaz zniszczyć Warszawę, ale generał na przykład Dietrich von Schotlitz nie wykonał rozkazu zniszczenia Paryża i to bardzo wiele rzeczy zależy. Niemcy planowali obronę na linii Wisły przeciwko Sowietom i prawdopodobnie Warszawa stałaby się centrum tej walki. Znaczy miała chyba być twierdzą ogłoszona, tak jak Wrocław na przykład był twierdzą. Tak. A w razie, gdyby się nie udało obronić, to miała zostać zrównana z ziemią. Także to jest takie... Myślę, że to jakby wytrąca z rąk ten argument, że Warszawę by się dało ocalić. Warszawę by się dało ocalić tylko i wyłącznie pod warunkiem, że by nie doszło do tych zmagań, tak, na przykład, że Niemcy by ogłosili, że to miasto otwarte. I to był w sumie plan powstania, tak? Odbić Warszawę i przed tymi nacierającymi oddziałami Czerwonej Armii ogłosić ją miastem otwartym. Tak jak zrobiono w Paryżu. No tylko się nie dało. Bo się Niemcy nie dali się przestraszyć, tak jak w Paryżu. Nie uciekli. No i zaczęły się jaja. No, tam przeciwko tym powstańcom to różne zabawki wyciągali. Wyciągali tego tygrysa, co strzelał pociskami rakietowymi. Przecież te drony burzące. Z tych moździerzy takich ogromnych strzelali. Tak. Nawet są doniesienia niepotwierdzone, że tutaj jeden właśnie nasz temat kolejny, czyli działo Ciężki Gustaw nawet się miało pojawić rzekomo. Aha. I młócić tam. Będziemy o tym dziale sobie jeszcze mówić. Nie można było poczekać, aż sobie ci faktycznie zaczną atakować. Wiesz co? Pewnie można było, ale nie poczekano. Bo jakby Sowieci już wkroczyli, to jakby kierowano się tą logiką, że jak Sowieci już wkroczą do miasta, to powiedzą, że to oni wyzwalają. Ja wiem, że to jest cienkie i to jest temat problematyczny, bo ta cała argumentacja jest cienka jak barszcz. I trudno jest tutaj, bo to oczywiście, żeby ktoś sobie zaraz tutaj nie wyjął z kontekstu, że my nie mówimy nic złego na temat samych wojujących żołnierzy, nie? Bo to były zwykłe ludzie, oni chcieli, Ciężki Gustaw nie zdążył dojechać. Tak. No ale coś tam, wiesz Gwiazda jak to jest, tam czarna wołga, nie? Przyciągnęła go na lawecie. Ja słyszałem teorię rozpoczęcia powstania miał oddziałów niemieckich w mieście w ostatniej chwili. Wiesz co, ja o tym nie słyszałem, tylko że problem polega na tym, że ogólnie wyzwalanie miasta, jak się popatrzy na walki w Stalingradzie, tam regularna armia miała problem, żeby to miasto obronić. A to były dzieci. Nie? I tutaj bardzo znamienne tutaj jest, a propos tego, co powiedziałem, zdanie George'a Orwella, który się na ten temat w piśmie Tribune wypowiedział 1 września, który
choć sam będąc komunistą opluł dokładnie swoich towarzyszy partyjnych w tym piśmie i napisał coś takiego: gdyby jutro towarzysz Stalin przestał popierać PKWN i uznał rząd w Londynie, cała brytyjska inteligencja poszłaby za nim jak stado baranów. Bo trzeba właśnie powiedzieć, że George Orwell był wielkim przyjacielem Polski, tak? Komunista, który nie lubił Stalina. Paradoksalnie. Tak, takie zjawiska też, ale to wynikało z tego, że on walczył w Hiszpanii i on widział, jak się komunizm sowiecki objawia i to go spokojnie wyleczyło. No ale wracając. Mogło się to powstanie obronić, gdyby miało lepszą prasę. To znaczy, gdyby na Zachodzie rząd londyński potrafił to dobrze sprzedać. I tu się pojawia problem postanowień teherańskich. Często jest to podnoszone, że w Teheranie i tak już nas sprzedali, że nie było sensu. Ale ja pragnę przypomnieć tym, którzy nie wiedzą, że na prośbę prezydenta Roosevelta, bo się zbliżały wybory, postanowienia konferencji teherańskiej utajniono. O czym się zapomina. On to prosił o utajnienie, ponieważ wiedział, że się wkurzyć może kongres i jego wyborcy. Zresztą potem kongres od niego żądał wyjaśnień, jak został wybrany na 4. kadencję. W ogóle chyba jego ostatnie publiczne wystąpienie jest takie, że on się tłumaczy w kongresie, dlaczego zataił przed parlamentem amerykańskim postanowienia konferencji w Teheranie. Nie? Więc tego w momencie wywoływania powstania nikt nie mógł wiedzieć, że nas już tam, prawda, oddali pod opiekę. No. Więc ten argument absolutnie odpada. A ja jeszcze tylko tak powiem, bo mi się przypomniało, ja kiedyś na studiach miałem taką dyskusję i co ciekawe, coś doszło do rozmowy o historii na jednych zajęciach i włączyły się dwie dziewczyny chyba z Turcji do tego, nie? I one, no wiadomo, z małą znajomością historii Polski i tak dalej. I one się, ale coś tam wiedziały, nie? I na przykład wiedziały tam, że Rosjanie, że tam na drugim brzegu stały wojska rosyjskie, nie? I czemu oni nie pomogli Polsce, skoro to oni byli przyjaciółmi Polaków, nie? No i właśnie, i nie wiem czemu dużo też ludzi w Polsce tak myśli, że zarzucając jakąś taką jakby zdradę w ogóle ruskim, nie? No. Ale no w ogóle o czym jest mowa i jacy to byli przyjaciele i sojusznicy Polaków? To nie byli ani przyjaciele, ani sojusznicy Polaków, tylko to byli drudzy wrogowie Polaków, tak samo jak Niemcy. Także dlaczego oni mieli pomagać komuś coś w ogóle tam robić? W interesie Związku Radzieckiego nie leżało wygranie tego powstania. Bo Stalin już miał przyobiecane w Teheranie, że Polska będzie jego. A tu nagle jakieś dziady zaczynają robić dym. I jak ten dym, a Stalin doskonale znał, jak to wygląda w państwach zachodnich i wiedział, że jak ten dym zdobędzie za duże poparcie wśród różnych tam dziwnych ludzi, zaczną chodzić o jakieś zbiórki robić, kłapać mordami po parlamentach, to w końcu może ugoda teherańska wypłynąć i na przykład parlamenty zablokują. Albo opinia publiczna zablokuje te ustalenia. I wtedy będzie kwas. Bo nie daj Boże, weźmy taką, bo tutaj skoro probabilizm, nie daj Boże, na przykład przychodzi właśnie generał von Worman do Bora Komorowskiego, mówi: panie generale, ale czemu my się bijemy? Tutaj trzeba, tam jest wróg po drugiej stronie rzeki. Co pan uważa? I załóżmy, że Bór się godzi na to. No jaja się dzieją wtedy. Dziwne spiski. Daria, to to proszę pisać na Discordzie u Niklausa pytania o spiski, wtedy pogadamy. Więc to jest, z czym ja bym się nie chciał wdawać w probabilistykę historyczną, bo to jest teren, na którym nie jestem mocny, bo to się nie wydarzyło. Więc tutaj każdy argument jest legitny. Natomiast przygotowania właśnie do przerobienia Warszawy na tą twierdzę, że tam zagnano prawie 100 tysięcy Polaków do kopania umocnień i tak dalej. To sprawiło, że dochodzi do tego, zgadza się, na przykład w Krakowie powstanie nie wybuchło pomimo rozkazu, ponieważ tam dowództwo AK powiedziało, że nie zaryzykuje miasta. I to był też, tak na dobrą sprawę, sytuacja w Polsce była taka, że każda decyzja była legitna.
w Krakowie powiedzieli, że nie, a w Warszawie powiedzieli, że tak. Mhm. Nie wiem, kto to powiedział, a jeszcze tak, a propos tej historii alternatywnej, to czytałem tą fajną książkę Pakt Ribbentrop-Beck, nie? No to ona właśnie dokładnie opowiada o tym, co mogłoby być w ogóle jakby Polacy poszli razem z Adolfem na ruskich, nie? No i też między innymi tam Zychowicz też dużo mówi i na YouTubie są takie filmy, gdzie tam z kimś dyskutuje na temat powstania warszawskiego i on tam podawał, że były takie słowa, tylko ja nie pamiętam, kto je wypowiedział, że Warszawa ma być takim przykładem dla całego świata, że to wiadomo tam, że ludzie będą ginęli, że będzie się przelewała krew, ale mają ginąć i to ma być przykład dla całego świata. To ma być ten wyrzut sumienia, tak jak Monte Cassino. No. Zgadza się, no. To powstanie i to, że Ruscy tam stali, faktycznie dało nam zwycięstwo moralne. Bo wprawdzie wszystko trafił szlak, ale to sprawiło, że ci, którzy w tej Warszawie widzieli, że Ruscy z tego się nie dało nigdy pokryć żadną demagogią PRL-owską, ani żadnym pierdzieleniem. Bo chociaż o tym się nie uczono i nie mówiono, to była pamięć wśród ludzi. Tam powiadali, a tam, że nam wujka czy dziadusia tam zabili w powstaniu, a mamo w jakim powstaniu. I to podważało jakby cały czas legitność tego ustroju, bo ustrój łgał, tak samo jak o Katyniu, a ludzie pamiętali. I ludzie pamiętali, no i władza czerwona nie była w stanie tego w żaden sposób ukryć. O nie zaczynajmy tego tematu, co było w 1939. Nie, bo to jest... to na następnego podcasta. Mówię, temat jest... O Jezu. To jest ogólnie, czy były na tamten moment jakiekolwiek szanse, jakby na przykład podjęto jakieś inne decyzje i tak dalej, żeby to powstanie było wygrane? No mi się wydaje, znaczy ja nie mam jakiejś wielkiej wiedzy na ten temat, bo się ekstra nigdy nie interesowałem powstaniem, no ale tak z tego co wiem, no to nie. Przewaga Niemców i technologiczna, i jak chodzi o liczebność, i o sprzęt, i wszystko była taka miażdżąca, że... To znaczy tak. Mnie się wydaje, że była. Natomiast należałoby ogromne rezerwy do tego uruchomić. Te rezerwy były. Pierwsza rzecz, to trzeba by zrzucić pierwszą powietrzno-desantową z Sosabowskiego do Warszawy. A, no tak. To więc tam razem z taką ilością sprzętu, jaką można byłoby sensownie zrzucić z powietrza. A można to było zrobić. No i to byli wyszkoleni żołnierze, tak, a nie ludzie, a nie cywile, nie? Tak, a nie dzieci, studenciaki. No. Oczywiście by się im rzuciło, no tam wiadomo, że rzucenie tam czołgów, można by zrzucić czołgi takie bardzo lekkie, papierowe. One by Panterom i Tygrysom nie dały rady, ale zawsze to byłoby coś. Natomiast to po pierwsze. Po drugie, oczywiście zrzuty nieustanne, to było do zrobienia, bo Luftwaffe nie istniała. Więc można było wysyłać tyle samolotów transportowych i po prostu to powstanie trzymać przy życiu, rzucać im tam okruszki, to powstanie by trwało, dopóki byliby ludzie. A w tym czasie szedłby i to też bardzo Stalin się tego bał, że jeśli coś takiego się stanie, widziałem Tetrarcha, dokładnie. Tu atomowy Dariusz mówi o rodzaju, był taki czołg brytyjski, który był strasznym papieżakiem, no ale zawsze to jakaś armata, który można było go wyrzucić z samolotu i on se lądował na spadochronie już wtedy, czołg Tetrarcha. Bo zrobienie czegoś takiego, taki trudno powiedzieć, aby to czołg, nie? Zrobienie czegoś takiego oznaczało zaburzenie układu ze Stalinem. I tutaj kolejną rzecz trzeba powiedzieć. Kiedy generał Patton, ja jestem jego wielkim fanem, się o tym dowiaduje, to on mówi bardzo dobrze. Mówi tak, trzeba się z Niemcami dogadać, idziemy na ruskich, bo on był wtedy w Austrii. No, generał Patton ogólnie są takie, można sobie na internecie znaleźć, był bardzo Rosjano-realistą, ale jego wypowiedzi na temat Rosjan i Związku Radzieckiego raczej nie będę tu przytaczał. Lepiej nie. Ale krótko mówiąc, nie lubił
nie lubił Rosjan. Nie szanował? Znał historię, bo tam się odwoływał też do rozbiorów między innymi, do tego w ogóle, co Rosjanie robili w Europie Środkowej szczególnie. Także wiedział po prostu, z czym było do czynienia i wiedział, co to oznaczało oddanie połowy Europy Ruskim, nie? Dokładnie. I tutaj, a on już wtedy siedział w Austrii i mógł pójść kontratak. I teraz tak, Stalin rozumie jedno, że jeśli powstanie się utrzyma za długo, to będzie szła armia amerykańska, cały czas naciskała na Niemców i Amerykanie zajmą większy kawałek Niemiec i może, nie daj Boże, dojdą do Berlina. I wtedy będą jaja, bo on chciał jak najwięcej, on chciał całe Niemcy zająć, no ale potem już w pewnym momencie wiedział, że to się nie uda. Tak, ale mu się wypadek przydarzył, dokładnie, Kaczor. Więc to samo mówił na przykład, i wtedy, i potem, no bo Patton się przydarzył wypadek, ale i wtedy, i potem mówił to generał MacArthur. Aha. On mówi, kiedy powstanie wybucha, MacArthur mówi tak, mówi, to jest bardzo dobry moment, mówi, trzeba Sowietów atakować. Więc w Białym Domu jest, o, co ty gadasz? Ale potem przychodzi rok 52, przychodzi wojna w Korei i się okazuje, że i MacArthur po raz drugi przyłazi wtedy do Trumana i mówi, panie prezydencie, mówi, trzeba rzucić bomby atomowe na Pekin i Władywostok i ścisnąć ruskich. No ale to nikt się tak. Po prostu wykorzystaniu, rzucić bomby jądrowe na nich i jedziemy z tematem. A propos kowbojskiej dyplomacji, która tu na czacie już była podniesiona. No ale to wiadomo. Więc wracając do powstania. Ono miało szansę wygrać, tylko musiałoby mieć wsparcie z Zachodu, tego wsparcia nie było. Tak, i wtedy został odwołany, bo Truman się wystraszył. Czyli podsumowując, w sensie tak, czy miało sens, to w ogóle jest bez sensu oceniać według mnie z dzisiejszej perspektywy, nie? Tak. Na pewno tak, na pewno tak jak tradycyjnie się to mówi, chwała poległym, którzy się tam bili z wielkim oddaniem, często dzieci, ludzie bez w ogóle żadnego przeszkolenia i tak dalej, ale dowódcom to raczej hańba, którzy do tego doprowadzili. Ale o jakimś sensie, no to w ogóle nie ma, ale właśnie jeszcze czy nikt wtedy, przecież no nie, byli tam ludzie, którzy wiedzieli jakie są w Warszawie przynajmniej więcej siły niemieckie i tak dalej i naprawdę tylu ludzi, wydawałoby się wykształconych, wysokich dowódców i tak dalej zgodziło się na coś takiego, żeby tak słabo uzbrojeni ludzie z taką, tak mniej liczebnością jak Niemcy i tak dalej, żeby ich rzucić do walki przeciw Niemcom i no właśnie, no jak to w ogóle mogło się to znaczy, coś takiego... Generał Anders bardzo krytycznie się wypowiedział na temat powstania. Nazwał to ciężką zbrodnią. Potem się z tych słów troszeczkę wycofał w swojej biografii. Natomiast no, nie osłabiajmy siły tych słów. Wypowiedzianych jednak przez jednego z najwybitniejszych generałów polskich tamtego okresu. Po prostu tu ktoś napisał akt desperacji. No niby tak, ale... No ale desperacji ludzi, nie? Ale dowództwa, które ma planować i myśleć, no tam nie ma miejsca na desperackie akty jakieś raczej. No. Nie powinno być przynajmniej. Po prostu mam wrażenie, że generałowie dali się porwać tej ułańskiej fantazji i też stwierdzili, że taki jest w panu Tadeuszu cytat. Szlachta na koń siędzie, a z synowcem na czele i jakoś to będzie. No, jakoś ja to mam będzie. Tak, wrażenie, że to był taki plan. Że zaczniemy powstanie, wywołamy poczucie wstydu na zachodzie i oni nam pomogą i jakoś to będzie. W sumie to bardzo możliwe, bo to jakoś to będzie, to w polskiej historii myślę, że się przewijało już od kilkuset lat, co najmniej. Tak. No. Że no damy radę, nie? Pomożecie, pomożemy. No, a jeszcze nawiązując do tego drugiego punktu, czyli jaka byłaby historia, gdyby nie one. No, czyli, no ty mówisz, że nie udałoby się ocalić Warszawy. Myślę, że nie. Może, no nie wiem, no czy to można sobie teoretyzować. Może by była mniej zniszczona, może by nie zginęło tylu wartościowych ludzi, młodych, wykształconych, nie? Pewnie. Może tak, ale na przebieg ogólnie wojny jako takiej, no to umówmy się, no to nie miało żadnego wpływu. Nie. To nawet nie miało wpływu za bardzo na sytuację w Polsce, jaka była, żadnego.
To miało tylko taki wpływ, no, że zostało miasto zrównane z ziemią, no a czy Dokładnie. w innym Monte przypadku Cassino by już. nie zostało, czy by zostało, no to sobie tak już możemy gadać, nie? No. Monte Cassino już miało większy wpływ, bo było przełamaniem linii Gustawa we Włoszech No tak. i tak dalej. Natomiast tak to nie. To są takie, mówię, to są nierozkminialne już w tej chwili, bo tutaj tak wiele czynników. No ale właśnie, tak jak Grało. Pawlos, jak było w Poznaniu, nie? No Poznań też był zdewastowany bardzo. Nie wiadomo, czy gdyby na przykład tam nie doszło do walk pomiędzy Rosjanami a Niemcami, to może by tak samo skończyło, jak przy tym powstaniu, nie? No to już tak... Dokładnie. No, Tego się ciężko nie, to jest, stwierdzić. wiecie, to jest rzut monetą, tak? Wybierz sobie reszka czy orzeł i rzuć i taką masz Znaczy odpowiedź. Pawlos, gwiazda pisze, no. To nieistotne, kto pisze, ważne co. W każdym razie, cóż można stwierdzić? Szkoda miasta, bo jak się ogląda przedwojenne zdjęcia, to całkiem ładne. Chociaż tam z Paryżem wschodu, północy, środka i tak dalej, już 10 tych nas słyszałem, to może bym nie przesadzał. Ale no na pewno byłaby miastem dzisiaj, no które miałoby... Starówka by była oryginalna. No byłaby miastem takim może bardziej jak Kraków, nie? Jak inne miasta, po prostu bardziej takim z większą ilością zabytków, ładnych kamienic, kościołów, a były tam bardzo Oczywiście. ładne zabytki. No niestety Oczywiście, że tak. nie ma. Dobrze, możemy i tyle. pomału przechodzić do tematu kolejnego. Do Mniej tematu kontrowersyjny. numer 3. Tak, to jest temat Tak. mniej kontrowersyjny. Ja go muszę jakoś tutaj krótko zapisać, bo ogólnie... Albo nie, jeszcze jedna rzecz. Mi się tak nasunęło, znaczy nie wiem, czy takie pytanie w ogóle ma sens. Czemu Niemcy rozdupili ten pałac Saski, skoro de facto on był dla ich króla wybudowany? W sensie wiesz, o co mi chodzi, nie? Że wydawałoby się na przykład, że Niemcy go zostawią. Jako przykład. Ale no właśnie, niemieckich rządów i tak dalej. No ale nie, ale go zniszczyli. Trzeba pamiętać to, o czym już mówiłem, że był ten rozkaz Hitlera o tym, żeby równać ziemią infrastrukturę. Rozkaz wysadzenia Pałacu Saskiego, znaczy, szczerze, to mnie się wydaje, że oni w pewnym momencie, szczególnie w Waffen-SS, to im tam nie chodziło o to, że to było dla saskiego jakiegoś króla. Na wrogim terenie wysadzić. To już po prostu taki był bezerk. Nie, bo wiesz, o co mi chodzi? Że na przykład z drugiej strony Kraków i Lwów były uważane za pragermańskie grody i one miały być zniszczone, tylko po prostu miały być zamienione we wzorcowe niemieckie miasta, nie? Tak. No, Kraków był tam nazywany Norymbergą Wschodu i w ogóle, no bo się tam odwoływali do tego Niemcy, że tam w średniowieczu, no, że tam było duży odsetek ludności niemieckiej, że to na prawie niemieckim zakładane i tak dalej, nie? No, ale no o Warszawie już tak nie było. Warszawę chciano przede wszystkim, tak, znaczy no czego nie uważali, no wszystko, prawda, natomiast Warszawa była symbolem oporu. Ona się przez całą okres okupacji, tam się jakieś były dymy. I Adik się strasznie denerwował, że mu tam, że się nie chcą się poddać tak po chrześcijańsku, tak jak ci, jak Paryżanie. A też miało być coś takiego chyba, że miała być w ogóle zrównana z ziemią i na tym miejscu miało być całkowicie nowe miasto takie wybudowane, nie? W tym stylu takim surowym, jak mu tam Speer projektował, co można pooglądać w Wolfensteinie New Order, jak tamten wygląda Berlin, kiedy już został tam w alternatywnej rzeczywistości stolicą Wielkiej Germanii. Germania. No, właśnie. Tak, tutaj Mkacz pisze o rozkazie Nerona, ale to, no... Wiecie, to jest całkiem jakby inny temat. Gdyby się III Rzesza w swoich działaniach wojennych kierowała rozumem, a nie fanaberiami szaleńca, to pewnie by wygrała te wojny. Także... O, gdyby nie te wszystkie obozy, zagłady i na fabryczną skalę mordowanie ludzi, co nie było... Kretyńskie pomysły inne. No właśnie, to by to całkowicie inaczej wyglądało, ale no. Dobrze, przejdźmy płynnie do tego tematu trzeciego. Bardzo ciekawego, bardziej pozytywnego, takiego można nawet powiedzieć trochę przygodowego. Także jak ktoś oglądał te wszystkie seriale typu Pan Samochodzik i inne, myślę, będzie zainteresowany. Ja go przeczytam, jak on brzmiał w całości.
Mhm. Czy w zamkach krzyżackich lub polskich istniały tajemne tunele zamaskowane, które pomagały w ucieczce ważnym osobistościom z zamku podczas na przykład oblężenia zamku lub do wprowadzenia kogoś do zamku potajemnie? Także ja to zapiszę w skrócie jako tajemnice zamków. O. Mhm. I słucham cię, Sixtus. A ja tu już zamek jakiś pokazuję. Dobra. To znaczy tak. Wiecie, najsamprzód to trzeba rozumieć, do czego taki zamek miał służyć. No on miał być... Kiedyś prowadzono wojnę w ten sposób, no, że nie zostawiano na tyłach wojsk jakichś takich umocnień, no bo się bano, że z tych umocnień będą wyłazić wycieczki i one będą tam szczypać i będą przecinać linie komunikacyjne i takie rzeczy. I na przykład na Śląsku właśnie bardzo ładnym przykładem te gesy pod murami. Tak, Daria, zaraz powiemy. Na Śląsku na przykład, ponieważ tutaj też bardzo jakby rozwinięte było to budownictwo, tylko tu są zamki kamienne, ale sporo tych zamków zostało. Natomiast wiadomo, że największymi budowniczymi zamków w Polsce byli krzyżacy. Tych zamków było mnóstwo i czy to jest też takie pytanie, na które postaramy się odpowiedzieć, więc tak. Tak były. No, to jedziemy dalej. Natomiast prawda jest taka, że jeśli chodzi o te zamki krzyżackie, to nawet w Zamku Malborskim, który został przepatrzony na wszystkie strony, nie znaleziono tego. Aha. Jest takie domniemanie, bo to głównie to są legendy ludowe, że był tunel i on prowadził do miasta X. Aha. Jest w Malborku taka opowieść o tym, że był tunel, który miał 11 kilometrów. Podobno pod rzeką biegł. Jak z Bytomia do Katowic. No. To nieźle. Więc tego rodzaju tunele to należy włożyć między bajki. I nie znaleziono, ale był. Tak, Kilus. Być musiał i zaraz ja wytłumaczę dlaczego. Nawet prawdopodobnie taki lichy zameczek jak ten tutaj w Ełku miał taki tunel ewakuacyjny, bo tu jest dobrze zadane to pytanie. Otóż taka twierdza się broni, nie? Się broni, ale ona też się może bronić do pewnego momentu. A potem na przykład ta obrona może się okazać już bezcelowa albo rozpaczliwa. Więc nie ma sensu siedzieć i pilnować zamku, który jest do stracenia. No więc co robimy? Pakujemy klamoty i strzała i przed tym tunelem gdzieś, nie tam 11 km, ale na przykład kilometr nawet. Tylko problem polega na tym, bardzo wiele osób nie bierze pod uwagę, czekajcie, bo tu, o Jezu, tu się dzieje. Czy maluję? Tak, maluję, ale proszę nie teraz, proszę mnie nie rozpraszać czatem. Mamy przykłady takich tuneli ucieczkowych, budowanych w sumie może nie dla jaj. Jest w jakimś, tylko ja nie potrafiłem znaleźć, dzisiaj się po prostu tu miotałem jak rozumiem, pomoc obrony twierdzy pojawia się wtedy głównym daniem staje się konina. Tak, fakt szkieletor, dokładnie. Konina albo noga tego kolegi, co tam dzisiaj rano zmarł wskutek skażenia ołowiem, nie? To już jest ten moment. Tak jak śpiewał Kazik Staszewski, nie mam nogi. No i wtedy pora pomyśleć o tym, że trzeba tak już kaszować inwestycje i zwijać się. Na przykład, nie pomnę jaki to zamek, ale może ktoś sobie przypomni. Był zbudowany tunel pod ziemią i teraz uwaga, on był posypany solą na podłodze i się saniami po nim jeździło. Także były takie, że i to... Bo tutaj jakby trzeba rozgraniczyć, bo to pytanie jest dość skomplikowane, bo tam było, czy można wprowadzić, czy wyprowadzić. Dopóki zamki miały ten charakter warowny, bardzo ładne zdjęcie, miały ten charakter warowny, tak, że była twierdza tego, onego, to faktycznie to były tunele ewakuacyjne, więc on był najczęściej mały. Zapomnijcie w ogóle o tym, że ten tunel, że tam się przełaziło wyprostowanym, bo tam się na czworaka spieprzało tym tunelem.
Bo to była dziura w ziemi, taki kreci tunel wydłubany. Tyle, żeby powiedzmy jakoś uciec z jednym, aby życie uprowadzić z tego całego nieszczęsnego zamku. Nie? Szczególnie jeśli faktycznie tam się zawieruszył ktoś ważny, którego się nie dało ewakuować w kancelarii Rzeszy do lotniska berlińskiego. No to ale to wiesz, Dexter, no to nie, no to wtedy to chodzi tu, bo tu jest problemem jakby inżynieria tamtych czasów. Bo to nie jest tak jak dzisiaj, tak? Znaczy nawet dzisiaj to jest problem, bo łatwo jest ryć w skale i sobie podszalować betonem, ale jeżeli na przykład tak jak tutaj mamy Malbork, nie? Na sztucznej wyspie zamek, no to trzeba ryć w mule, który jest nasiąknięty wodą. Mhm. Także to nie jest tak, wziął sobie hop-siup, wydłubał ten. Więc to nie wchodzi, albo tutaj, o to, co pokazujesz na zdjęciu. Jak tu tunel? Gdzie Chojnik. tunel? Jak to No. na szczycie góry stoi. Nie? Natomiast na pewno były zaplanowane i były przewidziane takie nawet furtki. Tak, że jak mamy ten mur tutaj, to co Niklaus wyświetlił, to gdzieś tam, prawda, tam jak jest po lewej stronie taka półeczka, to tam mogły być malutkie takie drzwiczki, żeby się dało wyleźć, bo tam nie będzie nikt oblegał, no bo jak mam oblegać? Więc były malutkie drzwiczki i była lina, tak, w schowku na szczotki, żeby tę linę rzucić i po tym ścianie tej skalnej umknąć. Natomiast potem faktycznie, tak, drzwi dla księdza Agwangi, dokładnie Gwiazda. Bo tutaj to, co Gwiazda mówi, to jest katolicy księża, którzy za Elżbiety Wielkiej nielegalnie chowali wkraczali. się. Aha, Tak. no, za reformacji. Tak, za reformacji i przyjeżdżali i się chowali po domach szlachty, która im sprzyjała i tam prawda, no bo oni byli, bo to była śmierć dla nich. No tak. Więc natomiast potem, kiedy przyszły takie bardziej romantyczne czasy i te zamki straciły już sens, to faktycznie pojawiło się więcej tych tuneli. No bo na przykład trzeba było jakieś tam kobiety nie za ciężkich obyczajów sprowadzić potajemnie na imprezę. Nie? No więc był tak, no i od tego był tunel i tam tymi tunelami się tam, żeby, bo to wiecie, to też mogły być damy tam dobrego pochodzenia takie, prawda, takie call girl. No. Więc je pakowano do tych sanek i żeby im było wesoło, to one sobie saniami jechały tunelem i było śmieszniej, było radośniej w ogóle, tak? Więc, ale jak się weźmie Louvre, tak, salami, jak się weźmie Louvre i tak dalej, tam tyle jest jakichś tajnych wejść, ale to ma być. Tak, bo tu jest jakby zaplanowane od początku istnienia tego budynku, tam mają być jakieś sekretne przejścia, żeby się można było Oczywiście, jak weźmiemy sobie Malbork, to na przykład warto powiedzieć, że w Malborku są puste ściany. Co to oznacza? To oznacza, że tam może wejść chłop i łazić między tymi ścianami i mało tego, w niektórych pomieszczeniach są wydłubane miejsca, żeby oczy można było. Aha. Tak, bo wielki mistrz lubił sobie łazić po tych, między tymi ścianami i słuchać, co tam na niego pijani jego koledzy gadają. Aha. To często było ukryte pod jakimś tam kotarą, pod obrazem, nie? I tak jak w tej bajce jest, że tak jest obraz, nagle się oczy odsuwają i obraz tak oczami przebiera, nie? To jest, no tak mogło być. Albo właśnie, albo taki peep show. Tak. No to tam wiecie. To co on robił tam w tej ścianie, tylko Bóg go może sądzić. Nie? Bo tam nikt nie wiedział, jak wleźć. No. Więc było coś takiego. Tylko to musiało być, że się tak wyrażę. Wiecie, to jest problem, bo to jest tak, zróbcie tajny tunel. No dobrze, ale ktoś go zaplanowany, wykonany, no dobra, a co z tymi, co zrobili ten tunel? No jak on ma być tajny, to jest tylko jedno wyjście. Nie? Mhm. Więc No dokładnie jak to? No, nie jak zabić, no wypadek przy pracy, nie? Na przykład zacięli się mieczami w brzuch w czasie golenia. Więc to są takie, tym bardziej, że na przykład takie zamki, jak się popatrzy, to wiadomo, że nawet zamek krzyżacki w Malborku, który był jakby od początku, to nigdy nie było tak, że był jeden plan i tego planu już nie zmieniano. Tak, zamek Czocha to jest w ogóle, o Jezu, to tam jest, ojej, tam jest ukryty schowek na ukrytym schowku siedzi.
Więc ten zamek na przykład rozbudowywano i często było tak, że póki zamek był mały, to faktycznie mogły być jakieś tunele i tak dalej, natomiast one często się zawalały przy budowie nowej, bo tam kopali, o patrzcie, coś tu się wydało, a to pewnie nieważne, tak, bo to było tak tajne, że ktoś to kazał wykopać, zarżnął wszystkich, a potem sam umarł, no tak, i cześć, już nikt o tym nie pamiętał. I to jest, był przebudowany przez, nie, Malbork był bardzo, bardzo dokładnie niszczony przez Prusaków w XIX wieku na przykład. Warto o tym powiedzieć, prawda? Często, a propos tych zamków właśnie niemieckich, to w czasie III Rzeszy to dorabiano jakieś tam super tajne przejścia, wyjścia, wejścia, nie takie, że tam można było jakieś umknąć. Natomiast też mówię, wszystko, jeżeli zamek faktycznie miał jakąś wartość strategiczną, to mógł mieć takie schowki. Natomiast jeżeli to był gdzieś jakiś tam zamek pośrodku niczego, to nikt z takiego nic by nie budował. No i tyle. A jakbyśmy tak przy okazji zamków jeszcze mieli powiedzieć, no to tak, Malbork największy ceglany zamek na świecie, nie? Zgadza się. Gotycki. A gdzie według ciebie były najznakomitsze zamki budowane? W jakim kraju w średniowieczu? No, a gdzie w ogóle pierwsze były zamki w Europie? To znaczy, pojęcie zamku takiego, jak my go rozumiemy, to jest stosunkowo późny koncept, w sensie, że XV-wieczny. Aha. I troszkę później. Oczywiście wcześniej budowano twierdze, ale twierdze na przykład rzymskie, no to były po prostu na jakimś wzgórzu na planie kwadratu, tak? To było takie miasto, w którym mieszkali legioniści, tak? I tego rodzaju twierdze to pierwsi budowali Rzymianie. Prawda? Aha. Potem jak się Rzym już tam zawalił, nie? To na miejscach tych twierdz zaczęto budować jakieś takie właśnie mniej lub bardziej warowne grody. Na przykład bardzo ciekawie, najczęściej to było tak, że to miało kilka poziomów, prawda? Aha. Tak na przykład wyglądało Gniezno. Aha. Że pałac był na samym szczycie wzgórza, ale były tarasy i żeby wejść na samą górę, trzeba było się przebić przez te tarasy, prawda? Natomiast zamek taki właśnie jak Malborski, czy ten na przykład teraz, co tu widzimy, to się pojawiły dopiero w czasie, no tak naprawdę XV wiek i później, kiedy tak, w zamku w Gniewie też jest mnóstwo, tylko też jest ta sama historia, jest mnóstwo legend o tunelach pod Zamkiem Gniewskim, tylko kto je widział, te tunele aby. Wiesz, w lesie, bo to jest cały Kniw. Bo legend jest na przykład legenda, że tak jeszcze zboczę, o Zamku Krzyżackim, nie? Że jakiś jezuita tam się zabłąkał już wiele lat później. Nie? No. I zlazł sobie gdzieś do podziemi, bo tam czegoś szukał, diabli wiedzą czego. I nagle mu drogę zastąpili dwaj rycerze zakonni, tylko to ich jakby go zdumiało, że rycerzy zakonnych już nie było od 100 lat, a oni mieli głowy ucięte i mieli je pod pachą. Aha. No. I to on się trochę wystraszył tego, bo takie rzeczy można się przestraszyć i zwiał. I legenda jest taka, i żeby się bojąc się zemsty tych duchów, kazali zasypać. I legenda jest taka, że co roku pod Zamkiem Malborskim pojawia się bez głowy koń z jeźdźcem również i lata wokół tego zamku, szukając wejścia do tego tunelu. Nie udaje mu się i potem się ewakuuje i dopiero wraca za rok. Także to jest takie cool story. A tutaj a propos tego powstawania tylko powiem, że początkowy rozwój zamków w Polsce należy łączyć z budową przed 1238 rokiem zamku w Legnicy przez piastrowskiego księcia Henryka Brodatego. Także jak widać po raz kolejny Legnica FTW. Śląsk w awangardzie cywilizacji, który to zamek swoją wielkością mógł się zaliczać do największych w Europie Środkowej. No. Tak jest, no bo to jeszcze były te czasy, kiedy
kiedy jakby Śląsk cały czas pretendował do tego miana przyszłego. No wtedy jeszcze był polski. Tak, Jeszcze przyszłego przez 100 zjednoczenia. lat z hakiem. No. No i tu jest, że murowane urządzenia obronne powstawały we Wleniu, Krakowie na Wawelu, Ostrowie Tumskim we Wrocławiu i w Opolu. No. A we Wleniu to nie wiem, to nawet nie słyszałem o takiej miejscowości. A, to na Dolnym Śląsku. No, to kurde. No tu Co ty to duże... pisze, że teraz w tym Legińskim Zamku jest podstawówka niezbyt dobrej proweniencji. No cóż Aha, powiedzieć redaktorze, no przykra sprawa. trudno. Co zrobić? Szkoda, że taka twierdza zacna tak nie skończyła. No o zamkach by można opowiadać i opowiadać. Ciekawy też jest przy okazji temat w ogóle szturmowania zamków, jak to wyglądało, nie? No, Tam... Zamek Malborski, który został tylko raz zdobyty No, w ten sposób, że go czescy najemnicy pod wodzą Ulryka Czerwonki sprzedali za 660 złota. tak. 190 000 florenów. Ale no, ale często tam tak, bo... drążono te tunele na przykład, Tak, nie? tak, Pod tak. tym górników Żeby tam minę. często ściąganych jakiś, tak, żeby to wysadzić. No ciężkie to było. Zdobycie zamku generalnie, no po to właśnie, po to powstał zamek, miały być ciężkie do zdobycia. żeby je było ciężko zdobyć. No szkoda, że no, w Polsce było dużo zamków, po których już ślad nie został. Bo to Zgadza się. i przez wojnę, i jedną, i drugą, i potem też, a ile zamków jeszcze dzisiaj. Szczególnie powiem wam, że jak ktoś jest miłośnikiem właśnie architektury typu zamki i pałace, to Śląsk jako całość, w sensie część województwa śląskiego, opolskie i dolnośląskie, to ile tu jest pałaców i zamków i niestety w dużej części, które na przykład stoją gdzieś w ogóle w środku lasu, nie? Jakieś resztki gdzieś niszczeją, albo jeszcze całe jakieś w ogóle, wiesz, mury tylko na przykład wypalone, bo w 45 roku Rosjanie spalili, tak jak na przykład zamek znaczy pałac w sumie, Winklerów w Bytomiu, który Sowieci w 45 roku spalili i te mury jeszcze stały, nie? No ale w 50 którymś roku je polscy saperzy wysadzili, no i ostatnio wyremontowali to, co tam zostało z niego, już taki tam jedna wieża, jakiś tam kawałek Teraz takiej remontują. komnaty. No ale wiesz, no dobrze, aby że się zachowała jeszcze w ogóle jakaś Dawidek resztka. Klajby robił i łaził tam po tym parku. No, a nie tylko tablica, że kiedyś tutaj stał pałac, nie? No. Tak samo był pałac w Świerklańcu piękny, który też Rosjanie spalili. No, to, co się tu przetoczyło w 45 roku, to dla właśnie tego typu architektury było tragiczne i w sumie tragiczne dla niej było całe następne 50 lat, bo wiecie jak to wyglądało na ziemiach tych tak zwanych odzyskanych w porównaniu do reszty Polski. No tutaj o takie rzeczy nie dbano kompletnie, o te pałace, zamki na Górnym, Dolnym Śląsku, na Pomorzu, czy województwo lubuskie dzisiaj, czyli na tych ziemiach, które były wcześniej niemieckie, no to sobie tak stało, nie? Pozwalano. No, pozwalano albo wysadzano, no. Także niestety bezpowrotnie, nie mam żadnej statystyki, ale bezpowrotnie zginęło bardzo dużo tego typu... Tak właśnie sobie wyświetliłem zamek w Będzinie. O! Z XIV wieku przez Kazika Wielkiego zbudowany. A to jest, z tak. tak zwanych orlich gniazd, o czym właśnie chciałem powiedzieć, prawda? Szlaku, który miał chronić między innymi przed napaściami ze Śląska. Zgadza się, dokładnie. No. Mnóstwo jest tych zamków, są prywatne zamki. Na przykład pierwszy, który mi się tu wyświetla, to jest zamek w Białym Kościele, który jest prywatny. Natomiast no, szczerze mówiąc, to jest skała zamkowa, ale że tam zamek był, to kto pomyśli, może zgadnie. Mhm. Ale zamek Tęczyn, nie? No. Prywatny, ale jak najbardziej. No, Wiem, jednym czy tak, jest pięknym zamek. przykładem jest ten nie w Mosznie, tylko w Mosznej. Ten zamek piękny, no jest taki disneyowski, można powiedzieć. Na Śląsku, w województwie opolskim. Ja jeszcze w nim nie byłem, ale właśnie w tą wiosnę, lato planuję go w końcu zwiedzić, bo no jest przepiękny i polecam. Tam obok w ogóle, to Patty właśnie tam pochodzi niedaleko stamtąd, to tam zagęszczenie tych pałaców, zamków jest ogromne.
No. Zgadza się. Ja mam takie spostrzeżenie, patrząc na te zamki właśnie. One mi przypominają zamki francuskie. No tak, wiesz, bo tutaj te zamki, te pałace budowała sobie szlachta, arystokracja na Śląsku, a ta nasza arystokracja pochodziła z Czech, z Moraw, z Polski, z Niemiec, z Francji, z Anglii, ze Szkocji, no z całej Europy Zachodniej praktycznie, nie? No. Tutaj Charlie 21391 pisze, że u mnie na Warmii pełno jest takich zamków, pałaców. Zgadza się. Zgadza się, panie kolego, znam temat, tak powiem. Jest pełno i nikt nie umie o to zadbać, nikt nie ma na to pomysłu. To jest święta prawda i się marnuje mnóstwo dziedzictwa tej ziemi. No, a szkoda, bo jest jeszcze kupa takich właśnie obiektów, które by można jakoś uratować, ale to potem jest tak, nieustalony, to w sumie tak jest jak z każdą jedną budowlą, i kamienicą, i domem, nieustalony stan prawny, ktoś tam był właścicielem, właściciel gdzieś tam, no już na przykład należało to do jakiejś rodziny tam szlacheckiej, co się z tą rodziną stało gdzieś tam za hitlerowców nie wiadomo, czy oni potem, czy pomarli, czy oni wyjechali gdzieś do Niemiec, to nie przeszło to jakby na własność państwa, nie wiem dlaczego też to zostało jakoś tak dziwnie, nie zostało to uregulowane potem po wojnie, także nie ma właściciela żadnego, nikt tego nie może ruszyć. Do tego jeszcze u nas w Polsce to wygląda tak, że to ma przybitą tabliczkę zabytku, jest nad tym niby jakiś konserwator, ale to stoi i rozpada się, ale nie można tego ruszyć, bo konserwator nie pozwala tego ruszyć, nie? Ale jednocześnie nikt nic z tym nie robi, nie pozwala tego naprawić. No i na przykład to stoi do takiego etapu, aż już trzeba to wyburzyć z powodów bezpieczeństwa, nie? Bo ktoś tam wejdzie, to mu się zawali na łeb, on zginie, i będzie smród. No i tak wygląda to nie tylko z zamkami, ale i z kamienicami, i z zabytkami industrialnymi typu jakieś budynki po hutach, kopalniach i tak dalej. No ja tego tutaj w swojej okolicy oglądam akurat bardzo dużo. No, niestety, tak to wygląda. Dużo by gadać. Tak. A, Neuschwanstein to jest ten właśnie, którym się chyba Disney do tego swojego loga inspirował. To jest właśnie jakby też ta cała ewolucja tych zamków, tak? Z zamków w pałace, czyli takie bardzo wypasione po prostu miejsca zamieszkania, prawda? Kiedy na przykład są takie, że ktoś to, nie wiem, zbudował w XII wieku, no właśnie, zamek Ludwika Bawarskiego, nie? Który on kazał specjalnie tak przerabiać, bo on tak żył w takiej też troszeczkę taki był bardzo wesoły człowiek. No tu Anglia myślę i Francja, no to znaczy tutaj jakby ktoś się interesował zamkami, to chyba najwięcej by znalazł, w sensie jak chodzi o zamki budowane z kamienia bardziej, nie? Bo u nas to już tak mniej z kamienia, bardziej z cegły, no ale to wynikało z prostej przyczyny, z dostępności budulca, nie? Budulca, no i oni tam mieli dużo kamieni, u nas tego nie było, była za to potem cegła wypalana, dlatego to się też później, to się wiadomo później pojawiło, no bo gdzieś zamki we Francji czy w Anglii, no to już tam stały gdzieś w VII-VIII wieku, nie? Tutaj dopiero... Właśnie to jakby na tych miejscach dawnych twierdz rzymskich. A no, to już o tym nie wspomnę, no a u nas w Europie Środkowej, no to gdzieś tak dopiero od jakiegoś wieku, no czytaliśmy, nie? XIII, no... Azjatyckie zamki? Ale to jest, ja wiem do czego... Znaczy my mówimy o zamku w znaczeniu zachodnim zamku, nie? W sensie europejskiego zamku, a jakie to są azjatyckie zamki? Boję się wpisać, szczerze mówiąc, azjatyckie zamki. Nie. Chodzi o... Japończycy głównie tak się w duszka Tsushimskiego gra. Zamek japoński na przykład, inaczej, zamek chiński jest bardzo podobny do zamku europejskiego, bo to jest też cegła. Zamek japoński to jest, ktoś by zobaczył, powiedzieli, że to zamek, tam jest papier i drewno, bo nie było budulca. Nie, one są bardzo ładne, tylko że to jest tak jak dom w Polsce, tak? Jak dom to jest murowany, nie? Beton,
te wieże oblężnicze, karabiny maszynowe, to masz w domu, nie? Mam. Dokładnie, a Japończyk to ma pola minowe, a Japończyk to ma sobie przesuwany, czyli z papieru, jakiś tam ogródek ma, nie? Zaraz przyjdzie huragan, no to zdmuchnie, on zbuduje nowy. A w Polsce tu pancerzowy, zbrojony beton, panie dzieju, zasieki, tak się domy stawia. Więc to jest też taka, nie no, jeśli chodzi o budowlę, to wiecie, kultura Dalekiego Wschodu, Japonii, na przykład samego budowania, to jest temat na cały podcast jeden. Także być może pojawi się taki temat na, prawda, kolejnym tutaj, no. Także tutaj teraz taki tak patrzę teraz, zamek. mi się zamek w Dankowie wyświetlił. Nie wiem, boję się w efekt, co ty mi tu wysyłasz, jak widzę Steam User Images. To tak, w ogóle zdrowie proponuję przepłukać, prawda? A no, domy w USA to już jest inna sprawa. A tam domy w USA, można kichnięciem, jak się kichnie mocno w tej ścianie. No tak, Age of Empires, no. No, to takie, to one są tak budowane, żeby potem ninja, jak idzie, to mógł chycić tego gościa, co stoi za tą papierową ścianą i go tak przez tą ścianę go tak chycić. To chyba po to jest i shurikenem go przez ten papier trafić. Ale ma to oczywiście swój urok. Nie dlatego łapanego oczywiście. Tu jakiś zamek z Japonii. Aha. No tak, no bardzo ładne. No ale to jest zamek shogunów, także to jest troszeczkę nadużycie. Shogun to wiadomo. Chodź shogunie. On rządził całym tym interesem, więc... No. Czemu nauczyciel nie ma kamerki? Ma. Zawiesiła się. Tak, dokładnie. Zawiesiła się, nie wiem, ale... jak odwieścić, ale ważne, że moje wąsy dobrze wyglądają. No. Także reasumując, prawda, chcąc zwiedzić wszystkie zamki i pałace samego Śląska, myślę, nie brakłoby życia. Brakłoby życia, a już nie wspomnę o całej Polsce, czy o całej choćby Europie, nawet tylko środkowej. Bo jest taki zamek w ogóle, on się znajduje dzisiaj... to był największa twierdza dawnych Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej. Kamieniec Podolski, tak. To on się znajduje dzisiaj gdzie? Tak? Na Ukrainie? Nie. Tak, na Ukrainie dzisiejszej. No to był zamek w ogóle, ja kiedyś taki program cały o nim oglądałem. No bezprecedensowa historia, no największa twierdza na południowo-wschodnich krańcach Rzeczypospolitej. Na ten zamek składała się cała Europa, jak go budowali. W sensie nawet król Anglii dokładał ze swojego na jego budowę, nie? No bo to był taki strzegący cywilizacji chrześcijańskiej. Tak, przed drugą cywilizacją. Innymi cywilizacjami. Tak, takimi. Zgadza się. On miał nawet swój epizod w czasie II wojny, bo się w nim Niemcy bronili. Tak? A to nawet nie wiedziałem. Tak, także się działo. W czasie wycofywania się, jak von Manstein się wycofuje, to w ogóle polecam oczywiście wspomnienia feldmarszałka na ten temat. Przedmurze chrześcijańskie, gwiazda, nie pisz tego. No nie, no tak de facto było. Tak było. No, on tam, był oblegany tam pełno razy przez jakiś tam przez Turków na pewno był oblegany, przez Szwedów był oblegany. No co chwila tam przez kogoś był oblegany, nie? No i właśnie, i też warto tu zauważyć, że Polska po tej zmianie granic po 1945 roku straciła kupę zamków swoich, nie? Które zostały na wschodzie właśnie, bo pojawiły się w Polsce te zamki, które były na Śląsku czy na Pomorzu, ale kupa została właśnie na dzisiejszej Ukrainie, Białorusi, na Litwie, nie? Tam przecież też były, no właśnie choćby jak ten Kamieniec Podolski, wielkie twierdze się tam pozostawały. I jeszcze tam dalej na wschodzie, jak ta Polska kiedyś tam sięgała granicy, daleko na wschód, nie? No. No, można by tutaj, na pewno są takie jakieś spisy, jakieś opracowania, o których my nie wiemy. Na pewno. Które natomiast jakby zostało w tej Polsce naszej niewiele zamków, a z tego względu, że w samej koronie zamków nie budowali, bo tutaj tutaj nie było wojen.
A te, które były, no tam zostały rozjechane tak na dobrą sprawę w czasie potopu szwedzkiego. No właśnie, no to o potopie szwedzkim to można by było dużo pogadać. powiedzieć, bo ludzie sobie nawet tego nie uświadamiają, że to, co się przetoczyło przez Polskę w II wojnie i I, to było nic w porównaniu do tego, co się działo wtedy, nie? A na to wszystko jeszcze przyszła ta mała epoka lodowcowa i docisnęła już w ogóle. A Szwedzi wywozili wszystko, nawet nie ma sensu mówić, co nie było przykręcone do ziemi, bo to też wywozili. Klamki, wszystko na statki było ładowane. No. Dużo można sobie pięknych polskich zabytków obejrzeć w muzeum w Sztokholmie. Dokładnie. Do dnia dzisiejszego. To jest właśnie problem. W Ermitażu i tak dalej. Cóż, no. Taka historia, jakby wszyscy teraz w całej Europie zaczęli oddawać jeden drugiemu to, co kiedyś od niego wywieźli i mu ukradli, to chyba każde państwo każdemu by coś musiało oddać. I nie wiadomo, kiedy by skończyli. Chyba nigdy, także to już raczej jest nie do zrobienia. No. Anglia by nic nie miała. No. Problem marmurów tych z Panteonu wywiezionych, no to tak do dzisiaj. No. Jest jakby nierozstrzygnięte. Do dzisiaj tam Grecy się buntują, żeby im oddali. Dobrze, to przejdziemy sobie pomału do tematu 4. Jesteśmy na półmetku. No, podcast już nie będzie trwał pół godziny, bo trwa już 2:15. Ale mam nadzieję, że Państwu się dobrze słucha. Także ja proponuję tak. Może 3 minuty przerwy na szybkiego sika i rozprostowanie się, bo jesteśmy na półmetku. Także ja tutaj zgłaśniam jazz i za dosłownie 2 minuty jestem. Dobra. Oj. Dobrze, ja już jestem. Tu mi się kurde jazz wyłączył. No. Jeszcze jem. Dobrze, smacznego, a co jesz? Przepraszam, się raczyłem hamburgerkiem. O, nie powiem skąd, bo nam nie zapłacili. To powiedz pierwszą literę przynajmniej. K. K? Mhm. A druga? F.
Ale hamburgerem? No, z taką skórą, nie? A, no to kurde, hamburger. To nie jest hamburger. Skóry. No, jaka skóry. Dobra. To ja już tutaj zarzucam. Sobie... A ja jakiś taki kurde niedożarty jestem. Zamówiłem sobie te sushi. Zjadłem tą zupę. Zjadłem 8 tych kawałków, takich sporych. I tak... Nie wiem, jakoś tak... I już... Nie ma śladu. Hauer pytał, czym się raczę. Desperados Lim. Piwo i tequila i kaktus i wszystko tam jest w środku. Kaktus i Sixtus. Tak jest. Dobra. Temat 4. To będzie temat przyjemny. Tak, stricte militarny. Czyli proszę Państwa, niemieckie Überdziało Gustav. Jak powstawało, losy podczas i po II wojnie światowej. No właśnie. Dobrze, ja już tu wpisuję. No więc to jest... Karl, tak. No więc to jest taka historia. Sięgająca no jeszcze czasów tej pierwszej wojny. Stało w fabryce Krupa ze Złomowa następny. Dobrze, Dariusz, nie wymądrzaj się. Spokojnie, panowie, zaraz wszystko będzie działo. Będzie powiedziane. Więc było to działo. Znaczy, trzeba zacząć od tego, że tego rodzaju działa kolejowe były budowane już w czasie pierwszej wojny. Tak, dokładnie. O, to jest nasz ten. To ten bydlak, tak, Wolfeo, to ten bydlak, że ile? Tutaj Dariusz mnie zaraz na pewno zaatakuje. 4000 ludzi było do obsługi tego rządu? Strzelało 500, a w ogóle, że do przewozu, do montażu i do maintenance były do wszystkiego. Do wszystkiego, tak, 4K ludzi. A 500 ludzi samej obsługi do strzelania. Więc jakby taka historia tych tak zwane działo paryskie, do tego można by się odwołać, prawda? Budowano tego w swoim czasie sporo potem i co to miało niszczyć. Zaraz powiemy. Bardziej ciekawe powstały dwa takie, tak, Gustav i Dora. A potem były jeszcze mniejsze. Tak. Zawsze budowali w 2 sztukach, bo na prototypa. Zgadza się, tak. To jest... Ja w ogóle polecam w tej mierze książkę, bo akurat ją wyciągnąłem na nasz podcast. Alfred Liebfeld, Arcykapłani Zbrojeń, wydane nakładem wydawnictwa Śląsk. A proszę. Prawda? Które opowiada o rodzinie Krupów. Bo działo Gustaw nosiło to imię piękne po właśnie Gustawie Krupp, który w 1934 roku przyjął od ówczesnego już kanclerza Rzeszy Adolfa H. zlecenie na skonstruowanie takiego przyrządu. I teraz padło pytanie, co to miało robić. To miało linię Maginota. Co się stało? Nie, śmieję się, po prostu patrzę na to, jakie to jest takie absurdalne w ogóle, nie? To było dzieło, które miało wyzwolić Śląsk pod polskiej okupacji. Dobra, wracamy do rzeczywistości. Tylko tak. W ogóle, jeśli mówi się o tym dziale Gustaw, to tutaj trzeba zacząć z zupełnie innej mańki. Otóż Niemcy przy całej swojej, wygląda trochę jak prototyp Metal Geara, tak, dokładnie. To tylko czekać, aż to wstanie i zacznie machać tam ogonem, a to będzie miało to działo na plecach i będzie tak się kładło do strzelania. To wynikało, że jakby Niemcy w całej swojej potędze i tak dalej nie mieli bombowca sensownego. Wprawdzie oczywiście zaraz tutaj się zaoponuje widownia, powie, że był Kondor przecież i tak dalej. Natomiast nie było czegoś takiego jak na przykład Superforteca, nie było czegoś takiego jak Liberator. I takie działo miało być zastępnikiem. Jak to brzmi, były bombowce frontowe. No tak, Dariusz, ale przyznasz sam, że gdyby na przykład Luftwaffe zamiast sztukasów miało na przykład takie Liberatory w czasie oblężenia Stalingradu,
to by 6. Armii łatwiej się było z okrążenia wymknąć, a nawet zdobyć ten Stalingrad nieszczęsny. Nie? Zaraz do tego sobie wrócimy. Oczywiście Adik początkowo, kiedy się zwrócił do Kruppa o to, żeby zbudować to działo, on miał, no niby Hess to jedyne, tak, ale no jak, nie, panie, to nie ma niby. To albo jest, albo nie ma, to nie ma niby na wojnie. Więc zwrócono się do Kruppa, bo chciano linię Maginota tym rozdłubywać. Aha. Prawda? Bo jakby żądaniem OKH było, jakby ktoś nie wie, kto to jest OKH, to już jeszcze raz tłumaczę, Oberkommando des Heeres, czyli Sztab Generalny Armii Niemieckiej, żeby się przebijało to przez 7 metrów zbrojonego betonu. 7 metrów. Będąc jeszcze tak dostatecznie daleko, żeby łatwo tego było bronić również przed lotnictwem. No więc stworzono takie zwierzę. On miał 80 mm i 54-metrową lufę. Pociski, które z niego wystrzeliwano, przekraczały prędkość dźwięku bodajże 3-krotnie nawet. Więc wyobraź sobie, że taka masa teraz... On się oczywiście nie przydał Ale czekaj, właśnie, 800 mm chyba. 800 mm, tak, przepraszam, 800 mm. Czyli 80 cm średnicy, no. Czyli, no można sobie odmierzyć na sporo. Szłoby tam, hopa by szło załadować. Tak, oczywiście. No i co? Linię Maginota wzięły czołgi, a nawet 802. Oje, no 2. Prawda? I to działo sobie stało takie. Nikt już nie miał nadziei, że ono weźmie jakikolwiek udział w czymkolwiek, aż się pojawił problem, bo trzeba było Sewastopol zdobyć. Sewastopol jest na Krymie, twierdza, której Rosjanie bronili bardzo zaciekle, no i ponieważ już wtedy Luftwaffe było już bardzo rozciągnięte, a tam były takie właśnie potężne bunkry i nie wiedzieli Niemcy za bardzo, jak się do tego dobrać. No to mówią, ale halo, przecież na parkingu u Kruppa stoi taka armata, to może by ją przyciągnąć. I wyobraźcie sobie, oni ją z Essen ciągnęli aż na Krym. W częściach. Żeby się poruszać, musiał... Tory przed nim kładli, 2 dwutorowe równoległe linie kolejowe. Jego ciągnęło kilkanaście lokomotyw. To make a long story short, jak... Dziękuję bardzo. Patrycjo Zarajda, witam wszystkich. O tajnych broniach Adika możemy sobie pogadać, bo mieli taką tam zabawkę, która potrafiłaby z Essen dostrzelić do Krymu, ale to jest... Nie jest to ani V1, ani V2, ale to kiedy indziej może. I oni go ciągną tam i dość powiedzieć, że Gustaw raz strzelił i trafił prosto w ten bunkier. I z bunkru został krater. Jednym pociskiem wygrali całe oblężenie Sewastopola. Jak się ogląda, oczywiście Niemcy się, jak się już raz rozgrzali, to nie poprzestali na jednym strzale. I zaczęli łoić z tego Gustawa w tę twierdzę. Jak się ogląda Sewastopol po ostrzale z Gustawa, no to to tam aby 2 domy może zostały całe. I oni nie strzelali w te domy, po prostu siła uderzenia w twierdzę, która górowała nad miastem, była taka, że pęd powietrza te chałupy rozwalał. Tylko, no oczywiście tak jak sobie powiedzieliśmy, to działo, no to był koszmar logistyczny. Tak. Trafili tak jak Kronus pisze, trafili w magazyn amunicji. Ale Kronus, ten magazyn był 20 metrów pod ziemią i ten pocisk tam za przeproszeniem spenetrował i wybuchł. Pokaż mi wtedy broń, która byłaby, nawet bomba atomowa ówczesna nie byłaby w stanie tego zrobić. On się przebijał przez chyba 2-metrową pancerną płytę z stali walcowanej na zimno. Także przez coś, po czym by się eksplozja jądrowa rozeszła, on przebijał. Mało tego, podniecony sukcesem w Sewastopolu, Adik nakazuje budowę armaty number 2, Dory. A Dora to była żona projektanta. Teraz nie pamiętam dokładnie, jak projektant się nazywał, ale
zaczęli Dorę też konstruować. I były sobie takie dwa piękne, Dora i Gustaw. Dora, z tego co wiem, to ktoś mnie może poprawi, Dora w ogóle sobie nie postrzelała, albo jakoś tam bardzo króciutko. Natomiast Gustaw został wycofany spod Sewastopola i chciano go wykorzystać do jeszcze tam walk na froncie wschodnim, ale cały czas się ten front cofał. Czekaj, to okno tam. Cały czas się ten front się cofał. Się cofał i w pewnym momencie do tego Gustawa się już nie dało ratować, więc tak jak ktoś tutaj napisał, mieli mocne zdziwienie, jak przeszło przez kilka metrów ziemi i betonu. Kronus, no to wiesz, to było działo oblężnicze. No, takie miało być. A Gruba Berta, nie Naja Ksirn. Gruba Berta to pierwsza wojna. I to było od Berty Krupp, tak? Od żony założyciela właśnie firmy Kruppa. Natomiast gdzie Gruba Berta? Więc z Dorą Strzeliwaną. No właśnie, jeśli chodzi o ostrzeliwanie Warszawy przez działo Dora, to są właśnie, tak jak Dexter pisze, to był mniejszy odpowiednik. One miały chyba 500 mm czy coś w tym guście, to już mnie Dexter tam pewnie poprawi. I no i co? No i nie dawało się tego 600, właśnie. Nie dawało się tego Gustawa już tam ciągnąć dalej, odciągać od tego frontu, więc po prostu go wysadzili, tak? On został poddany badaniom, bo Sowieci go tam wykryli, został poddany badaniom, no i Sowieci stwierdzili, że to jest zupełnie bez sensu. Natomiast są powody, by domniemywać, że na planach ciężkiego Gustawa Ruscy oparli potem swoje tak zwane działo atomowe. Aha. To znaczy armatę, która strzelała pociskami takimi artyleryjskimi, ale z głowicami jądrowymi w środku. Bo też brakowało im tak. W muzeum w Kubince, razem z myszą, dokładnie. Więc są powody, żeby to... Tak, Amerykanie mieli Long Tom, zgadza się. Więc jakby historia tych dział jest ciekawa i pouczająca. One były bez sensu, bo gdyby w to miejsce, dlatego tak jakby podniosłem ten argument, gdyby w tym miejscu Niemcy dysponowali bombowcami jakimiś dalekiego zasięgu, to by one więcej pożytku przyniosły niż... Bo nie oszukujmy się, to oczywiście przebiło się tak przez opancerzony bunkier 20 metrów pod ziemią, przebiło zbrojony beton, przebiło stal i wybuchło w środku. Ale on oddawał, nie wiem, jeden strzał co 3, co 4 godziny. Pociski do niego ważyły 7 ton. Także 7 ton. Tak. Także co z tego, że on tak walił, jak gdyby na przykład ich 10 stało i one łoiły to tak można by Moskwę zdobyć. Po prostu by podciągnęli Gustawa z rodziną i zamiast tam pchać grupę Armii Środek, to zaczęli walić w Moskwę, aż długo aż by krater został i wtedy by wleźli sobie w tym kraterze zrobi ognisko. No tak, ja wiem, że trzeba było, żeby lufy nie przegrać, no ale sam Dariusz powiedz, czy nie lepiej by było mieć na przykład 2000 bombowców w to miejsce, każdy po kilkaset bomb zrzucających, które zrobiłyby ten sam efekt w 5 minut, co na przykład taki Gustaw by tydzień musiał tłuc bez przerwy. Jest wystawiony pocisk Gustawa obok czołgu. No. Także to było bardzo fajne takie wydarzenie inżynieryjne, tak? A zróbmy sobie takiego potwora, ale on nie miał żadnego... Dora chyba zresztą w ogóle została zniszczona przez myśliwce amerykańskie, które ją rakietami ostrzelały i ona się rozpadła na kawałki. No bo jak bronić coś takiego? No w ogóle bardzo jest mało zdjęć z tego na Google Grafice. Są 2 zdjęcia dosłownie tego działa. To jak oni stoją i jeszcze takie czarno-białe z takich legitnych. I to tyle. Także nie nafotografowali się chyba. Nie, bo on, że się tak wyrażę, no nie był za bardzo... Nikt tak naprawdę poza Adolfem nie wierzył w to, że to będzie sukces
prawda? No, I I wszyscy nie był uważali, tak za bardzo. nie był tak naprawdę, nie? Bo to ktoś powiedział, że psychologiczny. Logan.pl powiedział. Tak, tylko widzisz, no to jest cały czas tutaj to, o co się spieramy, Jak gramy sobie z Niklausem w Hell Let Loose, to my wolimy grać Amerykanami, bo Amerykanie mają lepszą broń. Tak, to co Gwiazda napisał. 700 dział samobieżnych sztuk 3 z armatami 75 mm mogły powstrzymać radzieckie czołgi nasiadając w głąb Rzeszy. Dokładnie! No można było jakąkolwiek rozsądniejszą broń zrobić za ten czas, za te pieniądze i tak dalej. A Gustaw po prostu już się nie dało go z nim uciekać, to go ciepnęli w niego termitu i on się spalił i tyle go widzieli. To jest fajne, ale jak się, nie wiem, jak się w Wolfensteinie widzi, że takie działo ma przyciepnięte nogi jak pająk i lezie na przykład na ciebie, taki szpela. No to jakby to tak było, no to kurwa. To był tak, dlaczego ja nawiązałem do dzieła paryskiego i nawiązałem do Grubej Berty. To był twór czasów słusznie minionych i tam powinien był pozostać. A nie. Może wiesz, może jakby coś takiego było na jakiś... No ale to jest za wielkie nawet, żeby to było na jakichś gąsienicach, czy na jakichś kołach, czy na czymś takim, no dlatego... A może trzeba było na przykład zamiast zrobić 8 cm średnicę działa, to zrobić takie skromniejsze, trochę mniejsze, ale które by się dało jakoś transportować rozsądniej, a nie tylko tory przed nim układać, nie? Wiele to nawet nie masz pojęcia, bo jeszcze jest taka jedna historia, nie? Największy czołg, jaki zbudowano, czy o jakim się słyszy, to był szczur, nie? I ratę. Który miał mieć działa morskie, takie 300 mm. Maus, tak Dawid. Maus to był największy zbudowany, zresztą w muzeum jest... Co to jest? Co? No to patrzę na tego ratę właśnie. To jest ten, co dwie lufy miał takie. Tak. Landkreuzer P1000 Ratę. Natomiast ja wyczytałem, że był plan, żeby takie działo jak na Gustawie też wsadzić na czołg. Aha. Miał 500 razy być cięższy niż mysz i miał w ogóle, nie wiem czym to miało być zasilane. No, ale... on ma tutaj na tej grafice nawet takie te działka przeciwlotnicze zamontowane na sobie na górze. W ogóle miał mieć automatyczne te działka przeciwlotnicze. To miał być w ogóle rodem z Wolfensteina faktycznie twór już. Tak, gdzie Warszawę by jedną... Star Warsy, tak, dokładnie. Powiem tak, to już na pierwszy rzut oka widać, że to jest całkowicie pojebana koncepcja. Przecież to... Znaczy, no sprawa jest prosta. Nie ma szans, żeby takie coś tak wielkiego było mobilne jakkolwiek. To by się poruszało z prędkością minimalną. 2 na godzinę. I co z tego, że to by demolowało wszystko przed sobą, jak po prostu na to by zaczęły ściepować bomby, samoloty, albo by to ostrzelali z jakiejś artylerii, no i to jest unieruchomione. Wystarczy, że gąsienice spadną albo coś. Także to takie były, nie wiem w ogóle, że ta koncepcja komuś poważnemu tam przychodziły do głowy, to trochę aż trochę śmieszne, nie? Ale to trzeba byłoby w ogóle, no właśnie, tak jakby Gustaw jest tylko przejawem pewnego szerszego problemu. Zmiał te pomysły się rodzi w głowie. Maniek, wiesz, to jest na zasadzie, słuchajcie, a czy da się zrobić takie działo, co wyszczeli pocisk na Księżyc? Bo Adik miał jeszcze taki pomysł i tutaj cały czas tak wraca ten nieszczęsny V3, żeby zbudować armatę, żeby łoić Londyn. I znowu pytanie się pojawia, czy lepiej byłoby zbudować flotę bombowców normalnych takich i bombardować po chrześcijańsku nalotami dywanowymi, czy zbudować działo szatanistycznych rozmiarów ze 100-metrową lufą, które by 20-tonowymi pociskami waliło w ten Londyn. Aha. Gdzie sens, gdzie rozum? Tak jak Niklaus powiedział, przeleciałoby cały RAF z całego imperium, by tyle bomb w niego władowali, że nawet nie wiadomo jak opancerzony by się złożył. No, ale to jest takie właśnie zastanawiające, no bo przecież ten... Chomik, dokładnie tak jak się ta wojna zaczęła, no to ta armia niemiecka jeszcze ogólnie nie była taka super zaawansowana, nie? No była na pewno lepsza od polskiej, jak chodzi o uzbrojenie i liczebność, ale no było w niej kupa koni, nie? Przecież bardzo dużo koni używał Wehrmacht. Nie było tych wszystkich najlepszych czołgów,
nie było super karabinków STG-44, FG-42 i wszystkich innych, które tak z Niemcami kojarzą z gier ludzie. One się dopiero zaczęły tam później pojawiać. Także oni się naprawdę dużo tych projektów i tej broni i ciężkiej i lekkiej była no świetnymi projektami, które naprawdę wyprzedzały epokę, nie? Ale właśnie, no, że potem zaczęli takie jakieś cuda wymyślać kompletnie. Ja wysyłam ci porównanie właśnie, bo znalazłem, to się miało Monster nazywać. Land Cruiser P1500 Monster i jest porównanie z tym Rattlem. Aha. Ogarnij to. To miało mieć jako główne swoją armatę bojową właśnie działo od Gustawa. Aha. Obczajcie to. I macie myszę do porównania po lewej. Jakby kto nie wierzył. No. To taką myszę to by wyszczeliwało ją. Tak, przecież to w ogóle ilość materiału, która by na to poszła, silnik. Ja nie wiem ile przecież to by... Ruscy nawet jakby zdobyli tam te pola ropy naftowej gdzieś tam, Niemcy jakby u ruskich tam zdobyli gdzieś te pola, to by im takim chyba nie stykło na tankowanie takiej broni, nie? No. Bez sensu, krótko mówiąc, bez sensu. No, dokładnie, co to miało robić w ogóle... Ale jak widzimy tak, plany powstały, ktoś to na serio wziął, ktoś chciał to tłuc, wytwarzać. Nie byliśmy bardzo oddaleni. Tak, znaczy no... To jest, wiecie... jakby historia polskiego wysiłku zbrojnego we wrześniu, kto miał szansę z kim wygrać, to jest na oddzielny cały podcast. Do tego się trzeba przygotować. No. Także właśnie, Monster, miał już jakieś nogi, no, podpórki chyba, żeby go nie Przecież w ogóle przy strzale z takiej armaty to przecież byłby taki odrzut, że on by chyba z tyłu musiał być w ziemię w ogóle jakimiś spornikami wkopany, albo, no nie wiem, przecież on by odfrunął w kosmos, ci ludzie w środku, którzy by siedzieli, i ci, którzy byliby obok, to by dostali wszyscy wstrząsu mózgu i jakichś tych zwyrodnień układu kostnego. No nie, no to... Cała załoga po jednym strzale do wymiany. Po co takie coś? Na co? Nie, to w ogóle bez sensu kompletnie. Jak tak jak Szkieletor pisze. To już Kojimą zalatuje. Ale trzeba przyznać, że z takiego Gustawa, jak tam dupnęli wtedy, to być świadkiem takiego strzału, to musiało być ciekawe. Mhm. A myślę, że tam ziemia drżała pod nogami. Oczywiście. Konkretnie. Wytwarzał lokalne trzęsienia ziemi, jak strzelał. Bo gdzieś nie daj Boże tam się chałupy burzyły siła jakby uderzenia, prawda? No tak. Sprawiała, że Także to jest jakby historia ciężkiego Gustawa, to jest historia właśnie o tego monstera, który w koniec końców nie powstał, bo powstać by nie mógł, ale pomysły były, prawda? Czyli to, że z jednej strony faktycznie Niemcy mieli naukowców, którzy tam prowadzili badania i tak dalej, ale nie prowadzili badań nad jak wygrać tę wojnę, tylko nad jakimiś... Tak, dokładnie. Ale nie prowadzili badań jak wygrać tę wojnę, tylko nad takimi rozwiązaniami. O. No właśnie. No ale ogólnie jak się popatrzy na wszystkie te projekty niemieckie, które gdzieś tam się skończyły na papierze albo na wyprodukowaniu jakiegoś jednego małego elementu, to tego była kupa, od broni lekkiej, przez broń taką właśnie jak czołgi i tak dalej, przez spotki, co miały latać takie a la UFO, samoloty odrzutowe już były, nie? I jakieś tam modele latające ale nawet. Ta słynna też V3, czyli stonoga. Nie Zbychu, ale... Nie Zbychu. On się, jak to on się po niemiecku nazywał? Tausendfußler. Aha. Działo stonoga, które działo na zasadzie pompy ciśnieniowej. Czekaj, ja ci wyślę. V3 po prostu możesz sobie wpisać. Które faktycznie było i szczątki jego zostały we Francji do dzisiaj. Wyskoczyły jakieś
Command and Conquer mi wyskoczyło. Ja ci wyślę linka na czat. Proszę bardzo. Amerykanie powinni wykorzystać potencjał niemiecki w programie. A, to tu nawet niewiele. Tak, oczywiście. Broń odwetowa, Vergeltungswaffe. I to się właśnie nazywało Tassenfüßler. Przepraszam bardzo. O, dokładnie. I to miało wystrzeliwać jeszcze większe pociski w ogóle z jakąś tam niewiadomą, szaloną prędkością właśnie na Londyn. Aha. Po drodze, jak pocisk był wystrzeliwany, to po drodze miało jeszcze detonować silniki rakietowe, żeby one jeszcze tam to rozpędzały w ogóle do wariatów. Anglicy to potem rozwalili, bo się bali, że Francuzi przeciwko nim wykorzystają po wojnie takie w ogóle historie. Aha. To były... No. To było nieruchome, natomiast można znaleźć jeszcze na Wolinie jakby prototypy, szczątki prototypu na Wolinie, czyli tam znany i lubiany Werner von Braun też się w to bawił. Natomiast no mówię, broń odwetowa, tak, V1, V2 i cały ten program kosmiczny Niemców, to też jest temat na oddzielny podcast. No, ja tutaj sobie wpisałem właśnie Wunderwaffe w Wikipedii. No to powiem ci, że lista jest długa, na przykład 33 550 tonowy lotniskowiec, Graf Zeppelin, okręt jakiś potężny w ogóle, lotniskowce, pancerniki, okręty podwodne, tak. Kurde, działo Flakpanzer Kugelblitz, piorun kulisty. Tak. Aha, to miało być działko przeciwlotnicze na gąsienicach. No to akurat koncepcja całkiem logiczna. No nie, więc tutaj Maniek pyta, nie było nikogo. Nie było, no bo przecież ten był tam z wąsem ryczący kretyn malarzyna, a ci, Boże przebacz, generałowie nie potrafili, przecież cały zamach z Stauffenberga, też temat na podcast. Jest nawet o tym fajna gra. Fajna gra, dokładnie. Jeden z ulubionych. 10 na 10. Goty jak byk. Przecież po co był spisek Stauffenberga? Wystarczyłoby, że jeden generał odważny podszedł, wziął pukawkę i powiedział: no, Adik, pora na cię. Fu! I tyle by było. To bomby, nie bomby, takie, owe. Dobra, podcast, przyszłość. Jedziemy dalej. Jeszcze czekaj, bo tu są bardzo ciekawe, jak już o tych... broniami tajnymi, ale nie będziemy teraz w Stauffenberga tu wnikać. No samolotów dużo, jakieś odrzutowe, 5-silnikowe, cuda, samoloty rakietowe. Zjedź na dół, popatrz propagandową, zobacz co tam jest. Śmigłowce. W ogóle zawsze mnie interesowała i ja ostatnio szukałem, jest ta scena w Tylko dla Orłów, jak tam przylatuje, nie? Ten dowódca do tego zamku i on tam helikopterem przylatuje. Nie tak, bo ten helikopter, co oni tam pokazują, to amerykański, ale mógł przylecieć, bo mieli helikoptery. No ale w boju nigdy nie było nic takiego używane, nie? To był eksperymentalny. Zresztą przez bardzo długo jeszcze po wojnie nikt nie wierzył w to, że śmigłowiec ma wartość bojową jakąś taką. Broń orbitalna. Teoretyczna broń działająca na zasadzie reflektora parabolicznego odbijającego promienie słoneczne. Co? Dokładnie. Jak to się nazywało? To Bond walczył potem z taką bronią. No, propagandowa to Die Glocke i Haunebu. To są te spotki, nie? No właśnie, Xixus, to tak krótko. Jak to w końcu? Robili czy nie robili? Wiesz co? Nie wiadomo. Wydaje mi się, że robili. To jest najlepsze. Nie wiem, czy to faktycznie, czy oni zdołali to uruchomić, ale na pewno budowali takie coś. Aha. Jestem przekonany o tym, że było. Dlaczego? No bo skoro mogę. Tylko, kurde, w sensie, skąd technologia taka i jakie to miałoby konkretnie mieć zastosowane, nie? Bo taki spodek, no nie wiem, no miałby co, strzelać z karabinów maszynowych do... Właśnie, prawda? To jest tak pytanie, to jest taki problem jak z... Bo tam wiadomo, teorie spiskowe, nie? Że oni tam do Tybetu wysyłali wyprawy i oni tam odnaleźli tajemną wiedzę kosmitów, nie? Tak,
I tak dalej. Znaczy to akurat prawda, nie? Że tam w sensie te wszystkie okultystyczne tematy i to, że to ich kręciło i te wyprawy do Tybetu i tak dalej, to prawda, no ale żeby oni tam potem zaczęli UFO jakieś robić, no to już raczej wątpię chyba. To jest taka historia jak z Hortenem H-229, latającym skrzydłem. Aha. Który który nie tylko, że był pierwszym jakby latającym skrzydłem, to jeszcze dawał bardzo małe odbicie radarowe. Także był na dobrą sprawę od razu też niewidzialny dla radaru. Aha. Co na przykład bracia Horten osiągnęli przypadkiem. Bo go pomalowali jakąś taką farbą z dodatkiem. Tak, zbudowali 2, ale w tym rzecz, że to gdzieś zbudowali 2 w garażu bracia i pomalowali jakąś bieda farbą, bo nie było innej. Okazało się, że ta bieda farba, tak, emalią jakąś ołowianą, że ona odbija wiązkę radarową i że gdyby na przykład 500 zrobić, to by nawet Anglicy nie wiedzieli, że jakikolwiek nalot jest. A widzisz, i tak by można Anglię atakować wtedy. Tak można je atakować. Silbervogel, czyli bombowiec orbitalny. Srebrny ptaszek. Tak, bombowiec orbitalny, który miał bombardować Nowy Jork. Miał być wystrzeliwany, nie, wysoko się wznosić nad orbitę, a potem spadać sobie po prostu, bombardować i uciekać. Więc takie rzeczy. Mogli mogli planować te dziwaczne różne działo planetarne. No tam Niklaus pokazywał, że były plany tak, żeby szatańskie lustro Adika umieścić na orbicie i walić promieniami słonecznymi. Więc wszystko to było, tylko to trudno byłoby zrobić państwu o potencjale gospodarczym Ameryki. Dobra, a to co z tymi hybrydami, co Kwiecień? Ale nie, no jakimi hybrydami? No chodzi o to, że, no Dariusz Kwiecień to był taki gościu na YouTube, już chyba nie wrzuca, co latał po Dolnym Śląsku i gadał, że tam w podziemiach tych gór to tam Niemcy te wilkołaki, mutanty produkowali i... Oczywiście. No oczywiście, no znaczy... Ja myślę, że pan Dariusz Kwiecień chyba też bardzo lubiał Wolfensteina, jak był dzieckiem, tylko on go chyba lubiał trochę za bardzo. Chyba tak. Myślę, że tak. Zrozumiał. Werwolf to on za bardzo tak zrozumiał. Tak. Znaczy nie, no bo że tam są tunele, nie, podziemne i jakieś hale, gdzie mogła być jakaś broń przechowywana i w ogóle, no to tak, ale od razu wilkołaki. Werwolf, Woman of the SS, genau. A, bardzo dziwny film. Ależ dziwny, kto wie, może na faktach. Dobra, daj mi spokój. Także no te bronie tajne, coś tam z tego wyszło. Część, tak. Część raczej to była paranoja, albo powstały, tak jak Dariusz mówi, powstały 2 na krzyż. Ale było. I potem z tego w ramach operacji Paperclip Amerykanie korzystali, no i wiadomo, Ruscy. Przy czym Amerykanie kradli co tylko mogli, żeby się Rosjanie nie dobrali do tego. No wiadomo. A co, nie latają teraz spotki? Latają! Latają i normalnie, i nawet jak latają, to nie wiadomo czemu Hakenkreuze mają na no, tak jest. Ale widzisz, i jeszcze warto wspomnieć, że to wszystko się działo w trakcie już wojny, także oni się ciulali już potem na 2 fronty, a jeszcze jednocześnie mieli czas, a przynajmniej im się zdawało, na wymyślanie takich pierdół. Także jakby się wzięli bardziej za produkcję na przykład, nie wiem, czołgów jak Panzer IV, doposażanie piechoty w dobrą broń typu na przykład STG-44, no to może by się ta wojna inaczej potoczyła, ale jak oni chcieli budować potężne armaty, wielkie czołgi i lustra w kosmosie. Były pomysły sensowne, takie jak ZG-1229 Vampir, czyli celownik podczerwony. Noktowizyjny, ale on nie był chyba w boju używany, nie? To znaczy prawdopodobnie mógł być montowany na Panterach. Aha. Takie jest domniemanie, bo czasami się widzi, bo on wyświetlał z siebie wiązkę, zaraz też mnie na pewno poprawią, wiązkę podczerwoną z siebie emitował, ten reflektor i potem miały działa pancerne, i potem to był, tylko to też było takie potwornie, to montowano i na karabiny, ale to nigdy nie zostało na szerszą skalę nawet zastosowane. No. Bo jest takie to zdjęcie, no właśnie, tego gościa z tym na plecach, nie? Tak. No to nie, no w boju to takie... w takiej formie
niezminiaturyzowanej to ciężko raczej. Czy na przykład nawet stosowanie o Jezu, kierowanie telewizją rakieta z kamerą telewizyjną na kablu, gdzie rakietę w ten sposób kierowaną zobaczyliśmy dopiero w 1991 roku w Zatoce Perskiej. Nie? Czy na przykład Henscher HS-117 Schmetterling. Czyli motylek. Tak. Dwustopniowy pocisk ziemia-powietrze do niszczenia całych zgrupowań bombowców. Tak na kablu wystrzeliwane to miało być z samolotu i kierowane bardzo cienkim kabelkiem. I kamera miała pokazywać temu celującemu, jak ta rakieta ma lecieć. No wtedy to jeszcze... W sensie za rakietą miał się ciągnąć kabel? Tak. No tak. Tu Dariusz pisze, znaczy ja się nie będę kłócił, bo nie jestem specjalistą, natomiast skoro chcemy o tym pogadać, to pogadajmy też o drugiej stronie, bo na przykład włoski pancernik, być może Dexter, na przykład, ojej, kto tutaj tak, więc co chciałem powiedzieć, Anglicy na przykład wymyślili i zrealizowali taki rodzaj bomby kierowanej kotem. Bez kapy. To miała być na statki bomba, bo ktoś wymyślił, że jak się zrzuci bombę z kotem w środku i kot przez szklane okienko zobaczy, że leci do wody, to będzie łapkami przebierał, żeby nie wpaść do wody i to skieruje, bo będzie widział statek i wodę i będzie chciał do statku dobiec i będzie robił łapkami i ta rakieta będzie w kierunku tego statku spadać. No. Więc wiecie, to jest niestety taka historia, nie? Że Niemcy mają tu jakieś cyborgi, uber soldaty, na pantografię, spotki, działa z kosmosu, a nie bomby kierowaną kotem. No to by mi do głowy nie przyszło, ale w tym temacie był niestety też rzekomo nie zgłosiło się dużo ochotników, ale był ten program żywej torpedy, nie? U Niemców. I tam się ktoś zgłosił nawet do tego programu. Gwiazda, nie słyszałem o nietoperzowych, ale wiem, że gołębie też pchali. To znaczy ten pomysł był bardziej rozwijany chyba we Włoszech. Natomiast Niemcy też mieli, to się chyba bubr nazywał? Lol, zaraz tutaj, bo o tym w swoim czasie był program na YouTubie profesora Feltona. Polski projekt był, tak? A to nie wiedziałem nawet. Bo wiem, że było to w Niemczech. To wiem o tym, że w Niemczech był taki, ale że w Polsce to nie wiedziałem. Tu takie, owakie... pantery... Było. Znaczy to ja mówię, to teraz odnalezienie tej żywej torpedy to może trochę zająć, natomiast potem to oni już tam jakieś miniaturowe łodzie... A jest. To tutaj wrzucę link dla tych, którzy chcą obejrzeć do filmiku na YT, nie? Gdzie jest właśnie takie zwierzę pokazane, jak to miałoby wyglądać. Około gdzieś tam minutę w przód filmu to oni pokazują to. No. I to były takie... No i takie o zwierzę. No właśnie, tylko namawiać ludzi i brać pod uwagę, że będą się jakoś masowo ludzie... Znaczy, powiem tak, gdyby to była Japonia, nie? No to wiadomo, inna sprawa. Tam byli kamikadze i tak dalej. Ale w Europie, że się będą w europejskim państwie i to nie jest Rosja, no bo to jeszcze prędzej tam bym to brał pod uwagę, że się będą ludzie zgłaszać, żeby się... badań. No, żeby się rozdupczyć no to wątpię, żeby to by się cieszyło jak... No chyba, żeby tam wiadomo, z łapanki, ochotniczo z łapanki, to może ta. Zgłosił się dobrowolnie. No to prędzej. Także zgadza się, były jakieś takie w ogóle poronione pomysły z kosmosu wzięte. A tak naprawdę, no tutaj można oczywiście, i to już nie jest żadne science fiction, o projekcie kosmicznym niemieckim, czy nazistowskim wiedzieć. No i niestety, czy to się komuś podoba, czy nie, to pierwszym państwem, które wyniosło twór swoich rąk na orbitę,
była w 1942 roku Rzesza. Peenemünde wystrzelono V2 testowo i ona osiągnęła ten pułap 85 kilometrów, który dzisiaj NASA przyjmuje jako granicę między kosmosem a Ziemią. Ale oni tego nie wiedzieli wtedy, że ona tak wysoko poleci. Nie wiedzieli, ale się zorientowali i potem wysłali drugą w 1944, która miała już kamerkę i zrobiła zdjęcia. Te zdjęcia można gdzieś tam wyszukać jeszcze. Nie? Bo taki był jakby zamysł, tak? To miało być jakby koronnym dowodem dla Adika, żeby robić tą A9, A10, tak? Dwuczłonowe, tak? Żeby ten podbój kosmosu cisnąć, no ale to już tam Ruscy następowali napięty wszędzie dookoła. No tak jak powiedziałeś, to fajnie by było wymyślać, jakby był pokój, tak? A nie wojna z wszystkimi dookoła, z Ameryką włącznie. No tak. To jeszcze przy okazji krótko tej Ameryki, to było tak faktycznie, że tam już gdzieś były uboty niedaleko u brzegów Stanów Zjednoczonych? Tak, operacja Dramenschlag, czyli bicie w werbel, albo jeszcze inaczej, tak zwany drugi dobry czas, bo jak Ameryka przystępuje do wojny, bo znowu mi zimno, czekajcie. Jak Ameryka przystępuje do wojny, no to mówią zrobić Perdunklung, znaczy się po naszemu zaciemnienie. Zaciemnienie. W Nowy Jork, Boston, tak pozasłaniać. Jak to pozasłaniać? Toż będą straty, ludzie się muszą bawić. Tego. I się bawili, aż jedna z łodzi podwodnych, ja tutaj nawet poszukać, która praktycznie u wejścia do portu w Nowym Jorku wysadziła w powietrze brytyjski tankowiec jedną torpedą. I wtedy nagle ojej, a co to jest? A jak to tak? I nagle się zgodzili na to, żeby pozasłać. Oczywiście tam FBI zaraz zaczęło działać. Tych, którzy najgłośniej się darli, że nie wolno zasłaniać, bo to im interes psuje, zaraz ubrano, że oni może są sabotażyści sami. Tak, J. Edgar Hoover, mój ulubiony, tam szybko się zakręcił, zaraz ich tam roztłumaczyli, tak, siepacze z FBI. Natomiast zanim Amerykanie doszli do rozumu i zaczęli zasłaniać te miasta, to tak. Wysłano te typy 9 o dużym depesza Zimmermana, to podejrzewam wszyscy wiecie świetnie, ale jeszcze przypomnę, że w czasie I wojny światowej jakby przed ogłoszeniem wojny podwodnej do rządu meksykańskiego Adolf Zimmerman chyba wysłał taką tajną depeszę, że słuchajcie, jak wy nam pomożecie, napadniecie Stany Zjednoczone, to my wam oddamy Arizonę, Nowy Meksyk i Teksas. Oczywiście Meksykanie jako ludzie pragmatyczni się nie zgodzili na to, natomiast przejęli te depesze Amerykanie, no i się już niestety prezydent Wilson nie mógł dłużej zasłaniać, że on nie chce wojny, bo jak szczególnie na przykład Theodore Roosevelt, jeszcze wtedy żyjący, były prezydent, dopadł Arthur Zimmerman, dziękuję, dopadł te depesze. Mówią, jak to? Niemcy chcą nam państwo rozebrać, a ten tu mówi, że z nimi nie można wojny robić. To o co robić tę wojnę, jak nie o próbę zniszczenia Stanów Zjednoczonych? I potem powstała w OKH taki pomysł i nawet jest książka science fiction na ten temat. Oddział Afrika Corps zostaje przerzucony do Meksyku i tam wjeżdża na pola roponośne niebronione przez nikogo, na pola roponośne Teksasu i tam się jaja dzieją. Bo Niemcy najeżdżają, tak, dosysają się do tej ropy i te tygrysy i pantery zaczynają tam się rozjeżdżać po Galveston i po Austin, tam zaczynają jaja się dziać. To jest oczywiście film, książka jest Operacja Zimmerman. Książka jest strasznie durna, ale warto ją przeczytać. Natomiast takie plany były. Oczywiście tam Japonia miała coś zrobić tego. Wypowiedzenie wojny Stanom Zjednoczonym przez Niemcy to był pomysł tak głupi, że nie wiadomo od czego zacząć, żeby go komentować. Znaczy, bo nie wiem, nie wyobrażam sobie tego, w sensie, jak oni by chcieli przerzucać takie duże ilości wojska, żeby tam w ogóle mieć jakąś szansę na terenie tych Stanów Zjednoczonych walczyć, nie? Ja ci powiem, nikt tego nie wyobrażał. Nie wiem, bo to musieliby, takie chyba musieliby robić Omaha tylko w drugą stronę. Zrzucać na loty spadochronowe, no nie wiem, ale przecież to
biorąc pod uwagę, jakie i w ogóle jak to by miało wyglądać, jakie już wtedy były przecież wielkie miasta w Ameryce, nie? Przecież typu Nowy Jork i tak dalej, nie wiem, no nie wyobrażam sobie tego kompletnie. Jakby baby wzięli, ubrali w mundury, to nie było tyle dusz, żeby tę Amerykę podbić. No właśnie, no. O to nie chodzi, bo to już... Nie wiem, jak tam wyglądała liczbowo wtedy możliwa do zmobilizowania armia amerykańska w porównaniu do niemieckiej. Powiem tak, gdyby w momencie uderzenia na Pearl Harbor, na Nowy Jork zaczęli spadać, tak, żołnierze studenta, to mogliby porobić Amerykę. Bo Tak? amerykańska armia wtedy to jest 17 armia świata, mniejsza od rumuńskiej. O, to tego Więc nie wiedziałem. wtedy tak, ale trzeba było ich od razu dojechać. To nie to, robimy Pearl Harbor, a potem się zobaczy. Tylko od razu już jak tam płynęła ta flota Pacyfiku, ta imperialna, żeby tam topić, to już powinny lecieć samoloty z Rzeszy, tak, ze spadochroniarzami. No, tylko biorąc znowu pod uwagę... No. Lew morski i nie umieli Anglii napaść, a co dopiero Amerykę po stronie świata. Szczególnie, że no napaść to jedno, ale przecież to jest tak olbrzymi kraj, jak oni nie dali rady Rosji podbić, a obszarowo tak potężny kraj, a jeszcze technologicznie rozwinięty o wiele lepiej niż przecież Związek Radziecki tamtych czasów, no to nie wiem, nie widzę tego kompletnie. Ale jak to było? Aha, w Wolfensteinie podbili, bo wynaleźli superbronię, przenieśli z papieru do działania faktycznego, nie? No. Ale i faktycznie tutaj użycie broni jądrowej mogłoby Amerykę porobić. A, no to jądrowej, to tak. Sprawa, Niemcy nie mieli tego czym przenieść. To nie jest sposób mieć bombę i mam bombę. Trzeba ją trzeba mieć możliwość rzucenia tego. Ktoś tam pytał, po co wziął Japonię. Japonii to w ogóle Japończycy byli honorowymi Aryjczykami. Warto wiedzieć. Natomiast Japonia była wzięta do towarzystwa właśnie w nadziei, że ona będzie szachować tam na Dalekim Wschodzie Stany Zjednoczone, a szczególnie... Znaczy, to jest też, wiecie, tutaj zaczynamy wnikać w takie dyskusje. Hitler nie chciał upadku zupełnego Francji, dlatego zostawił rząd Vichy i Anglii, bo się bał, że ich kolonie, imperia kolonialne wpadną w łapy Ameryki. I tego się strasznie Adik bał. Aha. Więc ktoś powie, jak się bał, to po co im wojnę wypowiedział? No. Ale to już był 40. Wiecie, to nie można, mówiąc o planach Adolfa H., znanego też jak wąsacza, nie można się kierować myśleniem logicznym. No szczególnie od pewnego momentu, on już tam był oderwany. Morel tam, prawda, już we wszystkie otwory perwitin ładował garściami i Tu w ogóle takie ciekawe foto znalazłem tego. Tak. Zgadza się, miało wziąć ZSRR na 2 fronty, tylko Japończycy się nie wywiązali. Więc tym bardziej wypowiedzenie, skoro oni się nie wywiązali od czerwca, nie umieli zaatakować tego związku, nie chcieli, tym bardziej dopomaganie im w ich wojnie z Ameryką było debilizmem. No to chyba ten temat, że tak powiem, już w ogóle wyczerpany, a nawet żeśmy go jeszcze bardzo rozszerzyli. No, bo to jest wiadomo, że to jest... To byśmy... właśnie, o tym. Ja myślę, że Wunderwaffe niemieckie to jest dobry temat ogólnie jako jedna kwestia do kolejnego podcastu, nie? Dobrze, to ja proponuję przejść do kolejnego punktu. Proponuję się napić, to po pierwsze. Dobrze. I punkt 5. Tutaj nie wiem, jakby to zapisać, bo to jest taka... To jest stricte do ciebie, że tak powiem, pytanie, ale które myślę tutaj wielu aspirującym historykom i nie tylko ich zaciekawi. Bo to jest pytanie, cytuję: czy Sixtus jako nauczyciel mógłby udzielić kilku porad odnośnie tego, jak poznawać bliżej historię oraz skąd najlepiej czerpać coraz to nowszą wiedzę? Jak poukładać sobie poszczególne działy historii w głowie tak, aby je pamiętać i nie mieszać faktów? Ja się długo zastanawiałem, co ja mam powiedzieć w ogóle na ten temat.
bo mnie samemu, znaczy tak, przede wszystkim to zapomnijcie o tym, że się na lekcji czegoś nauczycie. A Xixus mówi jako nauczyciel, czyli wie. Ale to wynika, nie, znaczy to wynika, zależy jak nauczyciel prowadzi. Ja się staram tak prowadzić, żeby cały czas uczniowie mieli gdzieś tam z tyłu głowy, że powiedzmy w Polsce się dzieje to, ale na świecie jest taka metoda, którą ja często na hospitacjach stosuję, chociaż wszyscy się dziwią, że do historii, bo to jest zazwyczaj do matematyki używane, jest zasada rybiego szkieletu. Aha. To znaczy rysujecie sobie kreskę i tak, na dole powiedzmy, i rysujecie ości jak u ryby i na dole jest co się dzieje w Polsce w roku X, a na górze jest co się dzieje na świecie. I to wam pozwala przede wszystkim zrozumieć, że wszystko co się w historii dzieje to są połączone ze sobą koła zębate. Ishikawy, być może. Pałac umysłu na kartce. Tak, Fatszkieleto, dokładnie. Natomiast mnie się wydaje, że to jest dobry pomysł. Ja mówię, mnie jest trudno odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ mój umysł działa troszeczkę inaczej i mnie zapamiętanie tych faktów historycznych nie sprawia żadnej trudności. Ja na przykład sobie tak włączam sobie na głośnikach na kompie brązowy szum, a na słuchawkach na telefonie włączam sobie jakąś... Tak, ja słyszę kolory, żebyś wiedział, Dariusz. Na przykład ja zapamiętuję, bardzo, bardzo dobrze mi służą filmy historyczne, takie dokumenty, ale nie takie jak dzisiaj, że tam są jakieś, skaczą, sobie patrzą w oczy, są takie muzyka, taka grająca, rycząca, tylko takie spokojne, rzeczowe, tak? Taki nudny wykład. Ja wtedy oczy zamykam i ja sobie to przyswajam. Tak jest najszybciej, poprzez słuchanie. Przynajmniej mnie. Poza tym, z czego się uczyć? Ze starych podręczników, nie z nowych. Ja nie mówię, że nowe są złe, ale ze starych. Dlaczego nie z nowych? Bo nowe są kolorowe i one rozpraszają. A jak ja teraz uczę już drugi rok, to patrzę, że te nowe to jest przepisane są te stare, tylko gorzej. Aha. Teraz na okoliczność lockdownu przemycać moim uczniom właśnie też niekiedy te stare podręczniki, które mają tyle lat co ja, czyli 500. Bo tam jest wszystko, to też jest, z książki się trudno jest historii uczyć, bo w historii nie są najważniejsze daty, ani fakty, ani pojęcia. W historii najważniejsze, żeby zrozumieć, że to wszystko jedno wynika z drugiego. Że na przykład, no teraz takie, weźmy chrzest Polski, nie? Zamieszka. No. I się mówi, jak Mieszko zjednoczył Polskę. I tu już jest od razu błąd. Jaką Polskę? Polski nie było, Mieszko ją zrobił dopiero. No właśnie. Zjednoczył, czyli na przykład wytoczył potworną wojnę przeciwko Wiślanom, gdzie takim dał łupnia, że zmienił nazwę ich państwa z Wiślandii, nie, na Małopolskę. Więc takie rzeczy trzeba roztłumaczać. Trzeba starać się umieć, bo powiedzmy, to co mówią w szkole, nawet na tym rozszerzonym, nie wiem czy tu są jacyś licealiści na rozszerzonej historii na czacie, to jest podstawa tylko, moje dzieci. Tego absolutnie nie traktujcie jako już, że to już jest koniec. Jeżeli ktoś chce historię poznać, to w szkole tylko podstaw uczą. Takich podstaw. Jeżeli chcecie coś wyżej, i też prawda jest taka, całą historii nie pojmiecie umysłem, bo to jest jakby tak lekko, niektórzy liczą 12 000 lat, jak się cały czas coś działo. A im bliżej jakby współczesności, tym więcej tak, mechanizmy i ciągi przyczynowo-skutkowe, dokładnie. Od Mezopotamii do II wojny światowej. Powiem tak. Super. Dziękuję, panie Ziwoj, za wsparcie kultury. Tak jest. Starożytność mnie się wydaje, znaczy problem jest taki, że starożytność, rozszerzenie historii w ogóle też bardzo zależy od... Tak. Przede wszystkim jest jeden błąd. Historia to jest nauka ścisła. Od tego powinien w ogóle wyjść. To nie jest nauka humanistyczna. Historia to jest nauka ścisła, bo tu trzeba rozumieć ciągi logiczne, przyczynowo-skutkowe. Na przykład, było tu pytanie poprzednie, dlaczego Adik wziął
Japończyków do Paktu Stalowego? Bardzo dobre pytanie. Jeżeli się zrozumie dlaczego, to się zrozumie, co się stało dalej. Prawda? To samo w powstaniu. Dlaczego powstaniu Zachód nie pomógł? Bo nie mieli w tym żadnego interesu. No polityka generalnie tak. Ale nawet dziś najnowsza historia pokazuje, że nie jest łatwo zrozumieć te mechanizmy, ani pobudki osób, decydentów, a co dopiero wytłumaczyć, czym się kierował facet, który żył 1000 lat temu i dlaczego on to robił. Żeby to zrozumieć, trzeba rozumieć tak, przede wszystkim trzeba znać kulturę tego, skąd on się wywodził, rodzinę, jakie jego były przeżycia. Tego człowieka trzeba znać. Takiego na przykład, nie wiem, 300 Spartan Leonidasa. Leonidasa trzeba znać tak jak takiego brachola od kufla i dopiero jak się go pozna, to wtedy można zrozumieć, dlaczego on z tymi 300 chłopa się tam wyprawił na pewną śmierć. System szkolny przestarzały. Ederwolf. Nie ma na świecie takiego systemu, który by potrafił tego dobrze uczyć. Bo historii się powinno z matematyką razem nauczać. Żeby młodzież rozumiała... Ludzie nie lubią matematyki i historii się uczyć w szkole. Bo te nauki są do siebie bardzo podobne. Bo tu trzeba logicznie myśleć. Daty to jest rzecz drugorzędna. Daty przyjdą same, jak się zrozumie dlaczego. Przede wszystkim, no niestety, trzeba sobie wybrać jakiś tam co interesuje i w tym kierunku cisnąć. Też logicznego myślenia, nie jest naukowość. No, Charlie, ale nie wszystko to, co wymaga logicznego myślenia, jest nauką ścisłą. Poza tym, wiesz, ten podział, gdybyś sobie wziął renesans karoliński, to by się okazało nagle, że matematyki razem ze śpiewem uczono. Bo zapis nutowy jest zapisem matematycznym. Nie? No nas na przykład nasza kobieta z matematyki uczyła zawsze, że uczenie się języków obcych, a matematyki to jest bardzo podobna sprawa, nie? Tak. No. Język się opiera na jakimś wzorze. Jak ten wzór rozgryziesz, to już douczenie się słów to jest kwestia osłuchania się. Jeżeli zaczynasz, to właśnie to jest bardzo dobry przykład. Bo jak się mówi w obcym języku, to kiedy można poznać, że ktoś mówi, ktoś zna ten język, a kiedy nie? Bo człowiek, na przykład mówiący po angielsku, myśli po polsku i tłumaczy na angielski. Jeżeli ty myślisz po angielsku, to wtedy mówisz dobrze. Tak. Wtedy, bo nie tłumaczysz, więc mówisz płynniej i nie masz problemów gramat. Możesz mieć słownictwo jakieś takie kali jeść, kali pić. No. Ale anglosas usłyszy od ciebie poprawnie gramatycznie zbudowane zdanie. Powie, o, jak pan ładnie mówi. Prawda? O, Ajanom dobrze mówi. Ten podział jest wzięty nie wiadomo skąd, nie wiadomo po co on komu, a jest. Więc nie można się przede wszystkim, żeby się dobrze uczyć jednego, nie można się odciąć od innych. Na przykład tak powiedzieć, a ja jestem niepiśmienny, ale będę wybitnym historykiem. Nie, dziecko, nie będziesz. Bo w czasie nauki historii trafisz na słowa na przykład, których już nie ma. I będziesz musiał je rozgryźć, czyli będziesz musiał ze słownika przed wyrazów obcych korzystać. Także to jest za wszystkim... Tak. Kiedyś po prostu to był człowiek renesans i on wszystko wiedział i wszystko znał. Bardzo wielu wybitnych prawników było też matematykami. Na przykład Dont, twórca systemu wyborczego, czy Saint-Légy, też się wyborami zajmował. To jest takie pytanie. To jest, wiecie, jak się na przykład opowiada, nie wiem, był sobie Ludwik XIV, król Francji, nie? Znany, prawda, monarcha i lady slayer, nie? I to nikogo nie obchodzi. Ale jak się na przykład powie, że on się nie mył, to już ludzie zaczynają uszami strzyc. No. To jest ciekawe. Myślę, że na przykład on miał po to tę perukę, bo tam ale nie miał włosów, bo miał wszy. Na przykład te damy, tak, francuskie, takie jak się na nie patrzy, takie wypudrowane, wypindrzone, one mają czasami takie te pendanty takie w biuście tam schowane. One tam miały młoteczki do zabijania wszy i takie kowadełka. I to jest na przykład ciekawostka i ludzie tu, o, to tam się wtedy też nie myli.
No i Bo ludzie dzięki nie temu potem zapamiętują, nie? Tak, ale ludzie nie szczególnie rozumieją. ludzie, którzy się... Młodzież szkolna, która z zasady się nie interesuje takimi rzeczami. Bo ludzie zapominają o jednej rzeczy. Wtedy też byli ludzie i oni się tak strasznie się perfumowali, żeby zabijać zapach, dokładnie. W ogóle daj pan spokój, to jest tragiczna opowieść. O tym myciu się tam, we Francji szczególnie wtedy. Trzeba rozumieć, że to też byli ludzie. Tylko żeby to wszystko zrozumieć, to trzeba by się na przykład trzeba uczyć, trzeba jakby, nie wiem, żeby zrozumieć, dlaczego Cezar napadł Galię, to trzeba przeczytać jego pamiętniki. Który uczeń się podejmie czegoś takiego? Nauczyciele historii tego nie czytają. Natomiast jak się poczyta o Cezarze, jaki on był, to tak człowiek tak patrzy i na serio? Naprawdę mało kto wie, że Cezar był biseksualny. O, nie wiedziałem na przykład. I on zasadniczo nikomu nie przepuszczał. Jak on tam, prawda, ktoś, nie? No to o, dzień dobry. Jakie to ma znaczenie historyczne? Ano na przykład takie, że on był zawsze otoczony wianuszkiem kolegów różnych. I na przykład takim kolegą był Brutus. I jeśli się człowiek wie, że Brutus go zabił potem, to zaczynają już pracować tryby we łbie. Aha. Więc to jest o podziale seksualności tam każdy z każdym. Tak, ale to... O, widzisz, Ajano, ale to jest dobry przykład z kolei drugiej rzeczy, o której chciałem powiedzieć. Nie można dzisiejszą moralnością... tak, dokładnie, Dariusz. Nie można dzisiejszą moralnością mierzyć tamtych czasów. Bo wtedy było wtedy, a dzisiaj jest dzisiaj. Nie? Więc to, że na przykład Cezar tak z Brutusem, który był prawdopodobnie jego synem z nieprawego łoża, tam teges szmreges, to no tak, no... Nie było to do końca okej, ale no to dobra, no to trudno, no tam jak się chłopaki dogadują ze sobą, to... Czemu nie? No. Nie. Fryderyk Wielki, no ale gwiazda, a tutaj Wilhelm II, jego przyjaźń z tym, jak ten baron się nazywał. O Jezu. No był też taki właśnie tu, Wiluś też miał takiego przyjaciela od serca. Wiadomo. Swoją żonę traktował potwornie, a z nim tam chodził w góry, fikumiku. A, bo chłop z chłopem to baba, a chłop z chłopem. No. Gada. Znaczy, wiesz, Ederwof, akurat z tym homoseksualizmem Spartan to też nie przesadzajmy. Ale tu właśnie, widzisz, ale tu już właśnie wjeżdża to, tak? Tu już wjeżdża takie postrzeganie tego, jak to trzeba się odciąć od tego zupełnie. Moja pani od historii mi kiedyś powiedziała, że historyk powinien być zupełnie bezstronny i jeśli się chce dobrze uczyć historii, to trzeba wszystkie swoje jakieś poglądy polityczne czy poglądy społeczne zawiesić na kołku, jak się bierze tę książkę od historii i absolutnie z takim wyczyszczonym umysłem siadać. No ale to ciężko, nie? Bo to człowiek raczej się nie potrafi ze swoich jakichś... No właśnie. Tak nagle się zrobić taki bezstronny... Nikt nie jest bezstronny w zasadzie, nie? No przecież każdy ma tam jakieś swoje... Jest od urodzenia wyuczony jakiś tam rzeczy, nie? No i nikt nie potrafi raczej nagle od tego się odciąć jakoś tak. Także no... Ciężka sprawa. No dlatego mówię, no, uczenie się historii... Dobra, panowie, już uspokójcie się, bo tu widzę się niepożądane zamieszanie wdarło na czat. Uczyć historii, mając 2 godziny w tygodniu, to jest ciężka sprawa. Tu ktoś powiedział, gdzieś na czacie mi uciekło, to teraz to leci, o przekazie ustnym. Chyba Ajano o tym mówiła. Kiedyś to było tak. Palił się ogień, nie? I siedział stary dziadzisko, tak? Jak ja. Tylko miał brodę dłuższą. I opowiadał, wiecie dzieci, a kiedyś to był król Piast Kołodziej. I dzieci słuchały. Serio? I tak to się przekazywało. Potem nauczanie tej historii zindustrializowano i problem polega na tym, tak, gawędy były, i problem polega na tym, że często historia niestety pada ofiarą jakiegoś tam systemu politycznego i uczy się tego, co jest aktualnie, tak żeby to pokazać, że to, co się dzisiaj dzieje, że wszystko, co w historii było, to prowadziło do tego punktu, że my teraz tu jesteśmy po prostu na zwieńczeniu tej wielkiej drogi historycznej. No, a to jest brednia, no bo
bo historia trwa cały czas, co pokazało ostatnie 1,5 roku, pokazuje, że jeszcze historia ma przed nami wiele różnych... jeszcze nie jedno nam się... No właśnie. Także jak się uczyć, no niestety, moi drodzy, trzeba po prostu wziąć się w odpowiedni nastrój, wprawić, tylko nie za pomocą alkoholu, żeby nie zasnąć, i czytać książki, tyle. Jak chcecie dobrych książek, to ja chętnie polecam Upadek Imperium Rzymskiego, bez przerwy o tym gadam, jak gramy, czytać. Upadek Imperium Rzymskiego. Jak to przeczytacie, będziecie wszystko wiedzieć, co się dzieje na świecie. No ja jak to powiedział, no. Jak to Churchill powiedział, jak się dostatecznie daleko spojrzy w przeszłość, to się zobaczy przyszłość. No, a ja tylko bym dodał, właśnie ty już o tym powiedziałeś w sumie, ale taka jest potrzebna, bo wiadomo, że raczej jak ktoś mówi, że interesuje się historią, to jeszcze się nie spotkałem z kimś takim, żeby się sensu stricte interesował całą historią. No bo co to znaczy, ktoś się interesuje historią, nie? Znaczy, że ktoś się interesuje i starożytnością, i średniowieczem, i tak dalej, i no to raczej nie. Jak ktoś mówi, że interesuje się historią, no to interesuje się jakimiś poszczególnymi wycinkami historii, nie? Mniejszymi albo większymi. No ja na przykład interesuję się średniowieczem, interesuję się okresem II wojny światowej, no tymi dwoma na przykład najbardziej. I najbardziej potrzebna do tego, do jakiegoś takiego jakby wyuczenia się i wyspecjalizowania, przynajmniej w tych jakichś takich wycinkach, a potem zacząć się interesować coraz większą częścią, jest taka właśnie, jak ty powiedziałeś, dociekliwość taka, nie? Taka detektywistyczna nawet trochę bym powiedział. I żeby generalnie właśnie badać, dlaczego doszło do tego, że na przykład ci podbili to, a po co im to było potrzebne, nie? A kto do tego doprowadził, a dlaczego do tego doprowadził? I taka jest w sumie nie tylko do uczenia się historii taka dociekliwość potrzebna, ale mi na przykład taka dociekliwość bardzo się przydała przy nauce języków obcych, bo ja na przykład mam jakieś słówko i na przykład zaczynam się zastanawiać, skąd ono się wzięło, jaka jest jego etymologia, nie? Na przykład czemu ono jest podobne do na przykład polskiego słówka, nie? Dlaczego na przykład mamy po polsku woda, po niemiecku Wasser i po angielsku water, nie? I sobie sprawdzam etymologię i okazuje się, cofając się gdzieś tam dawno, kilka tysięcy lat wstecz, że tam było to jedno wspólne słowo w języku indoeuropejskim, nie? No i jak się zauważa i w językach, i w historii takie te wspólne elementy, no to wtedy wszystko ci się zaczyna układać w głowie. Więc po prostu się tak uczyć tej historii, tak, cofając się od tego ogółu do szczegółu, aż wam wszystko, tak jak Niklaus mówi, tak się zrobi klik i nagle doznacie oświecenie, będziecie wszystko już rozumieć. I wtedy nie będzie już tak. A to takie lody. No właśnie. No. Tutaj się chciałem odnieść, bo są 2 pytania. Odpowiadam, nie słuchałem podcastu Mike'a Duncana, ale sobie zapiszę zaraz na szkrobie, bo to może być ciekawe, bo bardzo nasza wiedza jest zniekształcona, jabadaba, bo to jest jak bawiłeś się jako dziecko w głuchy telefon, no, to jest coś takiego. To tak jak byli se Słowianie i mieszkali, jak mówił mój profesor, Słowianie mieszkali w drewnianych chatach, nie? Dym wychodził małym otworem, a Słowianie dużym. I 1000 lat później Oskar Kolberg postanowił napisać ich historię i trafił na pewien problem. Otóż na taki, że Słowianie sami tej historii nie spisywali i on nie miał co robić. No I tak jak się weźmie dzieło Oskara Kolberga, to jest o Jezu, on taką pracę wykonał. Ja na przykład mówię dzisiaj Zagubionego wieku. Tak, coś tam słyszałem, ale Filipa Dicka, Człowiek z Wysokiego Zamku. Nie. Upadek Imperium to jest tak. Peter Hitter. To jest ta książka. Czytać, wiedzieć, rozumieć, jak to mawiał mój pan od historii z liceum. Bo to, co się dzieje dzisiaj, to jest upadek Imperium Rzymskiego. No. Tak ogólnie. A do tego jeszcze mamy katastrofę ekologiczną. Ale podobno ona też tam... Rzymianie na pewno mieli też pod koniec istnienia Imperium była też plaga, także wszystko alles in Ordnung, zgodnie jest tak, jak powinno być. Upadek, śmierć, plaga, katastrofa Sodoma. Wszystko jest zgodnie z tym, jak powinno się wydarzać. Plagi, no tam plagi, oj panie, tam nie kłóćmy się o liczebniki. Tak, wszystko się układa w logiczną całość, ale tak, gwiazda, bo jest sobie
że nie ma wiecznego imperium. Każde imperium kiedyś upadnie. Czy znam? Nie znam. Teraz wyjdę na takiego nieoczytanego gbura, który niby coś tam wie, ale nie słucha podcastów, nie czyta książek. Wiecie, ja wam powiem tak, ja bym bardzo chciał to wszystko wiedzieć i wysłuchać, moje życie poświęcić na słuchaniu tych pięknych i mądrych rzeczy, ale ja chodzę do pracy, to jest takie chodzenie od biurka do łóżka i z powrotem od roku. Ale jednak ja muszę być w tej robocie i nie mogę w trakcie jej słuchać tych podcastów, a bardzo bym chciał. Alternatywna. Wierz mi, Miyagi, nie. Dzisiaj to z powstaniem warszawskim ten temat pokazuje. Probabilizm jest fajny, tak, fajnie się wymyśla, co by było, jakby Słowianie na przykład opanowali technologię zimnej fuzji gdzieś w X wieku, ale nie opanowali i nie ma co gdybać, co by było, gdyby przyszli tak Polacy z Marsa, powiedzieli do Mieszka, słuchaj, trzymaj tu masz, to się nazywa dezintegrator. To znaczy, to jest fajne takie teoretyzowanie sobie, jak się to robi w jakichś granicach, nie? Tak, w sensie, jak się wie, jakie wtedy panowały porządki, co było mniej więcej możliwe, a co nie było możliwe i wtedy można tam jakieś sobie takie teoretyczne historie wysnuwać, mniej albo bardziej prawdopodobne, nie? No. Oczywiście, jak najbardziej. To jest... Możemy się na przykład, i pewnie będziemy tutaj, czy na przykład gdyby grupa Armii Środek poszła na Moskwę szybciej, a nie się rozdzielała, żeby zdobywać Leningrad, czy by Niemiec wygrał. O, to tak możemy sobie teoretyzować, bo to są, tak jak powiedział, jakieś sobie granice wyznaczamy. Ale jak się na przykład zastanawiamy nad tym, co by było, prawda, gdyby Polaków w bitwie pod Grunwaldem wsparli jaszczuroludzie z Marsa, to pewnie by i tak wygrali, ale... A może by lepiej wygrali, no właśnie, no nie wiadomo. Że na przykład Jagiełło był tym żaboludziem Kniejów. No to jest takie, wiecie, może był, a może nie Może był, no nie wiem. No właśnie i to jest ta sprawa tego typu, że im dalej się cofamy wstecz, tym jest mniejsza szansa, czy mi się tak wydaje, to mnie poprawia, jak źle mówię, ale no szansa, tak na logikę, no szansa tego, że my mamy rację a propos tego, co się wtedy działo, jest mniejsza, nie? W sensie, jak my opowiadamy na przykład o wczesnym średniowieczu, my mamy w ogóle o tyle trudniej, że jakbyśmy byli mieszkańcami na przykład tam Anglii, Francji czy Niemiec, no to znalibyśmy tą historię wcześniej trochę lepiej, nie? No bo tam już, prawda, VII, VIII wiek, było już to spisywane wszystko, tam już było chrześcijaństwo, były kroniki i tak dalej, a tutaj jeszcze przez jakieś 200-300 lat, a nawet podejrzewam trochę więcej, nikt nie spisał nic, bo nikt nie umiał pisać, nie? I dopiero gdzieś zaczyna być ta historia spisywana przez takich ludzi, na przykład jak Gal Anonim i tak dalej, gdzieś tych z zewnątrz, którzy ale właśnie, oni przychodzą z zewnątrz, nie? I znowu, i oni opisują coś, co im opowiedział ktoś, co prawdopodobnie już usłyszał to od kogoś, komu powiedział to ktoś gdzieś tam, nie? I już w tamtym momencie, nawet te 1000 lat wstecz, to on to spisuje jako historię, jako 10. woda po kisielu, a co mówić o nas, kiedy my o tym rozmawiamy 1000 lat później, nie? Także, no, to takie jest w sumie gdybanie tylko takie, no, tak naprawdę. No to przecież, jeśli chodzi w ogóle o to, co powiedziałeś, no to przecież pierwsza kronika Polski, kto prowadził? Ją Gal Anonim, no nie. No. Titmar. A, ten niemiecki, no tak. Tak. Który... Nienawidził Polaków, tak na marginesie. Polaków, jego tata brał udział w rajdzie hrabiego Chodona, tam go zrzucili z konia i mu czapka w błoto wpadła i strasznie mu się zrobiło przykro. Dietmar Polaków nienawidził i pluł jak tylko mógł przy każdym momencie. Tylko problem polega na tym, że w najbardziej kluczowym momencie, takim jak zjazd gnieźnieński, chrzest Mieszka, to ten właśnie Dietmar nieszczęsny był. A to, co potem pisze Gal Anonim, pisze na podstawie kroniki Titmara, tylko on to wszystko prostuje, bo on żyje na dworze Krzywoustego i nie może... Przecież... No pisze trochę pod dyktando na pewno, nie? Jak każdy kronikarz na dworze. Najlepszy przykład, co się stało ze świętym Stanisławem. Nie? Gdzie Bolesław Śmiały każe, no tam w czasie mszy wchodzą, tak,
ludzie się modlą, cię łapią go za łeb i go tam nożami, siekierami porąbali na kawałki w trakcie mszy biskupa. Ludzie się patrzą. Co pisze Galanonim o tym? To jest bardzo łatwo zapamiętać i zacytować. Jakikolwiek był powód ich sporu, pomazaniec nie powinien podnieść ręki na pomazańca. Kropka. Ale co? Ale jak to? Ale jak się zrozumie, że on jest na dworze Krzywoustego, który kazał obciąć jajca i wydłubać oczy swojemu bratu, to człowiek zaczyna rozumieć, dlaczego on tak napisał. Bo jakby napisał coś więcej, to mógłby się Krzywousty zdenerwować. No. I dlatego to jest... A dzisiaj już nawet minęło 80 lat od wojny i też poprzepadały te papiery. I też już pewne jakieś takie rzeczy wychodzą, albo mam jakieś takie wyobrażenia, tak, o tych spotkach, nie? O tych machinach kroczących Gustawach, bo ktoś tam widział jakieś plany. Błagam. Ale z drugiej strony z Krzywoustym, to znaczy są różne teorie. Jedni mówią, że i taka najbardziej popularna jest taka, że on się wystraszył jako dziecko i po prostu doznał paraliżu połowicznego. Był taki O kurde. Na polowaniu podobno się miał wystraszyć. Natomiast niektórzy twierdzą, że po prostu wiecznie miał taką gębę skrzywioną. A, wiecznie niezadowolony. A druga teoria jest a trzecia teoria jest taka, że był wiecznie taki po prostu uśmiechnięty, tak kretyńsko, sardonicznie. Siedział tak pod wąsem, się tak śmiał ze wszystkim. To nie wiadomo. A czwarta jest taka, że tak jak ktoś tutaj, Lukas Gliwice, że kłamał, że krzywousty, czyli że kłamca. Po prostu Bolesław kłamca. Tak jak nikt dzisiaj już nie pamięta, że Chrobry to jest odważny, a od rosyjskiego hrabry. Także łżepiec, dokładnie. Więc... Ale jeszcze w sumie z trzeciej strony no też rozwija się technologia, technika i archeologiczne wszelkie badania, nie? Także pod tym kątem możemy coraz lepiej do tego dochodzić, nie? Wykopują tu jakiś miecz, tu jakiś garnek, tu jakieś pozostałości jakiegoś grodu, tu jakieś coś, jakiś tam, powiedzmy, po jakiejś tam kaplicy, tu po kościele jakieś. Także no z tej strony, czyli tak, z jednej strony lepiej, a z drugiej gorzej. Coraz więcej. Jest bardzo dobry przykład, tu Ajano na pewno mnie poprze. Ten przykład grobu w Birce. W XIX, jest w ogóle w X wieku w Szwecji był ogromny gród handlowy, gdzie cały świat z nim handlował, Birka. Dzisiaj tam stoją może 3 chałupy na krzyż. I w XIX wieku znaleziono tam grób. W grobie jest szkielet, tak, i broń, pancerze. O, Ajano już wie, o co chodzi. Pancerze, konie, psy, wszystko jest. Działo Gustaw jest pogrzebane. No pewnie jakiś znaczny wojownik, nie? Przychodzi XXI wiek i ktoś dla jaj zrobił badanie DNA, okazało się to baba. I teraz jest... no to były te kobiety wikingowe walczące i nie były. I jest jedynym dowodem na to, że ta kobieta nie brała prawdopodobnie udziału w walkach, jest to, że na kościach nie ma śladów traumy. Czyli nie ma złamań, nie ma śladów po mieczu, a one musiałyby być, gdyby ona walczyła w pierwszej linii. No tak. Ale ktoś słusznie podnosi jedną rzecz. Mówi, moment. Ale w tym grobie są też dowody, które świadczą na to, że ona się zajmowała planistyką. Że ona planowała, kogo napaść, jak napaść, kiedy napaść. Więc ona sobie siedziała tak na tej kupie z futer i przy mapce tam miziała cyrklem i mówi, Sven, wy pójdziecie zgwałcić tych tu, a wy okradniecie tych tam. I ona mogła być przez to ważniejsza niż cała ta armia z toporami, bo ona miała łeb. Ona mówiła tak, bierzcie, tutaj jest mało żarcia, bo tak donoszą, to musicie koniom, niestety musicie konie wziąć ze sobą do łódki, bo nie będzie tam skąd od kogo ukraść ich. A musicie się szybko przemieszczać. Taki człowiek też jest potrzebny. No. Zgadza się, tutaj Ajano, jak tak powiem, atakuje, bo ona zna te tematy, tylko się na nią powołałem. Ale właśnie o to chodzi, że wzięli jeden szkielet. Najpierw był chłop, potem baba, potem czy są złamania na kościach, czy nie ma tych złamań. Zwykły człowiek, który się chce jakby... Dlaczego? Jak się uczyć historii? No właśnie tak, trzeba sobie wybrać jakiś temat i ryć... Zgłębiać, dociekać. I próbować rozumieć całej historii, bo tego uczy szkoła.
Krytycznie, no dokładnie. A i też, no właśnie, a propos krytyczności, to myślę, że mnie poprzesz, że każdy temat warto sprawdzić w różnych źródłach, nie? Czyli nie oczywiście. tylko na Wikipedii, którą mogę napisać ja i każdy inny głupek, który się nie zna na przykład na danym temacie, tylko warto, jeżeli już ktoś chce naprawdę dobrze się poznać na jakimś temacie, no to przeczytać tak powiedzmy z 3 książki różnych autorów na ten temat i jeszcze Wikipedię do tego. Oczywiście, no krytyczna, to co tutaj ja piszę, krytyczna ocena źródła to jest podstawowe narzędzie nauki każdego historyka. Krytyczna ocena źródła. Macie źródło? Dobra. Piszę tutaj o Wiślanach. Kto jeszcze pisał o Wiślanach? Ten i ten. Dobra, czytamy. No kurde, nie zgadza się nic. To gdzie jest prawda? No i te źródła przede wszystkim. Jeśli można, to najlepiej czytać, tak, kwestionować wszystko, dokładnie. Najlepiej czytać to, co pisali ludzie w tamtych czasach, jeśli ma się możliwość. Bo tu znowu dochodzimy do tego przeinaczania. Państewko w Chinach nie słyszałem na granicy, niestety, przykro mi. Dobra, ja powiem tak, przejdźmy do następnego tematu, w sensie ostatniego tematu, bo nasuwa się mi w ogóle przy okazji, jak już gadamy o tych wikingach i tak dalej, nasunął się fajny temat, ale nie będę go teraz zaczynał, bo po prostu będziemy sobie o tych rzeczach na innych podcastach gadać, ja sobie już go zapiszę, żebyśmy sobie porozmawiali o tej bitwie nad tym jeziorem, o ile się nie mylę, Tolense one się nazywało. Nie wiem, czy o tym coś słyszałeś. Wielka bitwa, która miała się rozegrać na terenie dzisiejszych Niemiec, która się działa gdzieś tam, kurde, zaraz wam powiem, żeby nie skłamać. Ja o tym sobie właśnie czytałem jakiś czas temu. Bitwa nad rzeką Tolense, tak. 1300 lub 1250 przed naszą erą na terenie dzisiejszych Niemiec i w ogóle, w skrócie tylko powiem, potężna bitwa, gdzie znaleziono mnóstwo jakiejś broni, jakichś szkieletów, czaszek i co jest ciekawe, że porobili badania genetyczne tych czaszek, kości i tak dalej, jakichś tam resztek DNA i to było 1300 lat przed naszą erą, a ci wojownicy mają bardzo podobne DNA między innymi do mieszkańców dzisiejszej Polski, dzisiejszej Skandynawii i też do mieszkańców dzisiejszej Europy Południowej. No i właśnie, i tu teraz tak, są teorie niby, że wiesz, że na przykład Słowianie przyszli dopiero na te tereny gdzieś tam IV-V wiek, nie? A znowu teraz widzimy, że 1300 lat temu tutaj bili się jacyś ludzie, którzy są genetycznie bardzo podobni do mieszkańców dzisiejszej Polski i Skandynawii, nie? No także to myślę, że o tym byśmy sobie mogli poczytać i pogadać następnym razem. No. I... Nie, no właśnie tak mruczę do siebie, bo tak patrzę. To jest, wiesz, no to są takie historie właśnie, kto może wstać i podnieść rękę i powiedzieć, że on wie z całą pewnością, co tu było w czasach, kiedy, Boże, kiedy w Grecji nic nie było. No. Prawda? To jest już tutaj te badania, tak? Tutaj jest przebieg bitwy, to już jest zgaduj z gadula zupełnie. Są oczywiście dowody archeologiczne, ale konia z rzędem temu, kto to zdoła jakoś oszacować sensownie. Dobrze, przejdźmy do tematu ostatniego, bliskiemu nam wszystkim i mojemu sercu, gdyż tematu śląskiego wreszcie. Chociaż żeśmy o Śląsku mówili wcześniej, czyli bitwa pod Legnicą. O tak. I ja już tutaj wrzucam nam jakąś tematyczną, prawda, mapkę. Sykstusie, zarysuj może, jak do tego doszło. No cóż, jakby wszystko się zaczyna od tego, że w tym czasie... Jaki mamy rok w ogóle? 1241. 41, tak. Sama bitwa była w 1241, natomiast o wiele wcześniej, tak, pojawia się nowe zagrożenie ze wschodu,
Tym razem nie są to Rosjanie jeszcze wtedy. Nie, Rosjanie tam są w ogóle... Tam to oni pierwsi padają ofiarą. No tak. Są to mianowicie Tatarzy, że są z piekła rodem, natomiast to są Mongołowie. Mongołowie. I to jest oczywiście jakby, żeby zrozumieć skąd oni się wzięli. To jest armia Dżingis Hana. Znaczy sam Dżingis Han już ich nie wysłał, bo już nie żyje, natomiast to jest właśnie ta armia, która podbiła całą Chiny i całą Azję tak naprawdę. O tym imperium Dżingis Hana też się rzadko ktoś ma pojęcie, że oni tak naprawdę praktycznie całą Azję zdobyli. Tak? Całą dzisiejszą Rosję, całe dzisiejsze Chiny, wszystko poza Indiami, chociaż do Indii też dotarli, ale wiadomo, że tam przez góry trzeba przejść, ich Hindusi, ale Hindusów też szczypali. I idzie ta cała nawała, której nikt nie potrafi wygrać, ponieważ oni stosują nietypowe, nieznane w Europie metody walki, takie na przykład właśnie jak, teraz sobie pogadamy o tym, o broni rakietowa i chemiczna, no. A propos takich Pierwszy kontakt Europejczyków z taką bronią, nie? I jeden się człowiek pojawia, syn księcia Henryka Brodatego, też Henryk, który postanawia im stawić opór. I tylko wspomnę, i Jadwigi Śląskiej. Wielkiej Śląskiej Świętej. Która nie była ze Śląska, bo była z Andeksu w Bawarii, ale potem była na Śląsku, także Śląskiej. W ogóle atak jakby, historia jest tego rodzaju. Atak tak naprawdę Mongołowie atakują, chcą uderzyć na Węgry. Ale zostaje wyprowadzony atak pozorowany. On jest tam pozorowany, ale i tak mało kto... Oni idą, oni palą Kraków. Nikt im nie jest w stanie stawić w ogóle jakiegoś sensownego oporu. Jedyny, kto montuje jakąkolwiek właśnie obronę, jest Henryk II Pobożny. I przy okazji tam był jeszcze Bolesław Dypłowic i małopolski Sulisław książę. Oni montują tą obronę pod Legnicą i teraz tak naprawdę szans na wygranie nie ma żadnych. Natomiast udaje się Henrykowi tutaj z tego zrobić taką międzynarodową sprawę, bo on woła o pomoc wszystkich, zresztą wszyscy rozumieją, co się dzieje, natomiast nie każdy może tam coś przysłać. Natomiast nawet się pojawiają na polu walki rycerze zakonu krzyżackiego i templariusze. Francuzi. Z Francji. Tak. No. Także sprawa jest, no bo wiadomo, ta armia to nie jest jakoś że ci Mongołowie się w ciągu tam, nie wiem, kilku dni przemieszczają. Oni idą, to tam wiele tygodni trwa. Oni się zatrzymują, tam gwałcą, palą, mordują, tak bawią się. Trzeba sobie zrobić przerwę też, wiadomo. Dokładnie, nie można ciągle chodzić. Bo nogi bolą w ogóle. Ta armia pod Legnicą staje do walki, prawda? No i uwaga, spoiler, przegrywa. No tak. Natomiast jeszcze o tym, dlaczego oni przegrali, to jeszcze sobie powiemy, bo tutaj są pewnego rodzaju sugestie, że doszło do zdrady. Natomiast Henryk ginie, jego odciętą głowę Mongołowie obwożą wbitą tam na kijek wokół miasta. I zaczynają te Legnice oblegać, ale wbrew temu jakby dzieje się coś, co do tej pory było bez precedensu, a mianowicie Tatarzy nie są dobrzy w oblężeniach. Dobranoc, Paula. Dziękuję. Tatarzy nie są dobrzy w oblężeniach. Oni jakby w dużej części bazowali na tym, że jak ludzie słyszeli, że oni idą, to się poddawali i uciekali, albo uciekali. I tak na przykład Kraków padł. Natomiast oni w tą Legnicę jeżdżą wokół niej, tak, z tą głową, strzelają z rakiet, ale miasto się, że Mongołowie bardzo szybko się przemieszczali, zgadza się. No, mieli takie małe koniki, inne całkowicie niż te w Europie wtedy znane. A miasto się nie poddaje.
No i zaczyna robić się problem, bo oni są długo przywiązani, właśnie to, co powiedziałeś ty, co powiedział Costello. Oni siedzą długo w jednym miejscu i zaczyna się robić problem, bo oni już zeżarli wszystko, co było wokół Legnicy i nie ma co jeść. Legnicza, tak, co na zewnątrz byli, też ich zjedli. No, dziękujemy za suba. Dziękuję, Łukasz. A miasto się nie poddaje. Kurde! Mało tego. O tej bohaterskiej obronie Leglicy dowiedział się Cysosz i tam podobno w Rzeszy się jakieś tam poruszyły się wąsy rycerzy niemieckich, tam się jakaś armia podobno zbiera i oni chcą tam przyjść i dać popysku. No i tak, ale co robimy? I Mongołowie odstępują od oblężenia. Tym bardziej, że na Węgrzech nie idzie im jakoś super i muszą się cofnąć, żeby te główne uderzenie wspomóc. Tutaj są jakby dwie szkoły analizy tej bitwy. No bo trudno mówić, żeby to był jakiś wielki sukces. No bo tak, Małopolska się spaliła, Śląsk zrujnowany, władca nie żyje. Syf i malaria, w ogóle ciało przecież Henryka II dopiero jego żona zdołała zidentyfikować, bo miał 6 palców u jednej Rzekomo stopy. właśnie, no. Tak, i ona po tym poznała. Bo też szukają, żeby pogrzebać jak po chrześcijańsku, no bo to jak to tak? Natomiast to jest takie cool story. Wielu mówi tak, nic w ogóle się nie tego. Pozdro z Legnicy, ja dziękuję. Nic nie uzyskali, nic nie tego. No właśnie niekoniecznie. I tutaj się kłania ten nasz poprzedni temat, jakby szersze spojrzenie. Bo w tym samym czasie, dlaczego tak naprawdę ci Mongołowie od z tego oblężenia rezygnują? Bo to, co ja powiedziałem, że nie mają co żreć, to jest tylko częściowo prawda. Przede wszystkim umiera w tym czasie syn Dżingis Hana i trzeba wybrać nowego wodza. A tej armii przewodzi Kubilaj, wnuk. I on chce zostać tym Hanem. Więc pojawia się problem. Nie? Znaczy my tu będziemy siedzieć, jak to trzeba do Pekinu wracać i tam, trzeba walczyć o władzę. Tak jak to w cywilizowanych narodach bywa. Druga rzecz. W tym samym czasie, mniej więcej, oczywiście to tak bardzo ogólnie mówię w tym samym czasie, bo różnica jest mniej więcej 50 lat, ale jednak, już robią takie pomysły, wpadają Mongołom do głowy, żeby Japonię najechać. Tutaj kto prawda, kto wie, ten wie. Duszek Tsushimski, tak? I też tam im nie idzie tak super. Im się wprawdzie uda podbić Węgry i tak dalej, ale ten opór, który stawiono tak, 2 razy kamikadze, ten opór, który stawiono pod Legnicą sprawił, że oni zaangażowali tyle sił i środków, że mimo tej ofiary można uznać, że Legnica była tym tak dobra, to już dalej nie idziemy, nic tutaj się nie da, oni się nie umieją bawić, wracamy do domu. Prawda? Natomiast mówię, dlaczego bitwę pod Legnicą się jako przegraną rozpatru? No z tych właśnie przyczyn, tak? W tym czasie była realnie szansa, że pod panowaniem Henryków ta Polska nieszczęsna, umęczona, podzielona na pierdyliard księstewek się zjednoczy. Śmierć Henryka II przekreśla. I tutaj jest, a propos tej śmierci, jest taka teoria, że Mieszko II Otyły, książę opolsko-raciborski, uciekł z pola bitwy. Aha. To jest takie cool story, ale są pewne powody, na przykład są takie w kronice Długosza jest takie wahnięcie, jakby się Matrix przeładowywał, nie? On o tym pisze w sposób tak dziwaczny i właśnie o tym udziale Mieszka II Otyłego, że to budzi do dzisiaj wśród badaczy potworne kłótnie. Szczególnie tutaj są dwa nazwiska, które warto przytoczyć. To są profesorowie Gerard Labuda i Józef Matuszewski. To jest bardzo taka
Bo tak na dobrą sprawę my też do końca nie wiemy nawet, kiedy ta bitwa się wydarzyła, bo są dwie różne daty. Jedną podaje Długosz, druga jest jakby z tych dziejopisów z tamtego okresu. Nie? Jedni mówią, że Henryk zginął w czasie bitwy, drugi, że wzięty do niewoli dopiero zginął. Że tam go torturowali. Zginął, tak czy inaczej, niestety. Ale są pewnego rodzaju... nie do końca wiadomo właściwie tak, co tam się tak 100% pewnością wydarzyło. No i tu się pojawia problem właśnie księcia Mieszka, który no podobno, prawda, widząc, że no nie idzie nam, to nagle bez informowania Henryka zwinął Mandżur i się oddalił. No i jeszcze warto by było wspomnieć o tej broni chemicznej właśnie, nie? Tak. Że tam były takie opisy właśnie, że mieli Mongołowie jakąś taką broń, jakieś takie czasze, które się otwierały i jakieś trujące opary się rozsiewały i rycerstwo padało martwe, nikt nie wiedział, o co chodzi, no a biorąc pod uwagę, no właśnie, no to tak jak o tym mówiliśmy, ciężko się wczuć mentalnościowo w tych ludzi, co żyli 800 lat temu, ale jeszcze biorąc pod uwagę, jakie wtedy miało znaczenie na przykład religia i tak dalej, nie, to jak zobaczyli nagle rycerze europejscy, jakichś skośnookich Mongołów, którzy atakują jakąś bronią w ogóle, którą pierwszy raz oni widzą na oczy, no to musiało robić wrażenie, no straszne, no traumatyczne, także nie dziwię się, że przegrali. To Długosz pisze o tej broni chemicznej. Była tam w ich wojsku między innymi chorągwiami jedna ogromnej wielkości. Na wierzchołku jej drzewca tkwiła postać głowy wielce szpetnej i potwornej z brodą. Kiedy więc Tatarzy o jedną staję w tył się cofnęli i zbierali do ucieczki, chorąży niosący ów proporzec począł tą głową z całej siły machać, a natychmiast buchnęła z niej jakaś gęsta para, dym wielce smrodliwy, wyziew, że za rozejściem się między wojskami tej zabójczej woni Polacy mdlejąc i ledwo żywi ustali na siłach, niezdolni do walki się stali. Czyli jakiś taki jak Podipr. Były, krótko mówiąc, pierwsze użycie gazów bojowych nastąpiło. No, skoro Długosz o tym pisze... No coś musiało być na rzeczy. Coś musiało być na rzeczy. Więc to jest broń rakietowa na pewno, tak? Czyli te oddziały jakieś opium, no wiesz, a ja no trudno powiedzieć. Ale tak jak to Długosz opisuje, to musiał być jakiś taki jakaś przemyślana technologia, tak? Musiała być jakaś pompa albo coś w tym guście, nie? No ale biorąc pod uwagę, że tam na wschodzie takie rzeczy jak na przykład proch strzelniczy i tak dalej znali tyle szybciej przecież niż u nas, no to myślę, że całkiem możliwe, że jakieś, nie wiem, mieszanki jakichś ziół i trujących czy czegoś i z tego jakaś broń chemiczna, myślę, że czemu nie? Tym bardziej, że Chińczycy takie rzeczy używali, to jest opisane w niejednej chińskiej kronice, że tam normalnie takie rzeczy robi, to nic takiego nadzwyczajnego, nie? Nie było na Dalekim Wschodzie. I no, można założyć sensownie, że Mongołowie mogli się czymś takim posługiwać. Prawda? No, czyli to było to zderzenie, tak? Zderzenie technologiczne. No tak. Jakby tutaj bo to też jest tak, to pokazuje ogień bizantyjski, tak, to pokazuje, że te jakby dwie cywilizacje, tak, jak się wzięły ze sobą za bary, bo później już to się uczyli jedni od drugich i ta metodologia, no przecież tak, po tych zmaganiach z Tatarami zostały te ich wynalazki na broń, na proch strzelniczy i Europejczycy zaczęli wsteczną jakby inżynierią to jakby przyswajać sobie, no tak? Ale pierwszy moment, to pierwsze pojawienie się, to jest szok. No to na pewno, no. I oni nie wiedzą, co robić. Dlatego też mówię, no na przykład właśnie ucieczka księcia Mieszka,
no też, no, jak on zobaczył, tak, siedział sobie gdzieś na koniku, jeszcze był otyły do tego i zobaczył, że tam, nie wiem, jakieś głowy, kurwa, jakiś dym się leje. No nie powinno to dziwić, szczególnie, że no właśnie, my nie Ludzie możemy, umierają, to zgał. my No. ciężko nam się wczuć w to, że kiedyś, w tamtych czasach, człowiek przeważnie nie opuszczał miejscowości, w której się urodził. Dokładnie. No chyba, że był jakimś rycerzem albo kimś ważniejszym, no to mógł gdzieś tam podróżować, nie? Do jakiegoś sąsiedniego królestwa, czy był jakimś duchownym, no to chodził na jakieś pielgrzymki do jakiegoś Rzymu czy gdzieś, ale jak ktoś był jakimś takim chłopem, jak większość ludzi, czy ktoś był jakimś mieszczaninem, no to ewentualnie mógł gdzieś wykonać jakąś podróż, powiedzmy kilkudziesięcio, no kilkuset może kilometrową max do jakiegoś miasta gdzieś sąsiadującego, a jeszcze warto wrócić do tego, że to wtedy jest Polska podzielona dzielnicowo, także to Tak. też nie było sobie tak pomiędzy tymi dzielnicami się przemieszczać, jak kto sobie chciał, bo to trochę funkcjonowało, no powiedzmy, na zasadzie osobnych jakby organizmów państwowych, nie? W pewnym Stasiu, sensie. Już zasada senioratu już dawno nie funkcjonowała i to były tak na dobrą sprawę. Polski wtedy nie ma. Polska jest cofnięta do tego sprzed czasów Mieszka, jest podzielona po prostu na różne księstwa, które często ze sobą walczą. Natomiast gdzieś jest tam ten pomysł scalenia Polski do kupy, no i właśnie państwo Henryków jest jakby tym motorem tego, no ale właśnie przegrana czy śmierć Henryka II pod Legnicą, bo też często tak mówić, że przegrana. Śmierć Henryka II sprawia, że po prostu państwo Henryków się rozpada. Mieszko II, który zwiał, bardzo skrzętnie skorzystał z tego faktu, że zabrakło silnej ręki, sam zaczyna coś jakieś kręcić lody, więc Śląsk się jeszcze bardziej dzieli na jeszcze mniejsze No księstwa. to już potem tych księstw nawet było bytomskie osobne, tu opolskie, kozielskie, tego było pełno tutaj na Śląsku, nie? Więc właśnie. No, no i dopiero to zjednoczenie następuje za Łokietka. Mhm. Ale to wtedy i tak ta Polska jest taka przecież, to jest tylko co, Wielkopolska, Małopolska, no i tyle w sumie. Tak, bo Mazowsze jest tlennem, ale jest nadal odrębne, Śląsk się w ogóle urwał, No. na Pomorzu siedzą ci Krzyżacy, prawda? Pomorze Zachodnie tam już dawno odpadło i ono wróci w 45. No. Wróci już. Czy można powiedzieć, że wróci, bo kiedyś przelotnie. No przelot nie Chrobry było, jest no. Ale to chyba są najmniej polskie ziemie ze wszystkich tych polskich ziem, jakie się obecnie w granicach znajdują. Niestety, no ale to co zrobić? Ale właśnie, tu mieliśmy jeszcze tą taką alternatywną trochę historię powtórzyć, czy wyprowadzić, bardzo ciekawą, że właśnie był pretendentem Henryk do zjednoczenia ziem polskich, bo wtedy pod jego panowaniem już było właśnie oprócz Śląska chyba też Małopolska, w sensie jako, że był księciem krakowskim i też Wielkopolska chyba, nie? I właśnie i jako pretendent do zjednoczenia Polski i gdyby nie ci Mongołowie, to jest duża szansa, żebyśmy żyli w diametralnie innej Polsce, nie? Tak jak mówiliśmy, bo gdyby udało się zjednoczyć Polskę nie Łokietkowi, a w następstwie potem Kazimierz Wielki był synem Łokietka, nie? Dobrze mówię. No i potem ta Polska Kazimierza, która potem wchodzi w Unię z Litwą, się łączy i tak dalej. Gdyby ją zjednoczył Henryk, to jest takie teoretyzowanie, ale bardzo możliwe. Śląsk, który był najlepiej rozwiniętą dzielnicą polską jeszcze wtedy, no bo mamy 1240 rok z hakiem, czyli cały Śląsk, znaczy powiedzmy w 1300 tam, no w połowie XIV wieku, nie? Jakoś 1300 około 50 Kazimierz Wielki zrzeka się całego Śląska na rzecz Czechów, ale już na przykład poszczególne księstwa z powiedzmy Górnego Śląska, bo wtedy takiego podziału nie ma jeszcze na Dolny, na Górny Śląsk. Ten podział gdzieś się tak dopiero w XV wieku pojawia, na tamten moment są poszczególne księstwa, nie? Na Śląsku. To są ziemie najlepiej rozwinięte ze wszystkich ziem polskich, z największą ilością miast, najszybciej lokowanych, najbogatszych, tam jest Wrocław między innymi,
kupa zamków i tak dalej. Także najprawdopodobniej centrum takim cywilizacyjnym tej odrodzonej Polski i stolicą nie byłby Kraków i Małopolska, jak się to stało, tylko byłby Wrocław i Śląsk. I prawdopodobnie Polska wtedy zostałaby przy tym takim kierunku polityczno-kulturowym, takim stricte zachodnim, bardzo związanym z cesarstwem niemieckim, tak jak to się z Czechami stało, albo ze Śląskiem, który no potem został przy Czechach, nie? Także nie byłoby prawdopodobnie żadnej Unii z Litwą, nie byłaby Polska takim państwem nigdy takim ogromnym, prawdopodobnie zostałaby w tych granicach raczej takich podobnych bardziej jakie mamy dziś. Nie jest wykluczone, żeby zostać jednym z krajów związkowych Rzeszy nawet. Rzeszy, tak jak Czechy nimi były na przykład, nie? Wewnątrz Cesarstwa Niemieckiego. I razem z tymi Czechami też Śląsk był wewnątrz tego cesarstwa. Także prawdopodobnie nie przeniknęłyby do Polski te wszystkie dziwne takie wschodnie wzorce, jakie wpłynęły przez tą Unię z Litwą, wszystkie te mody sarmackie i tak dalej. I może by nie było potem, może nie byłoby rozbiorów, bo nie byłoby czego rozbierać w takim znaczeniu, nie? Zgadza się. Tutaj właśnie jest ciężko, to jest dobry przykład pokazania tego, jak ciężko jest prowadzić taką probabilistykę, prawda? No tak. Bo może by nie było demokracji, Szwajcarii, dokładnie. Może by nie było. Nie wiadomo, w którą stronę by to poszło. Czy na przykład nie udałoby się to już skoro tak teoretyzujemy, na przykład Miśni, tak, czy tych za Odrą, po zachodniej stronie Odry, tych terenów na przykład przyłączyć do Polski. No bo te granice były w takim momencie przecież, nie? Nie. Bardzo Polska na zachód, dużo dalej. Tak bardziej w kierunku tej Odry zacząć przesuwać, tak? No. I mogłoby się tak okazać, że Polska, że na przykład do Polski nie należałyby, nie wiem, Podlasie dzisiejsze, tak, czy ten wschód. Ale może nawet by nie należało Mazowsze z Warszawą, no, ale nie wiadomo. Berlin mógłby być w granicach Polski. Mógłby. Nie? No. Z tym. I kanał Kiloński byłby na przykład się w Polsce zaczynał. Także to są, tym bardziej, że wszystko wtedy było bardzo, bardzo takie płynne. Zgadza się, ale... Znaczy państwo ciągnęło na wschód. No państwo, to jest taka tendencja, bo się mówi na przykład o tym Drang nach Osten niemieckim, nie? Ale Polska przecież też pociągnęła na wschód i to bardzo. No ale czemu ciągnęła na wschód? Bo to były tereny niezurbanizowane praktycznie w ogóle, biedniejsze i były takie, no, można było tam kręcić biznes, można było cywilizować te tereny, nie? I to samo zrobili Niemcy przecież, bo przecież w ogóle ziemie niemieckie jeszcze wcześniej, we wczesnym średniowieczu, to sięgały tylko tak do granicy NRD, powiedzmy, nie? Tam przecież mieszkali Słowianie połapscy. Oczywiście. I wszystko to, co oni potem i dalej, i Śląsk, i Pomorze, no to wszystko zostało gdzieś tam podbite później. Tak samo jak Polska się powiększyła o wszystkie te nabytki na wschodzie dzisiejszej dużej części Ukrainy, Białorusi, Litwy, nie? No. To była takie trochę, można powiedzieć, że inne kraje pływały przez Atlantyk, żeby tam sobie... Kolonie, a nasze wielkie odkrycia geograficzne to były tam. Na wschodzie, no trochę... Bez trochę statków, tak, no, trochę tak. Tylko właśnie ja tak mówię, bo ja w ogóle nie jestem fanem tej wielkiej Polski od morza do morza, którą niektórzy tak romantycznie wspominają, bo to nie było nic ciekawego, w tym sensie, że wewnątrz tych granic korony, nie, królestwa, no to jeszcze to było na jako takim poziomie. Ale dalej tam na wschód, już na tej potężnej Litwie, no to tam już było, no niewiele. Bagna, lasy, zapóźnienie cywilizacyjne o kilkaset lat, puszcze, no i tyle. Powiem ci tak, tutaj jeśli chodzi o to, co tam się działo, to trzeba przede wszystkim pamiętać, że to były przez bardzo długi czas dwa różne państwa. I one się rozwijały różnym tempem, bo i tutaj właśnie jest te kółka wewnątrz kółek. One się rozwijały bardzo różnym tempem, również dlatego, bo nie chcę powiedzieć, że wyłącznie dlatego, że szlachta polska w koronie nie chciała dopuszczać
do zbyt szybkiego rozwoju tych terenów wschodnich, bo się bała utraty. Jakby to jest takie cool story, że oto przecież jest wojna potem z kozakami. No tak. Czyli chcieli kozakom dać, uszlachcić kozaków. Po prostu w pewnym momencie jakby jeszcze inaczej. Bo tak teraz jak o tym mówiłeś, to sobie to przemyślałem. Jaka by mogła być największa korzyść z tego, że Henryk II by Polskę zjednoczył, jakby tam nie zginął chłopina? Ano mianowicie taka, że warto zapamiętać, że kiedy po śmierci Kazimierza Wielkiego nie ma męskiego potomka, to zostaje brat czy syn jego siostry, Elżbiety Łokietkówny, Ludwik Andegaweński, król Węgier, zostaje królem. Ale jego szlachta wybiera w zamian za coś, szlachta, rycerstwo go, wtedy jeszcze nie ma wtedy szlachty, rycerstwo go wybiera w zamian za coś. I zaczynają się przywileje szlacheckie. Ja wiem, że teraz to co powiem, to może być najbardziej kontrowersyjne, co dzisiaj powiedzieliśmy w ciągu tych 4 godzin. Ale gdyby rządzili Piastowie Śląscy, których było bardzo dużo, więc nawet gdyby Henryk zmarł bezpotomnie, to byłby tam jakiś pociotek, nie trzeba by szukać nie wiadomo gdzie, to być może ta złota wolność nigdy by nie powstała. Co za tym idzie? Dlaczego o tym mówię? Złota wolność jest super sprawa, tylko jest jeden problem. To jest powód, dla którego niestety Polska się w końcu przewróci. Że kiedy już ta złotą wolność dopadła szlachta, to nie chciała się z nią dzielić, ani jej zmieniać. A ustrój, który jest doskonały i się nie zmienia, nie istnieje. No tak. I tu jest jakby cały dings. Także po prostu była opcja taka, że jakby, tak jak mówiliśmy, tak jakby Henryk zjednoczył tą Polskę, to wszystkie te dziwne rzeczy, które się potem pojawiły w Polsce, w sensie takie inne od zachodniej Europy, raczej by się nie pojawiły po prostu w Polsce, tylko by się Polska rozwijała takim tokiem identycznie tak jak Niemcy, Francja, Anglia i tak dalej, nie? No. Zgadza się. Ten system taki bardzo dziwny, który się w Polsce wytworzył, jest właśnie efektem, tak? Jakby tego mariażu tej kultury łacińskiej z pewnymi wschodnimi wynalazkami. No właśnie, a jak wiadomo, z łączenia się kultur jeszcze nic dobrego nigdy nie powstało. No nawet nie o to chodzi, tylko mówię, największym nieszczęściem jest to, że się ta złota wolność i ten ustrój polski się nie, kiedy już osiąga swój szczyt, tak, w XVI wieku ze Zygmunta Starego, gdzie faktycznie jest ta Polska od morza do morza, to już wtedy stwierdzają, że jesteśmy tacy mocni, że nikt nas nie ruszy. A jak się gdzieś w jakimś państwie taka myśl pojawia, to znaczy, że już jest upadek się zaczyna. No i potem przychodzi wiek XVII, te nieustanne wojny, również wojny domowe, tak, a potem po śmierci Jana III to już jest tylko w dół się toczy. Tak, nic dziwnego, natomiast wiesz, to jest jakby wybór, być może gdyby Piastowie Śląscy, być może by się ta demokracja w ogóle nie wykształciła. To jest To takie, znaczy mówię, zlewa i sprawa. Wtedy jeszcze trzeba pamiętać o tym właśnie, że oddzielała od Rosji Polskę Wielka Litwa, nie? Która Ładnie. przyjmuje chrzest właśnie od Polski. No. Także mógłby się na przykład Jogajła by się ochrzcił sam, nie zostałby królem Polski, rządziłby sobie na Litwie i dzisiaj takie na przykład, czy wtedy takie państwo litewskie mogłoby przejąć rolę Polski, czyli stać się na przykład takim właśnie, tak, a Polska byłaby sobie jakimś taką najbardziej wschodnim, mogłaby trochę być jak Austria, nie? Taka wschodnia monarchia cesarstwa. To mogłoby w takie różne, właśnie to jest ten probabilizm. Tutaj mamy niby jakieś granice, ale im dalej od tego Henryka odchodzimy, im bardziej próbujemy zgadnąć, co by było, gdyby to on zjednoczył, tym bardziej to się wszystko rozłazi, bo to mogło być tak, a mogło być siak, a mogło się tak podziać. No, była taka opcja, żeby się 60 lat wcześniej zjednoczyć. Tak, na pewno by się na prawosławie ochrzcili, dokładnie w efekt. Więc to jest takie... Skutki samej bitwy, jak mówię, pod Legnicą były katastrofalne dla Polski.
bo kto by nie zjednoczył, to znaczy gdybyśmy wygrali, to by zjednoczenie przyszło szybciej. Co by się stało potem, to już tylko możemy sobie na przykład na takim właśnie podcaście jak nasz, tylko możemy sobie zgadywać. Natomiast no to są kwestie dzisiaj nierozbieralne, że się tak wyrażę. W każdym razie po tym najeździe trzeba było Bytom lokować od nowa, No. bo go spalili w pizdu. Zrujnowane pół kraju. No, No niby sobie poszli, tak? no ale musieli przejść, Polska nie była zniszczona. przeszli Polskę no, w tej południowej części, no ze wschodu na zachód, nie? No, także ludzie sobie też tego nawet nie uświadamiają, że przecież potem skądś trzeba było te miasta tymi ludźmi zaludniać, nie? I że nawet były takie prawa, że jak ściągano do zakładania miast i do zasiedlania gdzieś z zachodu, z Niemiec czy tam z Niderlandów kolonistów, to na przykład ludzie z innych miast Polski mieli zakaz osiedlania się tam, żeby nie wyludniać znowu innych miast, nie? W sensie Dokładnie. mogli się tylko osiedlać ludzie z zewnątrz, żeby odnawiać tą populację. I na przykład gdyby w ogóle nie doszło do tego ataku, to na przykład Polska mogłaby ludnościowo, etnicznie zupełnie inaczej wyglądać. No I przez mogłaby, to no. i powstała ta różnorodność, nie? Bo by te wszystkie kultury tych osadników się nie pojawiły, bo nie byłoby potrzeby, żeby się pojawiali. A ciekawostka jest taka, że dzięki temu, przez to, że potem były lokowane te wszystkie miasta na prawie niemieckim, to na przykład niewielu ludzi sobie zdaje sprawę, ale w Krakowie, założonym 2 lata po Bytomiu, czyli w 1256 roku, w średniowieczu, jeszcze trochę później, połowa ludzi to są Niemcy, nie? I wszystkie dokumenty miasta i msze i tak dalej, wszystko oprócz łaciny jest robione w języku niemieckim. I tak było w zasadzie w każdym dużym mieście w Polsce, bo tak było i w Bytomiu, i we Wrocławiu, i w Poznaniu, i potem w Lwowie, kiedy był założony, i w innym, no w końcu skądś ci mieszczanie musieli się tam brać. Oni się potem oczywiście polonizowali, nie? Szybciej lub później, wolniej albo szybciej, no ale... No. Na kwestie etniczne, oczywiście, że tak. Ale oni też się język przez to się polski zmienił. No tak, dużo słownictwa weszło bardzo na przykład z języka niemieckiego, nie? Wszystkie... Mongołowie zostawili DNA. Draculus nawet, wyobraź sobie, że wiesz co Polacy wzięli od Mongołów? Na przykład higienę osobistą. Bo Mongołowie mimo to, że podróżowali na małych konikach, tak, i jedli surowe mięso, na przykład codziennie się myli włosy. Na przykład. Prawda? Jest takie cool story. A do dzisiaj niektórzy tego dalej nie robią. Nie przyjęli tego DNA mongolskiego i oni się nie myją. To są ci, których spotykacie w komunikacji miejskiej, kiedy jest lato i tak, wali, że po prostu nie idziesz trzymać. A to już... Tatara byśmy nie mieli, jakby nie ten najazd. Och, tatarek mój ulubiony. Także musiał być najazd, żebyśmy mogli dzisiaj wdupiać. No. Pyszne. No to cóż, dotarliśmy generalnie do ostatniego tematu. Poruszyliśmy 6 tematów, niektóre żeśmy trochę nawet rozwinęli bardziej. No, nie zajęło nam to tak długo, bo widzę, że tak na nagrywce jest 3 godziny 47 minut. Także no, co? Także ja bym ten podcast kończył. Wrzucę to na YouTube'a. Dobra. Nic tam chyba takiego nie było, co nie pozwalałoby mi nie wrzucać tego na YouTube'a. Robot z YouTube'a by zbanował. Także czat może się pożegnać z YouTube'em. Jeżeli ktoś dotarł na YouTubie do tego momentu, to napiszcie, że dotarliście. Będę przyklejał serduszka tym, co na YouTubie dotarli do samego końca, bo to jednak 3 godziny, prawie 50 minut, ale myślę, że puścić to sobie do spania, albo do roboty jakiejś, albo do sprzątania, albo do czegoś będzie bardzo fajnie. Także zachęcam. Będzie, myślę, jeszcze więcej. Także ja się nie żegnam ogólnie, tylko żegnam się z YouTube'em i tutaj wobec YouTube'a bardzo Ci dziękuję, Sextusie. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Wspaniały podcast. Do zobaczenia. I do zobaczenia, cyk.